Fili mai e tu sai Malu Madao. E ma faiona pikila ta vale le maleva lele faleolo po fangali. Fa peolo tanto ofisa au tu i ala fua. Pe mawoli atu fo ile faltali malo o loo e fa mautuai. Ai nga fa abitoa. Lo yele tanto insurance cover e te fili mai. Ina dei tupu se fa lave ai o loo yai le puinga. Mana tuolo yele tanto account in New Zealand. Pe lafo sa fo ile Moana Rentals e fa nga ile Pacific Easy. Pe fa nga fo ile credit card e fa tiro ile tongi no lo sa. Monisi fa mtalanga vala aule Pacific Easy ile o valuselau o tasionono. Ponu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu fa. Po le lua fitu ono fitu iwa valu fa. Matalo sanga e transfer o e ile moana. Be asiasiane ile Facebook ale Moana Rentals. Po le tanto upengata fa ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe a o e malanga asiasi i Samoa. Taraflava o David Tuale nei. Olo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa. Tasi lima I watolu a mo. Samoa I amanuia le nei aso. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina oe I laungangana fitu aso le vai aso. le whaalatanga o lo o lunga o tangata lo manuia. Na o ta oto lava o ma o moe. Na o wala.
a walango ina mai le li I an Taeao. Le tamama manai o mātu wala usu le Taeao fau sa ili I an te oe ma mātu pese Fiafia alanga ina uvi inga lo mātu atua. Wa o telefo I tale manua I titi mala mātu patpatia lo walofa le nei Taeao sengsengi. Le ai lava se tasi mātou te maua I le ola wana o oe. Le nei Taeao o mātou le fale ma le loto Fiafia yo lotoa. Mātou wifo yo luma mātou whape atu. E pa ia lava oe le atua ma Malu. O oe o le atua ma mana, o le atua siri ese, o le atua ma tautia. O oe o le atua ifo uma iai o mena e whaia. E le ai lava mase e tu sama oe. Oe o le ale whama le o meka o le amatanga marangata anga o le mua ma le muli. Tu mawalo walofa I le liu fo ilo wha maoni ma lo wanga le lei e o ngata anga o mea malava. O le tupu oe o tupu, o le lii oe o lii, o le atua oe o atua e soifua ma le vavau e o le wha vavau. Oe le atua la eile vi ingo le malu le atua oe pulpulu le matanga o fie. Matu whaaftaila o mea lofa. Le ola fau matu maua nei Taeao. Whaaftaila o lofa ta maa. Tu te madu whai ngā malolonga sa tofu whaaio te ngata. Wai whaapopo nei aso faudo latu se fua ma le matu ne yola matu o lie fōne nei aso lulu. Se fulu wha ia iaso na masino me. A matu wholaunga nei tu sanga. O mea uma wai whaia mo I mātou lo matu atua. Lau pulelea. Tu inatu yo aonta mawha mo mole. Mātou wholaunga nei aso. Se e tau tai. Ia le mātou malanga a whai nei. Manuia fai wale awhi ngai mala tino. Le nei fo yaso fau e a mai. Mātou mantua re nei aso. I mara nei Taeao. Le atino peli Samoa. O le atino e whaavai I ante oe. O oe fo o le atua lo oe o umawina. Fai ngā malo Samoa mana yo mātou te ngata. Na paua leo la mātou te talo. Wha manuia le atino. Manuia le fai ngā malo. Te tofi te ita ilo mātou atua. E te ita ina lo watino e tusa o lo fina ngalo. Ina ia manuia o mātou tangata uma, mana ia mātou ainga uma I Samoa, whapena fo ia tunu uma, nei lalo langi lo alalam papa, a waina ia mātou tangata Samoa. Whamuria tamale nei tunu o New Zealand lo mātou nofo mama wai, ala whangia fo le nei lalo langi ua tele le vevesi, tele fo I suinga wa nei, ia ai tu maua o lo alofa lo mātou tua, mātou talo mātou pena ia mātou whanau, stemi fo nei Taeao. Ora tu natu leo I lātou ia o onga le mātou te talo. Maru tia lātou le paolo lo walofa lo mātou atua o sa ili le pota hela ia o onga whamunia ta mai whaiva. Whengai malim ta mata e whaia onga lo onga whamaleo o ina. Na ia mātou whanau. Ia alofangia ia nisio ai ngola tunu wala whai mai whanau noanga renei Taeao. Malanga le whaatua o ia le maliu po leoti wa motu si ai mawhtanga mawhana. Mana ia inga womo e masani. Lo file momolo ngā wha mai se. Se wha mawhana whanai nai I lātou. Te tolo ina le, tapo inga ma le muli panga na I mātou matua, tu asin sino le tunu ne yaso, he maru maota malawa ma no whanga o tangata mātua lo tausia I lātou, ia maua pēla lātou se fua laule le tino se sili le nganga e ala I lo whaatasi mai. Vi elo suafalo mātua tua I mea umala mātou whaira ne yaso, male mātou te talo whamuria mai, ele tau tua Radio Samoa ne yaso antoa mātou wole, na mātou wala au I nei mea malawa, e ala suafa manu malo Yesu Keriso, lo mātou wadi I, malo mātou whaawala. Amen e.
mai o vana ia whai o le inga le tua langina la whai pese a le ekalesia whaapurputonga ki Fiafia Samoa la whianga o tanu ngā manono. Tau tōparo rede Samoa swalima e watolu a mo ta tonu le Julai o no. In this update, more than $76,000 has been paid out to schools to reimburse them for Term 1 school lunch mishaps. Many issues emerged with the revamp program at the start of the year, including late deliveries and inedible food products. Claudia O'Neill reports. The Ministry of Education's following up with the schools forced to buy lunches to pay out any outstanding invoices. But it says most challenges have now been resolved and 98% of deliveries since March have arrived on time. A School Lunch Collective spokesperson says it's continuing to focus on the issues raised, many of which relate to the menu. Calls for the police withdrawal from distress call-outs to stop until a better system's in place. The Mental Health Foundation's delivered a petition with more than 16,000 signatures to the government asking it to intervene. It's concerned our overstretched health system won't cope and patients will fall through the cracks. Spokesperson Rochelle Gillespie says the system needs substantial time and money before police step away. Until that alternative service has been set up, has been tested, and we know it's working and it's safe, they need to keep doing this work. Hundreds of blood tests have been lost in transit between Auckland and Wellington. Awanui Labs has been couriering 250 community tests a day after its machinery broke down in mid-February. In that time, 2 shipments have gone missing. The labs confirmed the samples were delayed because of a third-party courier and were relocated through GPS tracking. In one case, the test was still viable, while the others required new specimens. Cassie Ventura is testifying as a prosecution's key witness in the sex trafficking trial of Sean Diddy Combs in New York. The hip-hop mogul's ex-girlfriend has told the jury about how Combs would frequently assault her. The 55-year-old faces charges of racketeering, sex trafficking and transportation to engage in prostitution. That's news. In sport, former New Zealand cricket coach Mike Hesson will take charge of Pakistan's limited overs sides from May 26. The 50-year-old's currently mentoring the country's Super League defending champions, Islamabad United. Andy Murray will no longer coach 24-time Grand Slam tennis singles champion Novak Djokovic. The partnership has ended after 6 months. Former Olympic track cycling champion and Tour de France winner Sir Bradley Wiggins has admitted to a cocaine addiction. The 45-year-old retired in 2016 but says he's only become sober in the last year. Uncertainty remains over whether Wrexham's Hollywood owners will attend their side's football match against the Phoenix in Wellington on July 19th. That's sport. I'm Jody Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O te whaatalofa mau whaawhelo ai, o te whaaturima fo i le abatē le lava mana whaaloalo, e le nei Taeao, Samoa le tanu pele, e le pa ia mana mamalo lau whaafonga haka malo le suifua manuia, whaamalo fo le tanu le whalau. Whaatalofa le swafa mana malo lo tātou li whaolo Yesu ki riso le o tātou maua i le ola le nei Taeao, tātou panapatia lo na alofa. Ia o leo tātou o lia nei aso, o le aso o whaia le tua tātou te oli, tātou Fiafia iai, tātou panapatia whaatasi langa le lei, siri ese, tapa au siri le langi, ia nei fo o mori malo tau si fo maramato malosi, ia ma tātou siri whaia manuel o mala nei tai au fau, ia lava le tua, te leo mea lo tupu nei lo langi, le se mea whana vese ina le alofa tu no le tātou tua ala, ia Yesu ki riso, no leo ina mortia lo tu si fo maramato wola, ia wha wau pēl tātou wholaunga le tu sanga whawhtele tua o tātou o liel nei aso lulu, se fumar wha ia aso me o tātou wholaunga le rua whelua se fulu ma le lima, tau taile tua o tātou wholaunga le aso, ma tātou wholau le lao lona lofa, au ia le wholaunga o le nei fo i aso lulu. Usmela whawhonga le porkalame malo le Taeao, Radio Samoa Swarima, Eva Tona Amona, Tasha Vaelua, so son mai insini on Facebook, ma di YouTube, Radio Samoa, Sarah Tasi Patea, ma le whianga pesta, Al J. Sio, ma tau auna nei tawai meni, tau tuaina ai se pai le tula eva e le Taeao rei, malo lo su malo se fua, Tasha nei Taeao. Whamalo le langi mamai lau sunga leo o tawaivi ia le tua ia lea foiwa whaalongoina pese ngā manu whelelei ia ai mai se foi o le langona Fiafia le nei Taeao tātou au lia le nei aso fau whaatalo whaatu Samoa le tunu pele malo le soifo manuia.
Ua awhari vai aso a. Ia, ua whaata fiti fo i tātou. Koi kiki a, koi kiki love. Lalei, ole, whaamasi amalu tau, mo le aso, mo ole nei Taeao. Lui tau mo le aso. Aua e te whaavai vai, ona o e te e mai. Ngā ruenga le wa apostolo, lona mata upo e sifuru mana iwa, o te whaita wina le whai upo e valu, whaangata mai i le whai upo e iwa. Ua uru whale foi o ia i le sūnako, ma la unga wha amalo si atu, ma tau talatala, ma wha ole ole ia i la tou i mea ale malo le atua i masina e tolu. A ua loto fatu nisi, ma ua le taritonu, o upuleanga mai le ala i luma o le toa tele, o nā luai ese ai lea o ia i a te i la tou, ma ua vavae ese le au soo, ua tau talatala o ia i lea aso, ma lea aso i le fale a onga o le tasi tangata, e ngoa i a tūrano. Ina ua a mata tāla i ngā Paulo i Efeso. Sa vave pāpatiso ina tangata e toa tele, mali liu tangata e toa tele, i le suafa o Yesu. Ae ina ua o tāla i ngā Paulo i totonu o sūnako. Na whetai ai matangata ua te mai. O upu vale ua latou lafoina i a Paulo. Ua le taritonu nis. Ua masalo salo nis. Peitai. Sa ono sai pea Paulo. Fai pea lana ngā ruenga o le ao atu. Ua wha malosi ui na te mai tangata. E lua tausanga. O ono ma ono sai Paulo i ia winga. Ai a matawa ai aloa suinga o le ngā ruenga i Efeso. Ua wa aia suinga i tangata. Ua a mata o na whaalolongo ma Fiafia ia o ngā Paulo. Ua tiri fōa i e lea tua vāvenga mamana. I lima maa ao Paulo. Tātou te whetaia i pēa, matangata te i aso uma o le nei o langa. O to tonu o lou ainga, o to tonu o lou whale whai ngā ruenga, o lau e ka le sia, o au wō ma au mea mamai. O le lui mo oe, ia e ono sai, ia e wha malosi, ia e ngalue pea, ma tau wivi pea e ui ina te mai. Aua e te wha vai i le nei aso, ona o e te mai. A au le atua, ma oe, o ai ea se wha asanga tau mai. Tātou te tālo. Le atua alo whae, ia lu i tauina pea Samoa i lea aso ma lea aso, e ala i lou fina ngalo pa ia. A o mai i mātou uma i o wala e pa ia ma mālie, e manuia ai o mātou waso. Whamanuia fe au ma ngā ruenga, ua whenga iai o tangata i le nei fo i aso. Lou lava suafa i Yesu, ua mātou te tālo tua i nei. Amene.
malolosi mai la vepese ale kalesia met Catholico mai Leone America Samoa. Manil na fa malolosi amo tatou malolosi. Awang isi vai mai ya malolosi mai. Ai mantuala upole pese malolosi ile mano ke riso ale ole malolosi le fa ku mai o masoro o kau au mangi. Mai ele fika le malolosi ale nga ngole tua tatou te fai me o nei aso. Ia nga mangai le sul fa tele tu lai ona nei minute musika su fai filoi fa Fiafia o nei Taeao fa baros au fo ina lo su tu te manga ruenga ole o ato nei vaso tatu yai to kwata fitu ta nei fa no mai su taimi mo tatu pokalame a reto le ola mai pasta la fa le copa fai le nama tatu malu o ta fa le nganga nei fo Taeao ma no ato nei vaso tatu yai today in history tara ba bai pa mena tupo la su fa me ile tele tu sanga ba vai ona ta ina fitu ile ta nei fa ponga ta folding al pro ta nei pa ta fitu tara pokalame matarna al maru le Taeao mo nei fo e sololo a se mo bon tara vai po a mai no wala nei fo e Taeao. Talo fatu i apta vale le nei futa mil Taeao ma futa mai fo ila tato polo kalame o lo so longa le lei lungo le tato awala le tato waili poti le nei o le na lava o lo so longa le pau lava enga lo tau mai tawatu le taimi le nei o lo faisi vave ona pisi ane vaenga le na Northern Motorway ia ile anga ia tulu na Sunny Nook and Rosedale o lo mai tawatu faisi mamafa le traffic le na ile Sunny Nook and Constellation Drive ile interchange le na o ye tato ia fa pena fo ila northbound heading towards Albany yolo failava foisi mamafa mai ile taimile nei ilanga to the Rosedale area yona pasi atu foile gravel road olo mai tawatu lanes foile ngale Northern Busway yolo mai tawatu le naulo ye nei vaenga nei polo kala ititi mai le taimile nei ia na paule na avita avalo se vaenga le na wa vave na pisio le ala tele ni se vaenga uma le nei saunga le mulava ia maso longa le lei mo tato uma manu ia tele le amata inga ole nei fo I Taeao ta vale Malu le Taeao Radio Samoa. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau Yaso Taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau fitu whawha lua fitu. Mai ngā mata le tala le tau nei Taeao fau tamaki makaurau au kilani no whanga whasa lingua Radio Samoa sfutolu o lo ile mahalu lu nei vaenga o le Taeao winga wha ma wina le tau mo o ngā tono rasa o tātu iai. O la whasora na awa oa pa unai wanga ni so taimi nei le Taeao o le alangi le lei fo ile teno taimi. Lo sfuro mo lunga ma fana fana o ye au kilani ile nei aso sfutasi lona ma walalo Taeao pe au lia whasora na awa oa lang le tau telo vaenga au kilani sfuro iwa. Mo lunga ma lu mo au kilani Taeao le vaenga yon tuatu lang le leila sfuro reile. Whasora fona lang le maila sto nai ia o la pa ultimo le aso sa lang le leila son fuama la solua. O la vea solo mara I atu. Whamamonga yo mai la mai tau mo tātou nei fo Taeao fo a whanga solo po lame Malu le Taeao. Ana vai tu lango ile tau telo si vaenga ni sila fa pena fo tau Samoa ma ni so vaenga o le Kelopeng. Talo le tau o wena to whana longa le Pacific Finance. Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mo so se wha moe moe. Maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā malo longa, ba so se wha lawe lawe. Apa lai nei loa le Pacific Finance.co.nz. Pe bala au le oval se lau fitu whawha, lua fitu. E talo sanga sauna no ngā tupe ile bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tu lai whatali e se tali. E ai inga whapitoa. Pala au loa le Pacific Finance Limited. Ile oval se lau fitu whawha, lua fitu. Oval se lau fitu whawha, lua fitu. Se fulmana manu lewa tia le tulai ono, le Pacifica Band, o se mai se te tala whawhi whianga na Radio Samoa nei Taeao. Le atuno angai tuta mga ruenga le Taeao fau, afarka ko vayaso. Ua afare vayaso, wha manu lo si mai. Paruira, le alusu tuta mawhaiva nei aso. Paruira ngā ruenga pese le mo oe.
Hei. Lo sumal famala fala wa challenge la e ono fa felo e fa talo foi panga o mal taro kala me lungo Facebook mari YouTube por de Samoa e ne foi tanga fo ma lo lava fa tel fa talo fa mai nei Taeao o le usu popola o Oscar sole ka ko amaka mai le Oscar nei Taeao tua sao la fa fo mai Brisbane Australia nei Taeao Australia la fa fo mai fa tai mo se mai Melbourne fa talo fa mai nei Taeao ma lo lava fa tai na fa talo fa mai tan proclam nei Taeao I think a lo kikilo ko inisi mai sini fen au singi ngo kikilo ya okay filfilia mau fatara fa mai o sini Australia ya ona fa solo mai foile o America Samoa la fa mai inisi on tanto au fa nei Taeao America Samoa pepe mangele ya fa solo mai le vangale I papakura ya fa fatara fa mai kala istete fatara fa tu it's just money I think no kikilo ko fa kala mai kala sikeke ia male au kilikili doa Hamilton vai ngase so lange lo ka ko mafukangi ya vigele lo fole tua lo fa mai le li mai se loto fo ma se loto Fiafia ya tatou tu folawa de ne so fo awang e se fa ngo man ngi ka ya Ioi, Fiafia. Wa Fiafia mai malo lo si mai fa mo e per fa malo si au lenga wa ngi ka ko lu tau mo neso fa malos fo wiki e aí promises al malo ina o malo fa nga palo challenge atu nei e winga I malo le malo po leo amanto fo yo len talent no fo kala men tasha fo le o le tilo anga I masal po November le tilo anga yo atu ai wow si fo numero 4 fa popo leo pe amal lima se lau o tilo atu I fina ngalo le sui palemia wa fa semana Winston Peters e te tau le malo na tau fai ina ia fulfill I le lanto promise lea
E ui o lea pe fōringa mai e to tele le tal tununga le ye nei. Even toro mtanga luenga le o lātou. O le lua whi lua ono te lof tātou nu. El vanga le alea kam whai ale malo. Nei au sia lea vaenga o lātou a wholwholanga na whai. Sa o le saunonga tawai. O le manatu le nā o le sui pāle mia. A o lo o iai le manatu lava ia o i lātou o lo o i le whaaulunga mtanga luenga leo leo. A tonu o le ono o le o November e pei ona whaataati atu le whainga malo ua vave tele lea mo le tūlanga lava ia well a tātou tilo lai i le tūlanga pei o le quality o lo o tau mawhai le mtanga luenga leo ina ia maua e tangata uma nei e a onga ma recruit a wale recruitments lava ia o lea fo isa iei le taimina tā uai o lea o iei recruitments a leo pati te au ia i le manatu o le la tō taitai i mtanga luenga leo a tonu e tatau ona mauti noa le saunga le mu ia malelelei o le tulanga pe afa pe se taimi le onga tono le tausang fo lua fe lua sulono lona winga la e mai tawa tu lava la afa pe o le tilo le ai al mtanga luenga o leo mai la tolo o fatino ina ia le awa onga e mai se o training sa leo e kau onga ia lona winga la e saola e awa ina le ausia le mtatia le fo isa fatula e mai ele national ia male coalition ile taimi tula mai o le tilo il parti e folfolani ala to polo ke ki mavaenga tawon au si e tono la to term le tula mai e tawon walk the talk meaning o ame la to folfola e tawon mul tai ia au si a wale au si lo ia mo bala bangoa e ka fanga i pulu ale tuangai ia o foi ko fo nga fai bangai o ya November anga fo le so I believe all vanga na le na wai ia va samare one snippets ina ia tamo fai le malo ia make sure e au sia le lanto fo nga na fai a wanga ngale ka ngu al fo nga le ia mo le sipulu e fanga le ko nga ia le malo I mean wala nga o fai nga malo e tawa on mul tai i me na fo o ina fo i ave le trust a to mal tento ngo tanga uma banga ke le whainga malo le ko ela tika di ole o mea ngala folfola le amul kai ya le ka ngulo o ka fefe sometimes tavai e ta yala fo ie ma la to mo meeting ai au mai but are they realistic are the time given are realistic for le ema whainga achieving goals for apea ia wa a mai le goal for le a le mai ta wat ia malengei lava masina to mo na tua everything is under urgency o le pe e pasi ala va me le taimi fa vave o le ka mafaila ia tuli ala tom tati pa ia te ia time given ia o ke kali kongo ia kongo ke au le manatu leo ele fa pe ole afa kopela winga o inga ia fa tau nu ula la tau mafai o le na au mai le taimi le fainga palo ta ia fu le kaimi ina ia lava le taimi mole o ina e mai so ta pena ina male a ta wina o ila tau wa o le ngaluenga fa leo ata va ia ka ilo o ke kongo ia e mo o mia le lava le taimi ta pena ia le au fo ia ila tau fo o le a vea ma leo ile puipuinga o saunga le mo tato so for to le o me uni ulai au kuso September o ke topa November o le si ono masina le luma tawon makua e tau whainga malo ina i au sia le lanto folfolanga na whai otherwise e sa o ali si vaenga le whamai msalo lua whelua ono tau sanga fo e ko realistic ai le lanto folfolanga le ine a se i kako ki kilo pe iai malo fa fo mai tara po klame wa to tele o tato manu fo la tino alo mo tam fa na la tino yo lo mo fo tara po klame ma le fo ngal tini tu mar va se ki a shu ya song fu yo la to yo lo ngal du tono mtanga renga leo ya wa la vol tau se ina ma leo ino le file mo fo tato tono ni sil ma yo to fa va ne ya so fa mo ka fia ki ko ska va leo so que me calo le ia vai ngala ki kilo aku ka ko ya sa tu mar va ma constable la kausanga ma le si va nga uma le so le o ka se le fomo ka ma pe ngo fomo ko ka le so ia la ngo fomo fa pe ka fia pe ya la ko la so e ma ngai fil pasi ka tavai ai sa wa e fo fanga le Health New Zealand le o tu ina mai o te lol tala Fiafia mo la to o lo o te pena la to ta tonga e ton fal mai looks like all for fanga o le way nei ina ia faita o tonga ma nga lue for mai overtime
ina ia tau tu mai lana mo kau fa kia le waiting list o lo fenga i malato lo sa ni le tau tonga tono ni sila Pela ma fu ina sila fia le tunu ia le fainga tau le nei taimi ia ila tau i o la tau tau tonga o lo tu i lisi fa tali pe amarka i lua le kolu kau sanga o isi lava a toa le tai valu masina o fa tali lava au sina vaenga i titi lava fo e faingo fia i lota manatu e kawanga vavise nga mau se ngoa pats o le fa le tonu o le lava o fo mai o lo o tau mawhaia i atulanga nei so o le mtanga luenga mai la mtanga luenga a le health o leo lo wa yela la tau fuafuanga o le a tufa ku fo i lele pe o le a fa amatu watu nisio vaenga o tau tonga ia i lisi fa akarikali a nga i private hospitals i fale mai fo i e ese mai a tatou fale mai te tele ia fa ai tu malo a o leo lo ia isi clinics mai isi fo i private hospital o inala leo le a fo i lele e tufa a nga i aila isi appointments ia whatever ona tali ngā foi so o le fofuanga faulala na o le target rei e kakau o ngā umange pe o tu le farmasina ua ausia le mtati e iwa su 5% o tau tonga ua tatau ona mawhai ona whaatau nuina pe a wha apela o le a kufa foi lea inisio fale mai kai pe ala o private hospitals ia tatu te lesi la fia la tunu taimi le so e kaufulanga o kia uni le tausanga fou ia ua si itia le au whai po le whai numera o tau tonga ua uma ona whaatau nuina i le 20% so se tūlanga le leitele a ua o le alawa ki le anga isi fo mai la fo ie fale mai la itia ia a tonu o le afe soa ni tele le na ia mo le mamalu la tunu o lo tali ngao la tau tong fiting asa le te lo se folo bar fitu bino tolo talo le tula e fitu le fafonga le porkalabe malo le Taeao le radio Samoa lima eva tolu a mo lotus fufani o asolo masina lona lima taro fologa o le lua fe lua se folo ma le lima ma lo la fola mo rile tino fa wa taro fa Fiafia o le Taeao fa no mavenga Hankins ma se good morning Atmari Ole nei uasau e fa pine fa amau ole asona ave ai oe matai au o sini tra la oi Samoa Fiafia mosana ole talamoni Samoa, ole tina, ole alofa, ola ulupe lena salele, ua mautulanga inu ua tele, ua salalau solo le tala, Samoa male atu basa, ola utama oe na fafanga. Hey, yeah. Hawhai ole a tatou tape ape ia matawhini ngase ia mamau ni mala whatawhea awane ia whelangi mai na whatui o le motu male malu o le whale o sini tra la oi Samoa Fiafia mosana ole talamoni lena ya Samoa ole tina ole alofa o sini tra la oi Samoa Fiafia mosana ole talamoni lena ya Samoa ole
tolu a mo. Radio Samoa. Flu season. Don't worry about me with my mismatched socks and mum's scarf. I gotta do what I gotta do to keep warm and well. Getting my flu vax is one thing I am gonna do because it's recommended for everyone over 6 months old. And it's free for Pacific peoples aged 65 and over, pregnant women and many more. So book now with your local doctor, nurse or pharmacy or visit info.health.nz/flu for more info. Whaasila silanga Taeao o tau nuu I whanua o loa fau mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vingo papa I sona loa fau. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asunga fua ngai le asto nai. Se fulu I le Taeao a ngai le ono I le Fiafia. So atusi tasi John Coulter Drive, Auckland Airport. Whaafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tawhane o le warehouse. I le shopping centre le malai waalele. Oceania Career Academy, Saudi! Hei! Wako hoi, kaule kaua! He whai ama whai! Wāste lumaga I maguia! A whaia sa ilise la asanga whau moe, a waloe teno whai. O le OCA e au tauina ai oe I mtata esese. Maua visenga whau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei avanoa e anga wa ai tangata no whamau masiti seni New Zealand o loo halala I Aukilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le o varselau ono lua lua valu fitutasi. O varselau ono lua lua valu fitutasi. Radio Samoa Spolima, Iwa Tolu ha mo mara tautuala nei Taeao, wai mea o lo whaafonga mai sunga fua I whamanu, I le nei Taeao, mahalo lava se fua manuia, halau pepe Ioane Tinonga, mahalo whaafatai Wellington lo whaafonga mai ei. Sei te pora aniseko, apotsauna al suafa, mahalo lava, tapita Solomona uso, lo whaatu, whenga ke, Auskadia, ia mahalo. Mahalo whaafte tele le whaate se mai, ele tarapokalame le nei fua Taeao fau. Ai le taimi pei al taimi ftauma announce tariffs ale President for America Donald Trump na delay o le faina o le tamau ainga fatu inga tamau ainga lolang ai la le me le malama ia tatou le nei New Zealand o lo ia to Kiwi Saver fa putunga scheme Kiwi Saver scheme o le fa putunga tupele ia mo le taimi retire tanga te tono New Zealand e te ala providers foi le o le mena le lo tatou a fa le tono mai tama ainga lolangi America ma lolangi ato e ono a fa ina I matatu te nga tupe ia foi le ia ono le invest il tele o providers I tono te nga tupe ia lolangi ato ale ala kikilo o le pe ko ka pick up mai le economy foi le I pe afua tu nga America ma tele bang lolangi ale foi la fa mai la bang e fa fe fa sa o lunga marka ko ma fa ponga fo nga ka ko Kiwi Saver ka ba ga ke le so mana ia ole mai tawatula na ia I le famtalang foi pe untu ina mai fo le time e wi lava I le tariffs le sa fa iloa ina wo wa itu lai mai ia President Trump ai o lo o mai tawatu tulanga le time le nei o le wo ia le vang funga le ta o le recovery o le o to e manuia ia makoya nga ilunga o New Zealand lava ia o le lava tulanga le tala New Zealand ile mai tawatu foi ile time le nei o fa nga solo foi ia le tulanga ile tariffs fo le na fa lawilo mai Trump o tatou lava ia ma le tatou Kiwi saving yes e ile time na pa ua ia tatou Kiwi saver ona o le tulanga ile afianga le pizza ile time la le nei o le o mai tawatu to e mali le fo ila ia saina ma America I se la fo ile feuta na ina ia fisosoani lava fo ile tulanga lava le ile tau fa ma le tariffs le la o to e fa manu ia ia tatou Kiwi saving so e kele lava la fo ila mai tau man so fo ila ese fo ia to inga funds o lo te winai o isi ia le vainga fo inga le o le growth funds ia onisi o le balance funds onisi conservative funds ia o le default funds fo o lo ia le time le nei so mo tatou la ia New Zealand nei ia a ko manga ia sia kile ka ko Kiwi Saver list time ia wa mo kingoa fi ko e vaku ngai fo o ka se manga ia mai ongi o la ko fa popo fo
So Lipotia on an annual basis, all fund categories were all up by 5 or 5.5, which also for ponga tele mota toa 5.5%. Tele na ia e pe kaule lo se kele pe fa pe nga le afe pe 5 afe pe 10 afe la investment la e tono la kiwi se ala ko la nga ka ise la afe ma ka 5 se la afe lo ka balanga ki lo ko ma ko I healthy ale le tele fa popola wo ye ya onol percent le wo ye, but it's a good news. Yes. Mola tolo ila to kiwi se e fa fonga mai le sa kiwi se e le la vela o il vai Ke me nge le ko pelo ngalo e fa kiwi se e misi o ko fanga pisu po na o ko sala ai ua awa elanga se no fa kama Toi se fono male fitu man afa minuto lo tona tana le tona fitu mai afa mi fianga Taeao so mo se tanto li poti manunga na wala bato lo tanto por kala me a reto le ono le fo e Taeao ma lo la por se fo Sinai pubai malu se inuane ai chama olenu simba makingi samo Fiafia ile teine betua inia o pusata fai male au angelu ilunga ai popole no nocho ona inana ne inilo chuma ae ali na chuma simba makingi Samoa yo ayuli mai kama Samoa Saubia no la ola uanga la ialiu Wow. Baila au ilo uanganga si au limalia ifa alele mai ile matang ele anga sunga watu ai mai oleva afi au se ifa mai sau ayuli mai kasa tua ini mala tua imanu sau fugala upele sau masinai pubai malu se inuane ai tama olenu Talo falava o awola pi marina mau pelo li tio ile radio Samoa tasi 5 amo
Lo ye se lave tauta avale I le vaenga le na Tristram Ave on State Highway 1 anga yatulena North Court Road. So o le nala lo tapunia le right southbound lane I le taimi le nei ia ina ia whapena fo I ona toe whaalelea le na vaenga o le ala tele. Nise o vaenga fo I lo o maita watu I o le nala o lo o whaia lava se slow down o tatou the northbound I le anga yatulena I le North Shore le taimi le nei o le Taeao. Lincoln Road maita watu o vave fo I ona pisi mai le taimi le nei on the westbound I le maita watu whaapena fo I Onehanga Road maita watu on the northbound o lo whai lava fo I si pisi mai I le taimi le nei o le Taeao ia mai se fo I langa iatu I lunga o le tatou interchange le na on State Highway Luas Fulu Messi on State Highway Suma Leono on westbound o lo maita watu le taimi le nei ia o le na fo I ua whai lava fo I si pisi a mai se le vaenga tonu ana la talata atu I le Westgate avita avale tautu ana le saunga le mu lava I le nei taimi o le Taeao e mafuta mai ele Malu le Taeao la Radio Samoa into se fulu tolu minute ta leo le tula fitu. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Alofa le tatou atunuu ma le tatou polkalambe o le areto leola ia I le amatanga fo le nei vaiaso ma lo lava le soifua manuia manatu foi maua ni malolonga le lei ia I le long weekend ia tatou ia I le whaamanatuina o le aso sa o tina ia manuia lava le toe amataino ngaruenga le nei aso o le momual te salonia lima fai upo e sefuru failo na fai unga e fa upunga whapea ia outou ono sai I tangata uma lava a le upu mo o le aso le nei le melea ono sai I tangata umalava be patient with everyone o le ono sai e ta ua tele a whapete wa ai lunga tu foi upu o lo iai le ai oia le apostolo Paulo fai mai ma tute ai oia tu ia te outou le au soe I outou apoa ia tu I ea mio whapio pio kama kuluku ho e kama pepelo apoa ia te ilatou fa mafana I loto iti wingo tangata loto vai fo ia ki ngase mea fai ngofi e vai ia le si tangata fai mai fe soani I o vai e wale mafai se mea e fai mai la le kir fo upu but e mo mia le ono sai e fa tino ai a wa foi la o le mele o le apoa I a mio pio ma le au kuluku e le o se ngaluenga e whaia nei, uma nei, o le mea e whai pea, e ke ongo sai a poapoai, e te ono sai e whaalotu tele tangata wai tele au loko vai, e te ono sai foi, e wheso soani I wale mawhaia se mea. Whapena foi la le ngaluenga whawhai au, tele a te matou, ngaluenga whawhai au, nisi foi au na le tua la tu te sila fia le mele nei e mokuamo o mia le whai au ma le au whai ngaluenga ia le mele nei o le ono sai a wafoi tu tonu e kalesia o le au wha pio whai matkala kuspa ia ono sai I wha pio tangata foi tangata pepelo tangata kuluku e tumu foi e kalesia I meo kangaka pepelo ia whai maila tala apostolo oke ai oi aku ia te outou ngolo ai oi mai ta tau ngai au fai ngaluenga le tua mai ua wala awina le tua fai mai yo tau ono sai le au kuluku ongo sai le au loko vai e fai aku le me fai e ia se si o so mai loko vai awe ke vavenga e ika ngai tangata fa pena ai e ono sai e ke ongo sai ia ma e poai ma fa alo tele winga ke ongo sai fa alo ko kele ila tau ai aua e te ita ia te ila tau so le songa foi mo le aso le nei po fese me o ia le nei taimi se me o ngalu ia le nei aso le afo se to finga ia ki o se tangata e pule o se si lunga ke vai se au fai ngaluenga ia le upu mo o le aso le nei vai mai ono sai I tangata umalava
ongo sa ia mio lau au whainga luenga, o sa ongo sa ia mio tangata fo ia o lo i lalo lau wainga wafo, e tele tangata wha piu pio, e kele le au wha vai, e tele le au vai, a whai mai tala kuspa ia mo o i le aso le ngei, ia e ono sai i tangata o malawa, e le tō Fiafia o le atua i lo kiuke, supervisor o le pule o le manager, le ase to finga o tofi o e tangata batu ia ngakofi o le atua ia e ke lava lo o ngosai tangata ia ma e whaia pel whaiva o le whesoa soani ma poapai. Ia ia whamanuia le atua i lo whaiva ngai aso, o angi meo whea ngai ma oe, maua le ono sai, e te ono sai ai, ia mio a tangata o malawa. Le tua whaafitai, mai le ono sai ia te i mātou na e tō fia i mātou te apoapoai, whesoa soani ma whautua, maua le ono sai, e whaatino i nai le angadwenga, whamanuia i so se tasi o whaia le whaiva le apoapoai, ma le whesoa soani, i ia o Yesu, amen. Matala, o le tala malama lama, i lona mala awina. Mai le pilipilinga wale o le tino a o le anganga wa o ye o mai ma ai le loto le tangata. E li apo a pina tapa e lona toru mai ai o sama natani e lule lona wha. Matai ma o sema, sanuelu mesili ai e se woma mai e a tauna lea. Tali e se toyo leo wiki e tabita. Mana mia ele tua, o le tole nganu e ngai whamaoni, whamalolosi. E mana mia ele tua, o le tole nganu e ngai whauina, whatumuina, lolo mana. E mana mia ele tua, o le tole nganu e ngai whamaoni, whamalolosi. E mana mia ele tua, o le tole nganu e ngai whauina, whatumuina, i lolo mana. Sa leo ma moe o lona te ma le leiloa, o wala awina, ami ia te ia le lao ai o saunia, sau malona leiloa wa Fiafia. E o vai a Samuelu ina tula ia, o ia o le na o Fiafia. Tavita o whaauina i luma o no souma, o no sofia i lea o ia i lea nganga. E mana mia e lea tua, o ni soa le nganu e ngai whamaoni, whamalolosi. E mana mia e lea tua, o ni soa le nganu e ngai whauina, whatumuina i lona mana. E mana mia e lea tua, o ni soa le nganu e ngai whamaoni, whamalolosi. E mana mia e lea tua, o ni soa le nganu e ngai whauina, whatumuina i lona mana. E whaaleina i le oli atoa ma le whaamalosi e le vale e so le tawi le luki lena i le whanau a le tua whamaoni matutu mau le ngaluenga Sau au na whamaoni e whaaleina i le oli atoa ma le whaamalosi e le vale e so le tawi le luki lena i le whanau a le tua whamaoni matutu mau le ngaluenga. E mana mia e le tua, o ni toa le ngaluenga i whamaoni, whamalolosi. E mana mia e le tua, o ni toa le ngaluenga i whauina, i whatumuina i lona mana. E mana mia e le tua, o ni toa le ngaluenga i whamaoni, whamalolosi. E mana mia e le tua, o ni toa le ngaluenga i whauina, whauina,
Fauina, fauina, fatumuina, ilona mana. Fauina, fatumuina, ilona mana. O sana tavi tamara miele tuoni toa mo lanangan wengano ina uto fabino tolo tolo talo le tula fitu la susa full farm me o ana tupura nei aso I tau sanga wa mavai. So sanga te si iwa tolu valu I le aso na ulua I whaalawi loa ina ai ia le ata fo'i sa tauta ua fo'i ta ua o le Robin Hood, The Adventures of Robin Hood. So sanga lua fistful ma le lua sa iaisi sol te te sa whaatino ina e pangota I te tonu o Palestina ia mauna lato sol te te whaalawi loa le tūlanga fo'i lea o le matelaina I le fia ai po le onge I le tau mafa o le asola ia na whaamuta ina ai le aso sifulu whao me le tau sanga lua sulua na wha mutainai ia le nā fo I solo te te ina ua o lātou mali lie ia Israelu o le a wha amai a ina le nā solo te te. Lua awhe lua sifulu ma le wha I le aso na ulua I wha alawi lo ai pe introduce ai fo I le Google ia le AI engine lea o loo ua iai le taimile nei mo I lātou umeanga I atu I le Google ia o a lava nimta upu e fia su e ina o lea ua iai I le taimile nei le AI le nā po o le vaenga fo le nā a le Google ia o le nā o lo ofisosoani but e le mawhai fo ina wha amaonia uma ia wha amtalanga tu ina mai le AI so be very careful and cautious I wha amaumaunga wha pena o nisina wa ainga ia I mena tubule nei aso tau sanga uma vai. Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. O e Fiafia me e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e Fiafia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le Malu I fale, ia Fiafia o soruru taitasi le sefulu e te aile whaa. O le a e Fiafia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le Malu I fale, ia Fiafia o soruru wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. O mana umie o e po se siolo a inga se fisosoani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au puepei o le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa yalu isa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Whaasila silanga tā ua o tau nuu I whanua o loa fau mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vinga o papa I so nā loa fau. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asunga fua ngai le asu toa nai. Se fulu I le Taeao a ngai le ono I le Fiafia. Toa tusi Tasi John Coulter Drive, Auckland Airport. Whaafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tawhane o le warehouse. I le shopping centre le malai vaalele. O le Taeao fau po se ia o ngā amata, ua se lia ma le se furulua tausanga o lana au nanga I to tonu o Aukilani nei. E lua o na la to tonu o le aai o mangele, o lo au na ai whai a o ngā whauina, a wale a o tawina o alo ma whanau, e le ngangana Samoa ma le ngangana Peretania, a wā le Fiafia I le tū maanga whaaleanga nuu, whaapea le tusipa ia. E talia whanau a mata mai le tolu masina, se ia o I le ono tausanga. Tolu masina e a o ngā fuailo walo, pe a resi tala I le taimi nei, e iai ona ia inga whaapitoa, e 5% le whaapitoa mo au a inga. E mawhai ona o ngā fualo walo, pe a atoa le whao tausanga. E saunia e le a onga mea tau mafa, mo le whanau I aso taitasi. O lo o iai fo I le au nanga, mo le piki ina matoe mo moli atu o lo walo, I le taimi e tu ua ai le a onga. Resi tala nei loa, lo walo I le Taeao fau pua se a onga amata, mo nisi whaamtalanga, fe soota I mai le numera, o lua fitu, lua lua lima. Po le emaili info@taeao4.co.nz. Awa o le tama e tusa maonala, a o ina matua, e le to e te a se ai. Hey! Oh!
In this update, a glimpse into our drug market reveals shifting dynamics towards growing monopolies involving gangs and digitisation. The latest drug trends survey reveals more drug sales are taking place through encrypted apps, particularly for cannabis and MDMA. It also finds gangs tend to be involved in all levels of meth supply, from importation and distribution to sales. Shaw and Whariki researcher Chris Wilkins says findings also point to gangs dominating certain places, implying a heightened threat. Two regions, Hawke's Bay, Gisborne, came up as very high levels of gang dominance of selling of methamphetamine. An increased number of new entrants are starting school without key oral language skills, believed to be due to COVID. Teachers are reporting more children have undiagnosed needs and behavioural issues after being born during lockdowns. Canterbury University Child and Family Psychology lecturer Sarah Whitcomb-Dobbs says parents were needing to use screens more to entertain children in this time. For children whose language is just emerging right from birth, there's no developmental benefit because they're not getting that exposure to reciprocal conversation. Donald Trump has started his 4-day trip to the Middle East by strengthening ties with Saudi Arabia. The US president has met with the country's de facto ruler, Crown Prince Mohammed bin Salman, discussing efforts to dismantle Iran's nuclear program and end the war in Gaza. Meridian Energy is denying its purchase of Flick Electric as a takeover by New Zealand's big power companies. The power gentailer is paying $70 million to Z Energy for Flick's 41,000 electricity customers and the brand. It'll increase Meridian's market share to 18%, maintaining its position as our fourth largest electricity retailer. Meridian Energy Chief Customer Officer Lisa Hannafin says this isn't about market consolidation. They want to exit the market to focus on what their core business is, which is transport and EVs. And so they're getting out of retailing electricity in both New Zealand and Australia. That's news. In sport, the nomadic coaching career of former New Zealand cricket mentor Mike Hesson continues. He will take charge of Pakistan's limited overs sides from May 26. The 50-year-old's currently guiding the country's Super League defending champions Islamabad United, also coached in Argentina, Kenya and India. Game, set and match for Andy Murray's coaching relationship with 24-time Grand Slam tennis singles champion Novak Djokovic after 6 months. The 37-year-old was beaten in his opening matches at Masters tournaments in Monte Carlo and Madrid ahead of the French Open. Corbin Strong has finished 13th for his Israel Premier Tech cycling team on the flat fourth stage of the Giro d'Italia. That's sport. I'm Jody Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Nei vaenga ite o le awala o le na ua amata o na pisi le taimi le nei au isi o vaenga uma i o le na lava o lo Feololo Alfriston Road o lo maita watu i le vaenga lea i manurewa faisi pisi o tātou i le taimi le nei. Nisi o vaenga lunga State Highway Sumaleono leo lo maita watu o lo mamafa i a maiaina i poloka o ina le vaenga le na te ara to Peninsula Off-Ram, Lincoln Road on a westbound, Great North Road i le city bound, maleanga i atu le nai Waterview Tunnel, West Massey westbound i a malelata Tulenai Royal Ode, Codesville Riverhead Highway o lo mai tawatu, faisi slow i le taimi le nei, tātou intersection na la tātou Dairy Flat Highway i le nei fu taimi o le Taeao. On our southern motorway lo mai tawatu, Mount Wellington, fai lava foisi mamafa le traffic i le vaenga le nai le off-ram, ia ai maise le tātou access fo i le nai Sylvia Park, mai tawatu fo i o tara, ia o lo o iai lava fo i nei poloka i le vale na East Tamaki Road and Highbrook Drive i le taimi le nei o le Taeao. Nisi na vaenga o lo o sui lunga le altele au lo tu mau pia tātou i le Feololo o le tele o vaenga o lunga o le awala mani ia ta vale lau whainga malanga nei taimi o Taeao 5 minuti te ai le tulai fitu. Talofa Samoa o Jerome Gray le nei. Pe o e e lau ta vale po e whaafonga mai i lo maota. Ia tu upele ni lo lau le tio le 15 i watolu a mo. Radio Samoa, numera tasi i New Zealand. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau i aso taitasi o na o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau, fitu whawha, lua fitu. Ma lau whafte tele le tunu i lau, mai moanga ma lau whaafonga i le nei taimi o le Taeao, o le vainga lata mai le nei i le tala o le tau. Whaftaili pōrenga mana whainga le Pacific Finance, mo lantu whalolonga lo au ina tuali tala o le tau Radio Samoa i le Taeao ma le Taeao. Tāro apata mai Samoa,
i le nei vai ngona tai au lua se fulu ma le tolu i le vevela i Samoa o te arabalu i Samoa le nei vai ngona tai au o lo te vai atu fore ngau lo pa utimu i Samoa i le nei tai au o winga fo na le tau le tunu o la ma tele na awa pa utimu i le tele vai ngona Samoa i le nei so lulu o tātou iai lua se fulu i wal tolu se fulu degrees Celsius mo nunga le vevela le Samoa le so lua su fai lona mawalalo whaatalofa i paanga umala pala tāra pakalame whaafaka mai Samoa nei te mai ngora tai au maa lola ba i ara sui whomanuia leo te maun tātu tara no foi le Samoa sui radio Samoa e pia le whiunga ngala malmana tu maravao tanga vaya tipi o tanga vaya ia ala mai foi le whaalau te reino te meolo tupu i Samoa ia le ngā te lea o se painga lata mai i le tau tulango i Samoa nei foi tai au fau i le tulango i le tau i New Zealand nei i le motu i saute whaatalofa i paanga umala pala tātu pakalame so se painga motu i saute Vavai atu Nelson la materen awa le tau sifu lima maurunga Malu Queenstown e langi le leile tau sifu lua maurunga Malu mo tau le so timaru awa fa sola langi le leile awa uli sifu tolu maurunga Malu le so langi le leile tau Wanaka ele vavai atu tela vaenga Dunedin ora langi le leile fo le tau le so sifu tolu maurunga Malu le ayo fungala au le ayo keriso malo sifu amle kara steteng fa solo ina awa le tau langi le leifo ila wauri mane Fiafia na nei angi mani man savili mai matu se sae sfotoru morunga na maru fa mawina mo Christchurch ele so le motu matu pito le motu matu sforu ivan morunga na maru le ai kai taia wala fa sona awa ora tau pa una wanga ni so timing ele la mo Wellington fa talafati pangal zara pakalame so fa ngol la mo wala fa sona awa ora tau angi mani man savili mai saute fa sona nangi mai matu ni so time la wauri sforu ivan morunga na maru fa mawina mo Wellington ile so fa solo langi de leili tau rangam langi de leili tau pom fa solo langi de leili for tau Rotorua fa solo awa le tau Palmerston North awa New Plymouth fa solo ina awa pa utimu ni so taimi Napier awa fo i pa utimu ni so vaenga Marston le so il tele vaenga Hastings ona fa solo na pa una timu ile so awa fo i pa utimu ni so vaenga Gisborne Kirikiri roa Hamilton e whasaron awa pua ora Taeao awa wha tau mo tau le so Spuluiva o le maurunga nā maru le efa mawina o kirikiri roa e le nefa yaso tama ki makaurau au kinani no whanga whasalanga Radio Samoa a pongi sa pia whafo Spultololo e maru luri ne vanga o le Taeao tu mawinga o le tau le so e whasaron awa pa utimo ni so taimi langi le leifo ni so taimi lawa uli mane Fiafia na nei lua spulu Morunga na el mafan fana au kilani ile ne yaso Taeao pe audio la fasoron awa lang de leili tau tela bainga au kilani se furu ivan morunga na malu le emo au kilani Taeao fasoron lang de leili for railing malas to nai pa utimu na sosa lang de leili so fo mana so duor va yaso o loma na yato pa mabonga o mana utu na mai la ba tau ile nei taimi o le Taeao la tunu ala lampa pa au so se tafo nei lalo langi ile ta jununga lo moni mali tau mo tau nei yaso fo Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mo so se wha moe moe. Maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā malolonga, ba so se wha lawe. Apa laine lo le pacificfinance.co.nz. Pea bala au le oval se lau fitu whawha, lua fitu. E talo sanga sauna no ngā tupe ile bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tu lai whatali e se tali. E iai, ai inga whabitoa. Bala au lo le Pacific Finance Limited ile oval se lau fitu whawha lua fitu oval se lau fitu whawha lua fitu Se furu lawa tele to live fitu malo fafte tele lava le tunu ile whaafonga mara mai mo mai nei teimi o le Taeao le maru o le Taeao Radio Samoa Sfalima i watono a mo mal tele tununga lo manu i le Taeao le lofa maranga le leha tano matai le langi ua whaiska koe puki o le Taeao Talo si o sa mai whaire puki o le Taeao ako ane lei fo le moe so longa le lei fo le Taeao na to me se vola la pona i matua ya matua ta pena nei whanau le leiki le o kouse a lava te me te pena i Taeao le ma se fa vivisi o Taeao na ko ya ma no fa tai nei Taeao fo tanto o leo a farka ko va yaso o tele na pona no sina fia le fo fanga fo le malo le nei me tau o le toia o le o ina a test ta mai le matematika a masiana matematika ko ia si vaenga a tele na fisinia fo le vaenga le o le literacy and numeracy a pe ate vai atu fo fanga le malo o lo tau la ile la tu vai tele pe a se lau milionga ele si vanga tu pele na le pre-budget announcement le fai le amtanga vai aso ina ia nau ina ia
le le maths test ta mai tia le pe le primary or intermediate a te va tu pula ngo ni sia ngo pe ai fon nga mai te le la tu le la ngo ino le va nga ke le po se mele al matematika se ka pu ka nga ko i le ai ne ya tato fo I fa na pasifika ma ya e sa ole le la vata vai le mai ta watu le taimi le nei o ka se tau mawhai ale malo fo le ina isi tia le tūlanga le na pe lava fo ona iai unga o su enga I tau sanga o mawai atu le ense fo ilea nei tamaiti le ense le ma fai ona mautino ai po o le lei po o faa le tonu ai o lo mai tawa sul taimile nei o tulang fa no na fai la spa uma o lalo o so enga fo ia po o fai unga o so enga tamaiti I le vaenga le o le matematika ia ta la valai o lo tam fai la malo ina ia sitia. The earlier we start, the better we are in the future. Ilo tal tununga la valal na wa uia. Onga foi. E fa vai mai foi la tavai ke uia ya sola a o la kiki. A tu e ma fo faula I le vasenga le taimile nei. Ia te uia sa mo o kale. Halula o le faingu mela. Le fainga o faingu mera o le fatele. O mai la I ni sila I le taimile nei. E ma ko vala lava tavai. Ia te ula valaya. E moni lava foi o la ngona la faia onga le fainga ta. Mana tuala e le al kama kiki e longa fale ko kasi ko alua e ka kawala ona yelu a o tono le potua o ngai primary schools e pe ko kiki alua se fulu I le fa yo tamaiti a onga le si potua onga e fa pena le si potua onga o tulang fainga kala le nga onga mite faia onga le nido tamaiti umanei mana tuala e fo le routine o le aso atua e le alu se aso a ko onga ngofo I le matematika ia po le faitau tusi po le fa science o le tulang lana o ia fo le fangal ona wa le manato pule a onga mfaya onga wa kele va vekele e apa ku la ititi fo le se itau manatua fo la new entrance classes e ala kama ikiki alwa ku le primary school e o ala vai ole ia fo e le ilonga nga masangi le maseto so o tulanga umana ile tilo al pule a onga mafaya onga ia le manato le malo e kakau lava onga ngalu ia si itia le tulanga le na yala manai fana tala noa nga le matematika e tāua tele. I mean, wana maua fo I tele o suenga I Samoa latou. O le maua laloi o le paseno tamaitina pasia latou suenga le matematika. So, a tala noa I numero. E tāua fo I numero fo le iso se mea. E foi ngumela ka we ko kuspa ia e foi ngumela tau nei lo ta tau ke lo ingale episode le areto le la jo amasaresia so o la inga fa la ko pisingisi e o pisia ko ngei ke o fa mai ia le fesilia ki ngala ku o le apile le vai ngoku dad e fia foi or se la o le winga le tala e o fra ka fa pisingisi e tau foi ngale langa ngumela ia wa amar ku per ngaka le saol fa ngor sui ia nga ngaul pisingisi ai mina tala no ngumela o le mata o pe kaunga le leiu mai ka ko so ska ngaka al fo lo mo fa lang fa kau ia make sure la saol sui la mai saolele ai mina o ta wana o fa numero pa ta ti lo ile o te lenga o nei me o le matematika e ta we fo la ila wola ba vai e pe fo nga le na malo ina ia pick up le leiu le malama mai tamaiti le primary intermediate ia o mai le ulang makua ia la tu mau le matematika ia o ngai fo ia mai kai miso le o se fa nga ma fo ka me ke fa ko se mar fa popo o pe o ke le ile omi ale calculator mai si me fa fo nga o u mai le taimi na fa nga ile ma fo tamaiti ile fainga o fa popo ma ko ese ma vai mai si mai nga no ni foi vai taimi le ese nga o nga ia wa ke manga kuala ia ke ai primary school ya sola e ma ko ia o le leila utanga le ka o fa ngol tanga ele meni ia o lama ia le nga o momongo ile fainga la le ka ko fa popo ino ho le singu mela ma le sinu mera old school ai ese le nga e o mela ka minge ia nga taimi la nei a ta ma fa ia tu la il vai nga la iki no go waka ko lango malo si ile telefoni ia e mana fo ile so sone fo nei matu nei fa na pa o tu fo le fale I mean o le teamwork matu fa ia o nga matamaiti ele le mo nei fa na mo lo mana ele le mo fa ia o nga la tu le le mo matu wa ta mai ele le uma so le teamwork na mana mi ele le nei fa na mo lo mana ia le fa le ka ko ngumela fa mo le fai fa le ngumela dua fa popo le lua
Yang ele li mai fa. Ai le fa mai lua. 5 stars, Fiafia o Taeao, malo lava sui fuas, pulono jere jola fitu. Yo. Ma pesele lei fatto moe, ai uai vai, uai via moe. Da fai la la mai pea, ai se io fa a Fiafia, a tuilea. Ua o tali toni la pa ma homi, wa mea noe ma wo moni, o te ioe, o te amene poi le oti. A pai ue Fiafia, but the smile io, da mau left to Lima, o night to much Samoa, my New Zealand. Naya fatuna ese serava, te leoina, e una motangata. A pai la ue pia malama, e si li ai bea, tu mai olea. Ua o talitoni lo pa maho, ua mea oe ma wo moni, o te ioe, o te amene foi le oti. A pai ua e Fiafia, pat the smile io, ta mau le tu Lima, e mai Samoa, mai New Zealand. Se lava, te le oina, e una motonata. A paina ue pia malama, e si li ai bea, tu mai ole mama. Ua o talitoni la pa mahoni, ua bea oe ma uomoni, o te ioe, o te amene poi le oti. A pai ue Fiafia, pat the smile ia, tambao le tu Lima, o night to much Samoa, my New Zealand. Talofalava, I'm Annie Pulitiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Remember the wonderful promises you made on your wedding day? I promise to always love you, care for you, respect and cherish you through everything we face in life, whether we're rich or poor, sick or healthy. But since our wedding day, we found out those promises are much easier said than done. You know, if we're completely honest, most of the time what we really mean by those beautiful promises is, I want to be happy in life, and I believe you're the one who's going to make me happy. Most of us actually get married more for what we can get than for what we can give. And when you have two people in a marriage who are taking more than giving, no one's happy. Many of us act like our mate owes us a debt to make us happy. That's what we expected from them when we got married. But when the honeymoon was over, you probably learned that your wife or husband is not perfect. They aren't always meeting up to your expectations and making you happy. Now, we should always be trying to put each other's needs first and be more sensitive, kind, and quicker to forgive each other. But none of us has what it takes to totally satisfy all of our wife's or husband's needs and desires, so we can never pay this impossible debt that we might expect from each other. We humans simply don't have that kind of love that never fails. Love that always puts your wife's or husband's needs first. Love that always forgives and accepts them, no matter how much they wrong and disappoint you. And no one understands our need for real love better than our own Maker. God is the only one who has this kind of love. So the only way our marriage relationship can ever be what we want is if our relationship with our Maker is what it's supposed to be. God's the only one who can satisfy all your needs for real love and happiness, so you can start becoming the husband or wife your mate needs you to be. Then as you start learning to love and accept your wife or husband without conditions,
That's what will make them want to change also and become a better wife or husband to you. So just ask Jesus Christ to take charge of your heart and marriage. He'll fill your marriage with the kind of love and satisfaction you want to enjoy the rest of your life together. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at the same time when we stop and think a minute. Lo summa luola wa chale tu la fitu o le a tali wa tatu fa sala wa Samoa nei Taeao ta sofa te mai le fionga le li ya o le su le tatu radio Samoa pia ya mo tatu tatu no ngalo ngato nei foi vai aso Patala fatule nei fo i Taeao manuia la wa fionga ngal malmana ia le tua mo lo soifua ia ma shama o la fo i nei Taeao malo soifua Ya, malo soifua ta se malo lo le usuka pena por su ya te vai. Morning sir. Yo tatu te tau koi fa ia i le te sidi mai pere ora malo si e fa tino ya tatu chichema o manga ruanga nei ho ya so fo malo le usu. Malo fa te foi mole tau mai tatu harwenga e na le tunu pele Samoa tatu a le ma wa na fionga ngal mana o te fa tino ngal wenga fa msinonga ele tasio pule fa mon mon. Ia, o le tūlanga na le wai ai. Wa o le ana lau le whai unga le whaam sino ngā maurunga i le aso Floridanen te nei. I le luki fu i wha le tūla whono le sa atu i nātu te tai. Ma le sui te tai o le wanga wha apoi e pui pui ai anta o tangata. Le sa apsini ngia ai le pālota le whangofitalai. Mali. I le sa i lia le rua vai tolu fo i na pāsi ai teu teu ngā le wha vai o le tūsanga lu oru lima. O le siringia ia ona o le mau i lalo fu yo ai ingo le whaavae ma foi upo le whaavae na whaavae ai le pina u e to apalo telefon pitelai pe atu tusa ia a o le sailinga la lua vai tolu le sa fina u telefon pitelai la na o batu le whautuanga fo ia le loia sinisa ia tapa an pai na palo o le mafu ang o ia o le sisu i filifili o le tumalo lana filifili atu e tangata a whaani lale leo tangata e whaani lale palo telefon pitelai le lua vai tolu ia peo ile na tula i mea ia le whinaunga ia mau o ele mta upu i lumo le whaamsinonga wa le tembo mua le ua palo tai le po pitelai le sa ili ngole lua vai tolu wa monia o le palo te ho le sa ili ngole numela fusia e wa numela fusia ia i telea ina il mor pasio o ripoti matulanga fo i tula fo no ine tu ina tu le malo ia malo ale yo ele e ma fo ale yo o le tula ia le pule ngol malo e pela i lo beto ia esa ili po le ale lo beto le lima su tolo no fo ala ia tato palme e pe ila le na ma fo el fino ma o mo fa sino tu mo yo fa vai le o pasi nei pe na mai fo le fa mani donga i se whailo inga male o fiusilio o tanga runga o whaamsino ia wa aveo hoi o ia maloia o le ua au ta oto mai ai i le teuteunga sa ia ina pasi ia teusanga lua pelua sipuru o vai lua ina i le pūlenga o whaamsinonga o ese le pūlenga o whaamsinonga o punuma suafa ese le pūlenga o whaamsinonga tausori tūra whono mamata o pulo tele le civil and criminal court ia leala o te ina lea na whaamai mei le whinaunga ma avatu fo ile pengo fato sino le palo te lu o lu tasi le na fina wai bang fa pai le fatu tu ile tu sa mo tasi e me sa le sa la mua le te mai te pa na mi fo ile fina wina le ma fo anga fo e te e lo na fina ngalo ile wana i wana fa ma vai ma le topi sui pa bia ono tu la fo no ai to ia le la ua arwa ile amatanga mai al na fina nga mo to o ile parliament ia ale vula ua tula i mai na tu sa pina wina te ia le malo ia le la ua pasi ai ia le te ngale te fa fo ia fa msino ngal tu lang sa ia e fa auru luanga runga umar fa msino ngai le fa msino sili le fo la ua solo ia i mal fa msino ngai le na tu na ia to
o le tulafono lua o le fa pe a mo whaamsinonga susuanga mua alu whaamsinonga o maulunga e to ilo ai se fa no le il whaamsinonga o pili mai ilonga i lunga atu ia le lau solo i whaamsinonga na al whaatulanga ngā le uto ta oto ai o le whaamsinonga susuanga mua ia ai maria ina al whaunga na sa uro avelo o le whaamsinonga pili al whaamsinonga o lua masuapa ia al mesai mua a mai la fa unha na e se tulanga fo e ele taria se to famsino ia ona olole lunga famsino ma ulunga o na ave ilo e me sem ta ko ne fino ina wa fia ya ta o tata o ya ta ula la lor tu la fono a fa vai ia ole ta fo yo ina ta fia famsino ma ulunga e la auto fo ia ole ho la tele ia mata o ia sa fa to ia sa ta fia uma sa to avele tu la fono il parliament ia le la ufa lo mai lo fisi o le la wa matala ia no tanga na le wa fanga so o te lon tala fifire na fo le la te fa longo ia fua tu le fata usanga po le over mal fata usanga o ta fio mo te lo sfam sinonga ale na pe lo tala no ngam pari fo le na manai o le wa makang fanga solo ia ele le mo ainga ma ia mana to mo la o le vanga go fo la kom ka o office fam sinonga ele i fatino ina se o le tūlanga na, o le siwaenga o le safa manino mai le ofisini whilo ingi. A wala o le whaamsinonga o le tūlafona luo o, le tango fia i le whaamsinonga le o tārsanga ma ilo-ilonga, al whaamsinonga o lua masuapa. Ma tārsanga fo ine e watu e toe ilo-ilo ai. Ni whai unga wa fia tausanga o tā oto. O le avesea la o le suinga la le o ien whawai o avesea ma le whaamsinonga na i la lo le whaamsinonga o lua masuapa. Wele aila wele tau nu urba angal na le sa fa pem fa inta sanga to ilo ni fa unga wa mausali o tai fia tau sanga o mai ona fa wele aila wa be se atoala ina o to fo ia le fam sino ngo fu ma so per tulanga masan mai tau te fol nei taimi o le na foi ua ngā whātātou a vaenga whapati ia male mamolina o la tau sui tau vaenga whalau tele le vaenga le alo a fionga ia pe ole ai lau manu ia solo a ia finangalo fo yo tai o wanga fa foi tau to fo e foi palota o tau fo e foi palota ia le to en basino pe ingalo na su picture o palota ia pe mai ale pe ingale fa nga solo lima tau sanga to fa ia aprilo tau sanga fo ia le to po mala fo i tulanga le lo to fa le wanga fa foi lo tu foi ia a le terminal nei talu mai le na le motono fo i male val fo nga va ai fa to ile tu sa mo tas o le o mate wa tu o mo moria sui te va o le van fa file na solo lo nu me lo sui fa tu le o mo moria tu o na fo i parti fa fai le vo fa lo mai le te ta io le i tu lo nga ia le malo le va fa fai pu ia te o tanga sa la fo te pena la tu si te va o te lope le te mau memoria wa le finalo o te cha ia la to finga masani to no masina ele yo la so fa pa el fanga ku ia au moria to la to sui ia la ma te tu wa le va ia tu ai tena to fa la ni fo ia le fa to ile tu sa mo sa si la memoria to la to sui te wa mai le tu malo ale si tu le wo ma te wa tu ia il fono le a tu stala ma le tsa il fo io le fa tu ile tu sa mo ta wa lo sfu ala su ile o mo tino ala mo to bai o ile tu fa fai e wa le si to i vale fa ta wa il su li ma le tu al par mia marca penete il pure no fa ton e vola o menino mai fino ngalo tsa ile il su e la o le o sa ideala tu su io no vinga ile to ini su io fa pure lo sfu ye e tu malo ye e le lango ina il parti fa fai na o tu malo umala e au fiaides su malo o foi pule su lima capenet ia mas fu balu lai o le vai ngolo ngai el malo le sa idi mela tu sui e sia mawala to fu tasio sui fa tu ia fa po po mela to nos fu lai ia na atole o tu malo palo ta uma lima tu tas o le la menino mai la tu na capenanga ele luone sui alu le su alla so hoi pati fa fai ta silava
pe fo le tulanga le sa ia ile palo te do lo tas o le fo e fa longo atu fina lo tu le pa male tu e pui ia to tanga o le fo e sa pena e tasia su ia le to ese lo wala to na tulanga sa pisera pe o le la tu ta pena ngal palo te le o mo vai ia o le to lo la to su ia pe to tasia su ile na lu le fa tu le tu sa bo sa ta penangala na le va ia te te mil nei ala ma se tu vai le i ya le mai ase mo molingo se sui fo ia le tu o lo ngai el malo na le tu le fo e se te ingol malo le un morio la tu sui o le fo wa mai fina ngalo te mai te pa mi e di poti sa sa la mai fa ngol vaias o le tu ai le tu langa le te fo ilo fe palot o le mel na se io te pa mene e sa ini se fina ngalo le o pa mene ya wa te o inale o mai le ma fo le talo tu pele tu ne wa pa una le tu en fe na a pa uro le talo tu per fe nga malo ya no wingo fa tu ina lo pa mi le al malo e fo tato pa lo ta lo te ya si tato taria lupe mau le na te mi wa te al ba so so tu le so lu fu fitu e o sul fono au fe tu la fono pe tu pulna tu la awa atu ya no winga la tatu fu ye te fe palot ai ale tu ya no winga fa wa se mai ale pa Malo fa tai tatu fai ule nei tai ao a sa ala fa alongo I lau tu mai tatu tala mai Samoa ol pokala me ia fa e malama ia a leole a mana e nai le vai ngo tina mata mai tai poi longo fo le la tu tono le tino ma tina e Samoa ngama io o le tulanga na ile baba ia tule ile pokala me le antanga ngo sinam tama tai todos furu ia tina fu mi tama cha yo lewa mana ia na tu sida la tu wata hu tu si mo portrait o ni sho ila to wa fa ila ni fo lawa o le bato sanga talu na fa ila ni fo lawa ni sho lo so fu per ni temi ia pe o le tu langa na ile mata watu ia ile nganga ba le tu o le pokala mele sa nei tina ele ngata ile tu tonu o le loto falo le ainga I tiu te pai o tina ia nga ruenga ese ele nga ruenga fa tau si soifua lo ia fa masino o te ingo le malo e pe ona ia inte mai te pale mia ia male leve au isi ta fa yoi ma to mai ma ta sa tau tua ma lo tau tua I tina I te minei ia tonu se tu ta wale baba ia tu fo ile pe ole nga ngol pokalame ole avele amana ia male pataua ile tutua male na ruenga asina tatu tino Malo fa tele mole nei Taeao ma tu leva no se e fa ilo ile tino au ta penanga ya tatu tala mai Samoa pe tala fa mole lua se la wono su te Fiafia nga ruenga le sua vai ole tu malo fa le alupo le wo musa o filfidia el fala tonga malo o fatasi mo nga ruenga so swani fana witi le UNICEF ia te mata ko ile te veina el palo te usalo sa mo mal pacifica e avea mo la tu ampasa o le boto un tu so se ia te lo ia se fa se a tu ia I le TikTok da fatino ni lo ia se to lua tu na tu le leo mo dia nga fa sanga ia Lise Marie Schmidt e fina wina se ofisa lo ia tu totasi ia mo hotel swinga do tatu tu te vai mal tu sala ia alo tu mau pe winga lo kama tu sa fio tatu ngata o le mo mau le ia se lunga di foi me ustadia wa to su balu tu sanga ale tu foi mai asi mai malanga mai le beri lena te do tatu wa tele piera so nafi ia fa lo telefo ia tatu tala ia te masani o tu tu mai lo tatu tu ma lo fa tele ai ta tu tele fa to fa nei Taeao ma ta wa tu fa mo mo la mai tau po ti musa mo na na sila tu nei Taeao fo o le te vai o le fa wa wati munga o la te inga mo ti munga ma fa lo fa ma si pe mo lo ko no mo le tino fa penala te ingo sa vini ma lo si lo fa ma si pe mo sa mo atoa ma lo ia fo ila te inga mo lo longa lo fa ma si mo vai tafe uma ma no fuanga ya fiango fie o wingo le tau se vai nga fa tu pula ia te ingo sa vini ma ti munga o lo ta oto I lungo sa mo ma ya fi aile tinu I ti munga o wila ma fa tili fa pe sa vini ma lo si o le lai to elau
sabini ia mai matu si sipo vai ngale tau mo le so i polu mo sawai ti munga mai ma faini si te mi fa pe wila ma fain stili e malosi le fa ta ulo sabini ia o winga ti munga ma suma tafe o vai tape na lo ia tatu tru ma lo fa te tele lava mo le ona ngama le tau mai tatu ngwenga ile onga tona neva yaso la tatu to tala no atili pe au le for ile fa te tele mo ia fa le so ya sai fu ia te vai mai tu sala so fa ia ale fionga ngalo man mana tu mana tanga vai tipi tanga vai ile suil tanga radio Samoa pia ya male tu tu fa lo tele no tele nei vanga na o lo tupu Samoa na fo ma tu tanga headlines po tala la fa lo tele lan tu ia tanga tala mai Samoa pe tala valu ile tau nei tatu fa mo ngos fa nau ole nei fo i Taeao. Nanga swara ole aso lulu nei se for fa me o matala le telefoni mo o e tolu fitu tasi lima i tolu o lo mo fo le manole emaili on air at radiosamoa.co.nz o mo fo le manole ngol tato Facebook mo YouTube at Radio Samoa tato telefoni nei Taeao malo se fo alo se fo tavai alo se fo ya va tu fa manu yanga le aso fa na vole se uso ya fa uri sa tele salanoa o le asone neu ato ele fituluon tausanga ya pa uli pa taile alofa maleanga le o le li wa ya uli mai ne tausanga e tele o lo so fo ya pa ko lo pe lo so fo le li ma wai pe na ma tanga nai fa na ya me so tau tui no ngal wenga le tu pe o to ngal luai ma to te alofa ato fa manuia to lo was fa na le so yo lo fa angana e batu ya solo au ma fa na ne au kilani manuia to time tu te tabaya lo fa to fa ya so ifua tai na solo au moni fo le nei Taeao ya le lei o i se fa moni ngalo pito tai nei le ai tavai o sole ya o voi pe ya la so se fu fa me file mu File mu pe ole lupe o tu oi fa kari ole se tato vala talofa ma lo soifua malo soifua ole va no mo ya pa tai la ta vai mo la va no ma ta sala ia fa manianga ba tu sa mo le uso ya fia i loi mo o le asoro nas fa nau ia sis ia manguile as fa nau tu fa popo le tu ni sia so mo e ta te felo ai ia lo fa nga ba tu nei New Zealand yo so ye New Zealand mo to nga de a me so ai nga malava manuel as fa now sis ia tu fa so fua tai la mo la no te vai me ta sala tai maria for nei Taeao o le se tato vala auta lofa Talo fa malo so fu fa stai mo leva no. No se fu. E mo lia tu le fa Manuela sfa na o sho tali o Josiah talo sanga o lo itanide. O nei ato lo na lusu tolu ta sanga ya happy birthday son. Ya se o na so le ko kilo pasi se ke sa o lo ngai. Nice. Lo pa ku ya grandpa ya o Christian o Lania ma Matthew ya ma o ma tua. Pastai tele mo la nota vai. Tai. Maria for nei Taeao. Ia le lei o tato familianga na nei Taeao. Tasile o ilunga le Facebook tavai. Mai a Pira Eneliko. Happy 45th birthday Jenny from Western Park Village, Ranui. Ia manga. Ia le lei o tato familianga mana nei Taeao se nga o ko sia ki kasia. Ai, ele ai. O ka ko wala. O simo oni lava tato. Ia le lei. Fiu se mo le tufunga o faiva tapo ia e manuia fa le tole purenga mana fanga venga radio Samoa mo tato bokala me mano Taeao ia le tuo fa boko ni te sanga lo tu se fua ia tele o se fua ne se le lava pesele mo auto Watala
whatai lo la lo whai ba. O se whai matapua ia, le mea moni e manuia. Tauina ia e mana toa loa tunu, pele male tapua inga. Ia polo tino a e mala mala ma o mata. O mamana, ia tafe toto ala, manuia o la asama. Tauina ia e mana toa loa ta whamai ia whamua mua. Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua. Awane i o ta whamoe moe i le marosi. Mana tua au na le atua lo o puno mai. Tatalo mo so taui. Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafunga mai pēi le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i amanuia le nei aso. Whiololo manga i atu na pisinisi o vaenga o lungo tato wala tele Esmond Road o lo mai tawato lo o slow down le eastbound anga i atu i le Northern Motorway i le nei fo. I taimi pēa mai so valu minute le o lo o whaatulanga i lunga le wakakotahi i le anga i maile nai takapuna anga i atu i le tato motorway on ramp. Unira Road i le taimi le nei city bound traffic o lo o mai tawatu foi i o le na foi o lo o mamafa le traffic pēa mai le se fulu 5 minute le travel time i le anga i atu la le na anga i atu i lungo le tato Northern Motorway. O le na foilo iei nei poloka i le vale na Birkenhead Avenue ia and Hennemore Street areas. Lunga State Highway Suma Leono Lincoln Road westbound mai ta watu le off ramp le na lo o matua pisi mai le taimi le nei ia maleanga i atu fo ile na Henderson and Taeao to south. Mai ta watu fo on the westbound ia o lo failava fo si pisi mai i le taimi le nei from Taeao to Peninsula. Massey to Westgate o lo mai ta watu on a westbound faisi pisi mai foi i le nei taimi o le Taeao la talata to foi Royal Road and Hobsonville Road interchange o leo lo matawatu o le nao o mamafa le traffic on a Great North Road city bound ia ilanga iatu i le Waterview Tunnel o le na foi o lo o mamafa lava le traffic i le taimi le nei o le Taeao mai se lava foi on the eastbound is State Highway Sumaleono anga iatu i de tonu o le taulanga autu nisi na vaenga o leo lo o matawatu lo o mamafa le traffic mo tatou ave ta avale nei taimi Taeao tau ina ia saunga le mula o whainga malanga Radio Samoa malana Malu o le Taeao. Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Whaasila silanga tā ua o tau nuu I whanua o loa fau mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vingo papa I sona loa fau. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asonga fua nga I le asto nai. Se fulu I le Taeao nga I le ono le Fiafia. Toa tusi Tasi John Coulter Drive Auckland Airport. Whaafsa nga I tonu lava ma le KFC ma au tafa ni o le warehouse. I le shopping centre le malai vaalele. Talofa Samoa, I mawhai na fisoasoani atu Dr. Chen pe a whai te awhie le mai suka. Tota mawalunga, le maua se whanau, mai sela, whatu ngao, ti ngā le ua po tuli, whaalusi le tino puta, kānesa, ma le tino mangeso. Maua fo I le kulini fulunifo mo nifo ti ngā, ma toi whaafilesi ai lau mānawa. Tele nisi o loa e fisoasoani lo soifua maloloina. A fio ane loa eva ai Dr. Chen, I le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu fitu, extension numero lua. Talofa, o waleni o se electrical inspector Samoa, tolsu 5 tausanga tautua ma o resta reino fo I mole waina o lo mauta, falsam fatwhainga luenga, whapeli pe ino vaivela ma o ngā umu. Walau mai lo waleni o la amos electrical il o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua, o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua.
O fia whātau sau tā wale, po iei fwoi sau tā wale, o lo emana o e whātau atu. O emana mia se insure, po o sino no ngā tupe tau tā wale. Whawhiso ta ine lo le kāneo. Tanga iane, ila mātou pera te whailangi mō lisa whamtaranga kāneo.co.nz. Whaasila silanga tā ua o tau nuu I whanua o loa fau mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vingo papa I sona loa fau. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asonga fua ngai le asto nai. Se fulu I le Taeao ngai le ono le Fiafia. So atusi Tassi John Coulter Drive Auckland Airport. Whaafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tafa ni o le warehouse. I le shopping centre le malai vaalele. Whaktai le Eveni Pacific NZ lato whalolonga lo o whaongai na ia ofu fo il nei Taeao le Tarapakalame Malu le Taeao. Ba iso la e le lei pe ai afane e le Eveni Pacific NZ la wa batu lato tuatusi ke au le lei ai fa po se si dos food paseng lo au le lei Oh, pretty. to is food valo tar ma Samoa pe tar valo e le Taeao nei fa malo fa ftai le lo fa fonga de nei Taeao tana noi le pro ke ba am tanga ba so ta shanta tana noi o le ola amatanta le no ma lo e ban ya lato for year under 16 fasata mai ti la los fulona to sanga mele ole social media o le fati tenga o le malo fo le ina I o le tele o le afa ina la to nei le fanga ina o social media o le te va ya tu ya o ngai luo tono akilani o lo o ya ile su enga male manifestazione o lo tu ina tuai langa o fanga se fo te miti ya stasio page lungo le mangane online for ile a challenge Facebook o le fa ino te miti nei I mean I like okay ya te miti le fa ngat tau ia le fo ia page fa malo si au lista miti ta watu po le ale le ora na ongala wo ia e which o mele le na ai also fa ia lo ele mon nganga le anga mo ko mai ki le mafo ma nga se ai I le page le yo te le lo le la fa ina so le manga lo titi lot ia lo dio le ia malo ni sila ma onga ye lu tono kilani O onga ye lu lo ta vai o Tamaki College and Tangaro College e pe o onga ye le o lo o ngalulu nei ia mapule onga e mai se fo I pule nga onga ta itasi ia mamtanga lu nga le ina ia ta Fiafia le vai nga le o mautino o le online bullying e ye le page o lungo le Facebook fo le ta o le confession page o te le lo ya ia ke le lo le na me ai pe o ina o fa so ye tama onga matainia onga nisio fa matalanga ia wa afia I lo la ia maleva tapuia fo ilele ia matu fa lo wa afia I masolo ia vaenga na ia lato fa upunga ia mafa matalanga e fai nga isi fo itaine matama onga o le la o tau mafai fo ia mtanga luenga leo ina ia so swani vave la vele taimile nei wa o le vave ona taufi ia o le vave fo ilale na ona leo o atu fo po le leile na o le mafai ona o vasenga se fulu tausanga se fulu tolu le o mai tawina o ia ile vaenga le ia tau la ia a fo la ile se fulu ono tausanga under 16 ile ban ale malo o faila si kuai ke le fo ile ona fai o se fo fuanga ia ai afa pe le fo ko e ku le tin biscuit ia e fai lava si tuai o le taimile nei e kakau lavanga mo o mea e teine matama onga le o ina fo ilele I tu e saunga lemu mai tu ele saunga lemu ai le faunga ina ona ole afia lava la ia ole isi tama onga maliskenga o longo mingala so solo mai lai lunga solo saus fulu lua lui fo kausanga sfukas e o mai ai ile intermediate my primary school le fa le tonu ai o nga lulu nei le ia mai se fo pulenga onga ia fa ai loi matua o le tulanga le o tula mai ila tata wa onga le fo la tapuni ai fo ia ngi kai kele fo ngi pages atavai ka ia le kasi ala lunga ke kilo ala ke vai ngi ia fo ngi page ka o confession page I mean ila wa ti tira mana fa tau le poti fo le anapo looks like e vai nga le e vai nga le fa nga ina tamitia onga I vai nga le fo le I mean fa mtalanga e fa mara si awolesi tamiti le tamiti au ai pe wa o nei le taimi wa le ai
Langa wa ese ili fam talanga wa avesta mati. Ia pela bowling mai si vai mo. Which of vai nga le na. So tela antaro sa no social media e vai nga le. E foi ona vai nga le. Le ala na fa nga e tato. Ia fa pena futa mati o nga ia social media. Ia la te le na nga. Ia pela o le confession page. Ola e tele so ta ia mati o nga. Ia ma fa so ngiles ka makiki me la vai le tu so mo ma lo so te mai ti lem ka upu mai si fa o mo na na nga u se fo fa nga e ka makiki o ia o ia ka si ia fa isi fa unga fo i le mala to lo fele su nga mo la to ai atala no al social media la to e tele vai nga le ai ka ki ro fo me le wo ngai lu ngor social media la to ia le lo lang ya ko so le Oka e so le ke le fa le ton. So nai vanga na le e mana e foi nai matu. Ia wa ari le ia te pena mai tamiti tono le ai. O te lo foi po fea o ia ke le fam kalanga ska mai ki ola onga wa e sa le leo fa lo ka mai ki ida onga. Ia se foi ke le leo ia o ai a mautua le fa va mai titi mai tono lo ai. Po le ale ke le isi leo o ka mai ki la ke fe lo ai ola onga. Lai loa te mai titi, a lai te lela o oi natu, I tono le fale mai ona matua, ma rai ngato. Iu ia ta tala le tala noa, fo ile le tala noa mafana, I te tono le ainga, po fea lava, e o lava, ia wau tamaiti, e o le college, pe wa iei tūlanga fo inai, wale mana o tala noa mai matua, e o la wa struggle, o la wa iei le vaenga, wala ngona ilo na mafatia, a wa whainga kanga sau e tala noa I matua, fa mahalosi a fai fo ile fa longo mai teine matama, fa mole tala noa I o matua. But what if that's your last hope? Ale tala noa I matua. Matua foi ta tala. Open communications ile nei foi taimi. Open-minded tato foi ile nei taimi. Langa ile toi tutusa foi au ngā tupulanga. Ia lava le upo le lofa. Fa malo si awai na yalo manai whanau. Ia so ia fai aku foi au ngai ka maiki a la le ia e osto mai. Ofia fasingo mai. Au mai makua. Iu e fa mole tato matua. Avele upo le alofa. E te lele sa o matua mo nai tamaiti. Pela o le winga la utala le fatu a le leia na te penal tamaiti ti tono le ainga. E fiwa isi mau vaenga le o sa ve ui fulka makiki o mkwa I mau ku le leila o au ina le atu ne matua. Ya lai lo alta maiti le lofo matua e la to le ma ave upu au ngama upu le lei. So our few tato matua tala no tamaiti fa mon ke le fo ko inga de fiona satini atu marva ba ya la pornga awale awar fa wala pornga ka miki ai ave ele upu e wa o le ai ma fa tonu le nei fa na mo lu mana ya le ma ngai ma lo matua lo sa ngi ka ya awar ko mumu ya ko mumu lo fa puku nga o mo lu manga inga kinga lu ai ave lo kai mimo lo malo si mau ku pe mo me fa fiafia fa fiafia ma fai ka mai ki ko sa vale fa ma skinga fa mo io le nga o sorgo ko mo lu ngai kai no le alo sa vale ma fa ma stin o mo lo ta to fa ma stin no ta so ma tala mai sa mo e se foi Ahora que Siva Autapa Aya Vale Luma Gas Alu Yo Aungi lunga Naya Matau Vale Lunga Naya Vale Luma Tua
Kasi. Kasi. Iya. Luma. Tatala. Ngaya. Ui. Nunga. Luma. Yo. Hihi. Atapa. Aya. Aya mangaya. Koi kiki, yoi. Sefuru seko. Yoi, baile mangaya. Tua. Tulelei manava tonu, manava ifafo, manava tonu. Iya, manava ifafo. Mani tsele ne yasa saifua. Malu soifua, ol siefufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo. Se kia Radio Samoa. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Whatalo whero tātou o tunu o wheroa ina nei aso fōu si mai alau whaafonga. O le whainga pāanga le pūlenga o le suawai e le malo ma le kālesia Jesu Keriso le aupa ia o aso e ngatai. Wa mawhai ona whaatupea i le tau e sidia le lua se lau ono sutasi afe tā la. Le ngā luenga o le fausia o ni tāne te tele te wai le suawai ma whaasoso atu. I ainga o le tū malo o whale alupo. O se tasi leo i tū malo whaapalota i lea vaenga o le motu tele i sala whai e whaale tonu le suawai. O le talaina o le ngā luenga na awai le minstao ngā luenga te tele ma whila wa inga, e au fiai ma le pūlenga o le suawai, o le sui whaipule o le tū malo, ma sui o le kale sia sa ngā lurue whaatasi ma le pūlenga o le suawai, i le whaatupeina o lea ngā luenga tā ua. O tāne vai e whae ma whaiona te wai le se furu a felita, fausia o whale tu wai ia tāne vai, fausia o le pā waia whaataamilo le no fuanga o ia tāne vai, whaapipi ina o pāmu vai, fausia o solar panel, e mau aile le tise o lai pāmu vai, whaapea le taina o fe paipa mo ai ngas futolu ua fausia, i lalo lea ngā luenga. O le matango fio le nei ati nai. Ua whaonga i nai me tutia whanei ono pō. O lo mau aile e le tise. O le pāmu vai, ua pāmu aile sua vai anga i utatu. Nai o tātou a inga o le mana fia maua sua vai. Sane mawhai ono o atu i aile malosi o sua vai. Ua whaola ina mai nei i le elitise maua mai le ave malosi o le la. Ia le tātou masini lea. E whaia ngā ruenga le nei. Tu salawa lape mo tusia le elitise le IPC. Lea matua whaia ia o tangata. Ai o le alea whaina lea. O le aola pea le tātou pamwai o na le elitise maua mai le la. O le whamanuianga mai le tua. Whamawina le whamalo le company Consale Elevation Engineering. Sa ngafa male o kaina mai ma le whapiina o le nei pāmuwai. E lua te si 4 kilomita le umi o laina paipa sa whaata oto ina mai. Tāna i uta ma o loo whaatuina aini tane se wha. E ta isfuru afe lita le tele o le tane tasi. E whaaputu ai le suawai mwhaasu atu i a inga tō tele. O lo o lana papa au yuta nei i lo tātou whioanga. O le nganga whaaftai, o na ua mai a foi o na tutongi ina i le kālesia a mamona a la tō restala. E koneti ai suawai nga i le vai a le tātou malo makua i o whaamu ia kako mu ua whaifua ngai vaenga ma le ngei ngā ruenga tele whaftai tele le e kalesia. O le whatupeina e tusa le ma le lua se lau ona su tasi afe wha se lau iwa su whata la ma le vana su iwa sene le tino i tupe sa whatupeina i le nei atina e tahaua ma sa whatupeina
e le whainga pa anga le pūlenga sua vai, whapea le kalesia i Jesu Keriso le aupa ia o aso e ngata ai. On behalf of the Prime Minister and the people of Samoa, especially the people of Falealupo, we wish to express our deepest gratitude to the Church of Jesus Christ of later day, our saints, and we are truly thankful for assisting the Samoa Water Authority and everyone who played a role in making this vital development possible. O naunu tainga, maman tau siap tatu whainga malo. O lo teita ia pēr lana fionga i le South Apito tamaitai pāmia. E ui na uwana o le toa 15 mātou o toa manu i le taimi nei teita ia le tātou malo a o le anganga le tātou whainga malo. Ia mautinoa o atu sua vai o mai au na whaamaina. I o tō maota malawa to salava po fea le tu o le atunu. E awhifio ma papa au ai. Tātou nuu ma le whaafonga Samoa lo whaasolo lava tida. Atina e umalava le tātou malo e o mai lava le so. E au noa masitulanga e ono to ai. Ma ua tini ai le sosolo le leo ngā ruenga. Ai mai se fufuanga mamau e pei o na whaata o to mai. Le mistau ngā luenga te tele mwhila ua inga au fiai le pulenga le suavangi. Le tō wha olo fiti a fuawa ai le saunuanga le tala ai le ngā luenga o le suavangi mo le tu malo o Falealupo. Au whanga solo ai le fonu tanga wha minsta mo atanu e sfurulimo le Pasifika le nei vā yaso. Le olo au tū le tala no ino mata upu. Mo le atina e le ola au uina le puipuinga ma le soifua manui o whana witi o le Pasifika, le Pacific Early Childhood Development Summit. Wa whiriwhiri e le whalaptonga malo au whatasi, le olo ngafa ma porkalami mo le atina e o whana witi le lerolangi le UNICEF. Le tamaitai sa avea ma tau salo le atunu, whapea le Pasifika ia moe moana sa whatoa swanki, e avea mo lātou ampasa i le Pasifika. O se tofinga e tau avea i e moe moana le whaalawi loa o porkalame le UNICEF, mo le si tia mre una i o le atina e o whana witi i atunu te tasi. O le te tai o le tātu malo le fionga le tamai te pālemia, le fionga fia me naomi mata afa, na ia te tala aloa ia lea whata singa tele, o le teimi mua o tali malo ai sa moa le nei fōnu tanga, sa masani o le atunu lava o fiti e tau waufi ai. O le sosaiete lo ia lo tātu utunu, o tau nu i aise wha sea wha sanga ini lo ia te lavou se to lua, e mafua i se TikTok na la whaia ma wha asara lau, i lunga o le api o fōringa. Ma o lo wha tūtū aise wha ngau le malia o ia lo ia i le wha masinonga. O lo ia to lua na whaia le TikTok e ngā rurua i le official le lo ia siri le malo. Ma ua mai o na whaia se wha salanga i le lo ia siri, e pe na lipo tia na wha malo lo le tu mau le tasi o lo ia, e au noa ma le maua o se tutongi. Pei tai na ufisiringia se lo ia sinia lo avea neima Palestine, o le sosa iete lo ia i lo tātu utanu, le sunga ia Alex Sua, na ia wha ilo ai watu ina atu nei le council a le sosa iete, o le tu tino le sueina le wha sea, ma whaia se wha i unga. O se ofisa lo ia tu maoti le atunu o le awhina wina mori a ngā leo, whasanga le tamaitai o Lise Marie Schmidt, ina wale ma whaia ia leo na whina wina, e mafua i se so tanga wāwāla lata o leo manisio mōri mau, mō le tu tangi. O le asuru o le vāia so nei na toi wāla uai mōri anga o le nei mata uputou whaamsinonga, ma o leo o whātūra ngaile so tōru o le masina fōwa uni, e toi whafonga i nā i mai e tatau, ona o atu i le wāla unga leo o whaamautu uma mōri anga leo. O mōri anga ia e mafua i le tusi na avelise i le ao le malo, whaapele tusi, i le lo ia siri o le tātou malo, na whailo aini tua inga i ni aafianga o le tamai te pālemia, i le maliu o le tamai te professor o Dr. Caroline Sinavaiana Kabat. O lea ngai o inga solitu la fono lo o mori ai e leo le tamai te tusi solo, ma talafatu ia papali i sia fi keol, e peo na nofu tau fi ai le vai ngā leo le teminei, tanu mai le masina o meo le tausanga o mawae. E le tu inatu se tali alise i morianga, ai o te maita i lo ia i a tania to i loa, ua tula i nei mo le ua mo lia.
O le tolu sfurvalu tau sanga ua mawai na asiasi mai ai I Samoa. Le urungali mai me le pone I Australia o David McCarroll Williams, la tele I vai ai ni fale tai tonu funga fale. O le lava inga le tau sanga e awhi se lau walu lima na malanga tafa whao mai ai, I se meri lau pasese, mana nofu ai mo le wha aso le la honeymoon, ina ua ftoa uma no wha pa ia le sakala meta o le wha ipoiponga. O le tau sanga na mua I asiasi mai ai I Samoa, sa tele ina sa vali tangata wai le to tele ni se yaini ta vale se ia vanga na pasi sa malangai o le taimi nei na ua toe a felo tatu ua tunu e le urungali o tele le swinga I fale ma awala o feo inga ai mai se feso ta inga pe tai o le la mori mau e le o suia lava o lo tu mau winga tau Fiafia ma le alofa o tatu tangata o le meri la pasese o le Norwegian Sun Cruise Liner sa fea pia I le asorua le vaso nei, le ana toe malanga asia si mai ei lo tātu o tunu David McCarroll, ia mao se fianga lea ia I la ua, o toe wha manatu le televou le o langa sa iai, ina ua fito a wha I poipo ma tāwha wha mai I Samoa, ina tōrus furu walu tau sanga taruai. Ai o lea ua toe wa aima sida sida le au le leima le mātango fia le tunu, ai ua mātutua le soifua. E awhe walu se lau de pase se le medi le Norwegian Sun, sa fea Samoa I le nei vai aso, o se tasi de o ala ngā tupe mai le atina e, o tangata tāwha whao mai I lo tātou o tino. Tala nao le nei aso, soifua. Talofa, we're the Casitas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a lapi marina. Mau pelo li tio. I le Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Papa tununga la wala nei taimi o le Taeao, whaisi te lo vaenga lo whaisi poloka pe o le malanga mai North Shore, le Northern Motorway City bound. Papa atu ngai mai Albany, whaasolo mai Glenfield, North Coast, Takapuna, whaasolo mai lunga la wala papa whaisi poloka nei vaenga o le Taeao, ngai mai North Shore I le taulanga I Aukilani. Tātou lo I lunga le State Highway lo se fulu, o lau te wawa atu whaisi poloka al pasi mau le tunnel, le Bar Mayoro Road ma Dominion Road on-ramps. Wapena foi le Bar Dominion Road a ngai Hills Bar, whai whaisi poloka nei vanga le Taeao, pasi mai de yo mai la wala papa flow le lei, a ngai mai la fo e okay le malanga le malava le lo se fulu a, poloka le southbound lo se fulu, pasi mai ma ngele on-ramp, le Massey Road on-ramp, wapena fo I Puinu Road on-ramp, te poloka Lambie Drive off-ramp, ma on-ramp a ngā I le link o le State Highway Lusi Fulu, a ngā le tasi, pasi poloka le neiva o le Taeao, a e runga le State Highway 1 city bound, poloka le ba o Droim Papakura, whiololo le ba Papakura ma Takanini, poloka le ba o Takanini Manurewa, whiololo le ba Manurewa ma Manukau, pasi mai Manukau on-ramp, whaasolo te Irirangi, whapenawa East Tamaki Road on-ramp, whaasolo tuai Highbrook, Tip-Top Corner, Mount Wellington on-ramp, Poloka, pasi atu Green Lane, flow delay, anga taulanga au Kilani. Poloka fo iul malanga mai sifo, na le vala wa tere tuma Rosebank, o le kau whiololo mai, o la pisi a la flow, pasi loa Rosebank anga I Poncha Velia, whaasolo Western Springs, oka, kwa Poloka whaasolo atu na nevanga o le Taeao, Avta Valley, tulanga nalo I lunga la wala nevanga o le Taeao, ma ne pe alava leile on sai, ia mwhato to o leile Taeao, ia ma ia tu mauru saunga le muleanga I tuje mga ruenga, o le Taeao fau, o le tātu li poti la tamarina, tulanga I lunga la wala o le nefo I Taeao, tautua mo le Radio Samoa 05 a mo, o le vainga la tamarina tulanga o iai ia le tala o leta. Ua mawhai ona awina atu le tala o le tau I aso taitasi ona o le langolango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau fitu whawha lua lua fitu. Ua te leiva Samoa, I le nevanga o le Taeao wawai atu o le luasifu lima le vevela o le ea I Samoa, o le na whamania mai le Taeao, e le whionga hangan mana, pa uti munga I Samoa, tulanga na wawai atu lo I aitu maul pa uti munga le tunuu, whaina o le luasifu lima le 30 degrees Celsius morunga le vevela o le ea I Samoa le nei aso. Lua sumarafai lona mawalalo. Ia, paanga o maltara pakalame o lo mai moa, whaafonga mai le tātou malua le Taeao, Ready Samoa whaafiro I atu, whaatala whaatu ne vanga le Taeao, malolava, ia le soifua maruia. Pawatu tulanga o ile tau I Ausitalia,
Good morning, paangal tara pakalame so se vaenga Australia se futasela il Malu lu le ea le tele vaenga Canberra de nevanga o Taeao o winga o tau mo le mo Canberra la fasona na awa o tau lu so tasil mo runga ma fana fa mawina ya mo le mo Canberra le so papa tu sini Australia good morning paangal tara pakalame so se vaenga sini se limo lo il Malu le ea de nevanga o Taeao ma naia o la fasona na awa o tau lu so toru mo runga na ya ole mafana pot vela le mo to le so bova fasi maru lu kele mal ponesole I valo ye ne vanga Taeao la fa so fo ina awa pa una wanga ni se vanga mer pone los fulu al morunga na mafana fa mo wina mo mer pone le so chalo is vanga e Brisbane ful varu la manga mal maru le Taeao la fa so na awa pa timoni so tami los fulu mal morunga le vela le e Brisbane ne yaso ma re sul matango fiole lai Perth Australia la foi mana el malu le Taeao yo po la kwa ki ele fa pode limo pa veao ya ol popole ya wa sul matango fiole la ya la fa solo na vela foi le mo to lus lima ilona mawulunga Adelaide la fa solo na awa lo su tasi morunga ma fana marulu ya le Hobart fu fitu morunga marulu fa mawina le so ma re sul matango fiole la vela foi le Darwin tos fa o morunga na vela ole baba ya tunu na le tera vaenga Australia ya mal tulanga ile tau mo nei foi aso lulu se mali tala le tau ile no fanga fasalanga Radio Samoa tama ki makaura au kilani sfulfa ya wa ye le ma lulu nei vaenga o Taeao e tu mawinga o tau de so baba ya tu fa marmar mai fa yampa ultimo al tulanga na ile tau le so la fasona awa pa ultimo ni so taimi ole foi mai langi de lei e ni so taimi los fulol morunga na ma fana le fa mo wina mo tatu ya kilani mo ne so lulu Taeao pe audio la fasona awa lang le lei tau sfuru ivan morunga malu mo au kilani le so Taeao vai ngo tu lang le lei les for raile lang le lei fu le sto na pa ultimo le so sa lang le lei le so forma na so lorda so fam Papa la tamara na la wa tau nei taimi ole Taeao Ua loa le tautua le Pacific Finance in nonga tupe mo so se wha moe Maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whainga malolonga, ba so se wha lawe. Apa laine lo le pacificfinance.co.nz pe bala au le oval se lau fitu whawha lua fitu. E talo sanga sauna nonga tupe ile bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tu lai whatali e se tali. E ai inga whabitoa. Bala au lo le Pacific Finance Limited ile over salau fitu fafa lua fitu over salau fitu fafa lua fitu so fa sala wina tatu tala mai Samoa pe tali tu lai se fulu male lua le so mar fitu poana nei mal fa boy maua le si fa pongo tatu tala mai Samoa pe tali tu la valu ile Taeao ana na we fa fonga wo fa long foi ya le tu langa ile tele o vaenga fa lo tele mai tatu tala mai Samoa ole nei foi Taeao fa pe foi ka lo ye le lo foi TikTok di ya no nga fa inga pe fa pe le fa ina inga luenga fa tino mo le tunu ya ai de le ya ole menga mo ya ole ko ai fo ole fa salanga fa ka wi le ya ai ono mai mo nga luenga ya ai fa el TikTok fa simel le e manai tu langa na ya ta tu talia ya le for uso la tunu al parlamento la solo sful mal fitul masina nei ya pe ona ma we ta tu tala mai sa mo te lo ina la fa yona te talai ma manino te lo vaenga e po la fo ile tunu ile bave ona falta fa inga palota e pe tu mo per lo afelo su leono o vaenga o mana afta am faina tali umana kupuoro ka makringi kaimi e pe tu no pele tu no pe ma elfo no sona tunu ile tau fai wino nem foi ma sina sfulu valu le o te ile tu la e valu to tomo le Samoa sfulima e va tolu amos mai la fonga tatu ma fa Samoa ole nei foi asolulu E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu.
Ia o ngā tasi le natu ma le sianga. O le natu ma le sianga o la au mango e lua e olo whaatasi ia vevela e tupu ai le afi. O le natu o le fasi la au la titi e fisi fuafua i le lautele po le lauiti o le fisinga o le sianga. Lea o lo whaata oto i lalo. O na fisi lea o sina vaenga o le la au ta oto po le sianga. Ia fetaui ma le mata o le natu. O na olo lea pe si olo lea o le natu se ia o ina vevela ma va ai loa wasu wasu ma a mata loa le afi. A le fetaui le mata o le natu ma le si anga e le mawhai o na maua se afi. E masani o na si o afi ia mo fua fua fu ia ua mango le lei. Ia o le tangata ua masani le si o afi. Na o le valua na ia na olo a e pupusa mai le afi. O ina fo ia mauti no ai. E malala ola le la au o le sianga. Ma mau ai loa le alanga upu le nei. O upu e fau tu ai. A ua fai ma a mata se mea. Fai ia ato atoa o na le lei. O le tanto o langa le nei e le aise isi e tu fa maunga. Fa toa ato atoa mea uma. Pe a tauto o luaina e le atua lo tau soifua ma lo wola. E winga tutusa le upu le nei ma le isi upu. E fai i taualonga tautai. Ia o ngatasi le futia ma le umele. Ia le manu Samoae. Se antu fantasi lo tau i loa i le ta'alonga ma lo tau loto nu. Tali tonu mai. O le a manuia tātou le ipu o le laulangi lea o le a sauni atu iai. Ia o ngatasi le natu ma le sianga. Ia manuia lau whasaunga le miasu.
got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Flu season. Don't worry about me with my mismatched socks and mum's scarf. I gotta do what I gotta do to keep warm and well. Getting my flu vax is one thing I am gonna do, because it's recommended for everyone over 6 months old. And it's free for Pacific peoples aged 65 and over, pregnant women and many more. So book now with your local doctor, nurse or pharmacy, or visit info.health.nz/flu for more info. Talofa, o salmasinga fale lua tim toidolo o le loia Samoa. Fapitoa la o nanga I mta uputau immigration, pepa malanga, tangata overstayers, so stoinga visa. Apena foi le taxation, por tu la fono tau la fonga. M5 foi on o tau avena mta upu fal tu la fono I Samoa. Famal mole vidi mail numera, o iwa lua nono, o tasi lua lua. O iwa lua nono, o tasi lua lua. Faftai. Mo tupe wha moli Samoa mana tua lo le Pacific Easy. O lo wha a wau pea le tātou wha mitoa e nao le lima tāra te tongi pea e wha ngā ina le Pacific Easy app. E wha tino ai au tupe wha moli mai lau telefoni wha mehai. O lo awanoa fo le tātou direct transfer. Tiposi mai ai au tupe le tātou account. Ma wha mali eina fasili lungo le telefoni. Ma wha tino la fo ino lau tupe ai ka wha mitoa. Mo le tongi no pili o le vai. Mo li te ngā tupe so se wha le tupe I Samoa. Pe le tongi nino no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au nanga Samoa. O lo ma whai ana wha tino uma e le tātou au nanga le Easy Pay. Maratua e lata le fitu se fulua tātou la wa wha sopoli ai New Zealand. Wha peo tātou ofise tolu I o Tara o Tāhuhu mamangele. Pe wha ngā le Pacific Easy app po le direct transfer. E wha sawa ilo teimi. Ai sili atu na wha sawa I nau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nise whamtalanga pala au le o varselau o tasi ono. Po numero masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Pacific Easy. O lau pa anga mo tupe wha mo moli Samoa. Whaasila silanga tā ua o tau nuu I whanua o loa fau mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vingo papa I sona loa fau. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asonga fua ngai le asto nai. Se fulu I le Taeao a ngai le ono le Fiafia. So atusi tasi John Coulter Drive, Auckland Airport. Whaafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tawhane o le warehouse. I le shopping centre le malai vaalele. Sole, eva mali pese. Malo le whafonga Samoa. Malo fo I le eva I le musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Simpson. Yeah.
fiangol Taeao mai le kolisi vai maunga le tautua mo le Radio Samoa Sfalima Eva Tolu mo nei fo i Taeao fau. Aso lulu o vai aso te tasio a vanoa lo o te ranoa i le tāra pokalame Malu le Taeao i le fiangol konsula o Malo Samoa i New Zealand nei. O le tele o vaenga tā ua mwhamatalanga o lo o sauno i le fiangol konsula e au ngā mo tātou i le ngate na au ngā mo i lātou au tō wa mai ia mo ngā ruenga whawai teimi au ngā fo i mo tātou nei ainga o mai Samoa ngase i nei ia mo wha mo i mo tongi le malo ia au ke lo mo wha mamalama tela nei nā vaenga ia tele fo isi vaenga i le o mamalama mani noi tātou a mai sa mene o tus fo lau e le whaafonga o le mai o le ole a sau noi le whionga konsula nei Taeao te wha mamalama le vaenga o tus fo lau ai whawhela atu le whionga konsula le whionga whamata para se le wha pole Malu vi ele tu lo se fu lau le nei Taeao ia a whionga i tātou pokalame maro se fu manuia ia patar po tui te vai e me se tātou le tio vai ane whafongpong tāpo i se tātou tulu mai mau te leo o la vai mau maiti ia e tapo i ngā le leo fo i ma le whaanono ngā manu o le ope ngā i a le tua pataro katoa i nei tae fo o tātou o via le lopa ma le anga le leo le tua malo se i fua ia malo whafte foi vi ele lo fole tua lo mo si fu lau de le lo fole tua tatu e ne foi vai tema le Malu lu se i fa manino le le a pe a la fa lo lo atu le tunu e ia ila to le mala mala le ile process po le fa nga so longo le tulanga ia ile to sui o se tus fo lau ua leanga ia po o le lo ia te lo lava le lu si fia mai ma ne fo le fa fo nga le tunu ia fa manino atu nei va nga yo nei Taeao fa mo ave mata aftai ta vai o le ala ave ale o le tā tualalo i le atunu i nei ave i le whataua i le wainga le rei ma le marupui o tusipolau. I le ngata o se me tō tino le maro. Ai le taungo fie fo i mō tangata i le painga o kusipolau fo. A paila o se tusipolau o le igoa. E le mawhaia le whaangai i le tātou ofisa au no ma se li poti mai le ofisa o leo. Wai kaunga e sūrau se roi ni poki i rau kusforau o le iroa. O le pui ngau kusforau i a waku paonga ngisi. Ni aso o whai ngō fie anga vese le aka. Ko i e le aka o kangaka leo o mawal tusforau. I ona whaonga i na rolea. O pui ngalana e tauna au mai se wha maoni anga mai le opsio leo o mana li poki atu. La sila fui le opsio leo i wa inga poke o i tusforau. Ia le ngatala i le tawai. Ia o le mwaka o kusola o fau pe a pape o pamalia ina tūranga ia. E o le whase lau ka rāre le kau o le kusola o sui le kusola o le iloa. Ia ai me se fui le kusola o whaleanga ina. Ia mai pe o susui le ka ngā mea o whaleanga ina le. Ia e le taria ina le malai vāle le matūranga pape nai mga o ia kusola o fau. Mai kaunga sa umar kusipolau e whaari mai le ofisa. E tūlanga o ili kusipolau. Ia o le kaua lea, whaase lau ho i losu kuru. Whaase lau lo kuru e pai ei, le si kusipolau fo. Le ala lea, tawai whaftai le pokara, me rongo pueri e te si o tātou e tunu. Ia kau kua ngā ale, maru pui o lo kusipolau. Le anga te le me o le kupu mo le wharu le vei sa mo o e pia maranga wapea ia e kapako. E le aise ku whare kongu le kusola. Le tā ua i te le tuaralo ia pale. O fautua tu i tātou tunu ia ape e le whamo mo le vai ma le kusola. A whamanta se i o lewa e sau noa le tau le tusi whalau whaasa lau lo se fulu sui e whai le tusi whalau fau o le tau rina mo le normal process a wai e isi fo i le ngawa ke ia kua e fiaru Samoa i le sidua so le lumaku a konga ko whare kongu tusi whalau e mana umia vave la o le tau wana e roe fo i ma le o le kauanga e alua i pe a makau ia ba vave e kusi whalau ia mal kusolau fo ai era qual normal process foi ia so fakari ia e no se lau fast food e fa pe o expire o kusolau ia mai maranga ku kalsanga e
la la le aso ka penga ila malanga alo la pula le tawai kausanga ni mo ka ia fase la fu me fai ai mo tulanga tu sola mana mi vapi io no mau atu e sau noa ale loro tus falau le poti leo a mana mia las fa moninga mai leo mo tatou le nei fia fail tus falau e sau mai sa mo le poti leo o sau le a fa mata tawai o le official leo i nei okay ia o se le i nei nga mai ele se no tu mai le official leo o la o li poki ku falau ia la si ko fo ile leo nga ia kau fai ia bawol ku sora u ia si fa nga fa so ku la ko ia tu la o ma fo anga la ku ia ku la ngale ia me fai la ona fai tu so la ti va nga o mo se fa ma dia nga mo so lo i ge okay o lo ri po ki ku so la o ri go mo pela mo ku la pa pena ia okay o vaenga foi mana mel kiria mai leo sa mo pe documents ta tala no le sita foi le mo le fati no si vaenga tolo New Zealand nei saula mai sa mo i leo vaenga na ia ni poti mana mi nei ia e tausanga i no pe pono fo mau e mga mi na se ni poki mai sa mo le so le ka nga le ia fanga solo ia la au foi apply so 16 apply so no fo mau ia manisia tu langa mana mi ni poki tu langa tau fa msinonga ia o me manga mga mi se ni poti mai le tanga ngo le sa mo ia ne le tau sanga tau no va veni poki mai mata sa mai le office la foi la si umionga panga so vai que ni por el balu vai a sofa ali ta o te va ver o mai ia ta sanga i sa mo o que le fu ia la por ma official o le official vai fa fo sa mo o le official vai fa fo le official o ma nga lo palmia o ma nga le ile o ia o sa o fu le process fa tenga un ba ko kanga no o le vai fa fa o mai ri e la si un fa nga solo se vanga nala wa yel tanga te fore le fa pe la e alu se si la to nga sa mo po ile la lu sa mo nei po Taeao e fa la nga lu e fa mali po ke le va veleng sa mo ia fa tino tu langa le pe na sa no e nei ia o le o va ver nga ia fa so ta i lo wa no o lo se o le li po ti mai le o lo pe fa nau pe pa va ver lo vidi se si sa mo foi fai ngala po mai pe sa mo se si pe malanga wa o si nai tanga o le vanga ni si o un kanga so se si sa mo i foi fai i le nga luang ia lui me ala i ka ko ki se fa nga yu ye tu langa tamai a mau ka ka sa mo ia le babe ala la kwa ia fai ko sa mai malo le tunu mal fa fo mai o le umar po kala mela batu le numero telefoni la fian consula mo no office balawani yai le la valte mi fa mam lama fa mani no tele ni se o vai la Facebook po taru temi po kala me so do vast tasi la fa fa mata le wo le te mounta tu nga fo le fa na twino le tuto tasi ta to malo e ne va nga mata te pena la fian la consula yo fa te ta vai vai ta fu le mana tu ai ya no se te mi mo wole tatu salto mai ala tatu tuto tasi ele me foi ala nga le fa mana tuina eu fa me mo fa mana tu la so wo yun okay la ko wole la so maro lo o to no ya na ele vala o fa lo to foi si tatu tu mai ya tatu fa tasi ai de aso wo le yun o ura so fu ya o le au i atu po kara me steg mi ruma. Ta pinai como na tuina o tato malo tu tasi rono su tu tau sanga lea. Ne rono su tu tau sanga ta rona. Tu tasi su tato tunu.
Malova tai mo ole e nei tarbo kalame vai aso manai e apia na sona le fe ona konsula la fa mani non fa ala tele ni so po kalame fu fuina e mo fa na twina lo na su tau sanga tu to tasil tatu malo mo tatu nei au kilani e mani sila le la ta fai o tulanga masani le mapul tatu long le tunu ile alofane o tatu sawa nei ni sila ma nei tunu mau e o fa ta wane o lo mai Samoa so ni mo le ya ta mau ai fo Samoa la to io e whaftai a tawai i le mata upone tau rongo i siu tātou tunu e mori ele nganga whaftai o no lo mai tau wina lava o lo sirisira i e tātou tunu whatau wina o lo whaere reanga o wina mai Samoa ia re ngata mona i what au whai whatoanga ia whape whai letina ino siu tātou tunu e mori ele nganga whaftai tūlanga tau taro o me mata ia me se foia tulanga tau me tau lima o le wei nei fale lo e veni o marai valele shopping o marai valele ia ke ni o ia sole nganga Samoa sa me tu tasi ia se le isa so foile ia me tulanga fa pena tavai e le nganga fa tai si tatu tunu Malo fafte tele mole nei Taeao le tunu mole fa fonga mai ai ni se vai ngat fie siningia le tau mai le fonga konsula mona no fisa o le tolu tasi lua le numero la telefoni se va grau e vi mai fa foto au kilani an fa ngale code number au tilani o iva tolu tasi lua fafte tele lava mole nei Taeao fonga fe mata monia fa va le solo ia fafte te vai e mi sirta to po kala mi veste tasi ona le nga fafte no mi i sirta to ia Malu e foi le tenga i tofim tute kio a mese fa po ta po tu tato tu film ngalo ngali aso ia tato i fite roi po i ras fo de lo po mala le Tailava ni aso tavai Tailava ia se foi ia la fenga la consola al malo tuta taso Samoa au kilani nei le fenga fe mata por se fa po le Malu tatu nanga per masenia so lulo weste tasino wo tose full oro minuto lo jora talo le tu live penino tia fau Poponga mai Samoa ai sei vai a tu lontana dai si onu asilo na manaya o dia fau ole malai fono vai tu a fau Samoa olo pese ai tamai
O se tasi o vaenga e tele na whamanatu le tunu o le vaai le lei ia lo sa ia mautino whaile full service mantua fu alta vale e tu maualo na le lei ma umilo na le lei. Ia pe a whailan full service il taime tau na whaiai ia e le sala foi oe e leo leo pe a le lei na vaai ia up to date la warrant of fitness. Ia ma vaenga umana o tautu umana whaina whaia mo oe le Taeao World and Auto Limited o lo i alo sa mo peresunga Victor lo whate simai. Ia mo le tarpo klame nei Taeao Victor. Alo ngā lua usul nei Taeao. Good morning. Ia, se tola le lau sunga ta vai aro sak. Aro te tautua e whataro poi le e morongo Samoa o makuta mai tono mora sa malao ne Taeao. Ia, tatua Argentina, aro salu. Ia, ma usu hoi nisi e whaide boni ti. Ia, maroro sa i maro tau ata e tautu. Ia, amu ia lako wa. Ia, ai. Ia, lako. Ia, mori kui aja ne Taeao. E mana ia wai, mana ia tele lau whamnatu le langa o le mele le tele whai o le morning tea. Ia po le manu o le Taeao. Ah, ko ale le ale o le mo whai ngā luanga Fiafia foi a. Ia, o morning tea, o se mea kāua le whakāua le tele. Ia. Pārang, ia, pārang, ia mua inguki alu. Ia kāku sā. Ia kende vesi, ia vesi, alu. Ia whai mole ale o si mea. Ia whai mole ale. Uso mantari poti, nei Taeao. Ia vai tawai malmato no, o le tato pesingo le ka-sex, i va tasi, ua tala tuliva, ko tiso tala fitu dua sene mantua, o nei su lima sene te sea, pe uturo tawari a mātou, o le sotofi e su sene. Sotofi se i taura sa su sene te sea, o nei e su lima sene, pe uturo tawari tato pambu mana toro e ka-sex, e a point, kanjana tato fole loa, ya pe uturo sa i le matoko pe sene. Ia, mana tura kon kesi fetu e tio loso fitu tala to mia, au nei ngaro lo swafa me se fotani mea, ia tanga wa e tato se iwa yaso te tasi. O le tato parisinia, o le matoto atusi tasi li matolu iska maki vau, ka wapea ngaki fuafua whero ku service, le la wala au mai pukla wangoa tu ofisi mātou, le la wala au mai i le tato ofisa pukla for service, pula transmission service. O mea ta ona ka tipironga i wala samare mungo a wala, aga pia ku ngalo ya o ya ai ki o luka wa ro pe a ku ro pe a ki kilo nga ia e ko sa kilo sa ni ka wa ko le ya uma aga pe te mo tino ya mai to no pe na ka no ko ni so yes so sa ya o na tu langa di fi ma te ka vale le ni si mo runga o le ni si ka ko poli vis o le low ni le snoko pu pas a pi i ka ko poli dia ma le fa to ne ni mo to ga sa i ka vale le tato fonte sini nata foi le tato skena ya nga la vai ka vale se le moli de transport pa nga la yo ka skena na kena na ma ero ka vale ya ko a ko na te o le fasi te pa na na era nga la te skena te para vos su tala ya te pu mo no da se te va no ai ya na su mana ya fa te para wa ni de tato para si ya mo ta vale se sta vale la valo mo na so a te ta vale ta vale po ta vale wa te nga rape ko tava tuai ma te i ton tari ko ta ton te i tato fata vale rape te o sia palai ma tu ale semi ya formación de tenske na palai so ta vale i le tato fata vale a mo te cashback me ia ma to a pe ta ta vale tuai ta vale o mo la vale tine te ma i le tato fata vale e su cas ai per caso na te pole te po winja ai gas uma na lista ma na ia ta vale uma la o monte o tempo a se que me fio fo ma fa e fo uma service for the radio com de tato a ta vale ia come te foni o iva lo que fa te lo o le tato fa pa uta sistito su pe o tava ia fa te como que no le te fa ta vale ia le voto la sta volta le la to timu a ma se la wala ke ka wali po ta vale le sta ofi aba te no motino a me sta vale tono e como siaki a e po ku kasi pa ya su po fa le ta vale bilo wala alignment atino i ta to fa le si a bo ka ko se ki na ku pa ko te tumi le ya se do su ta la pe mina ma se ya so mata mai sa su lima pa de dos fulu mal dos fulu ya ai dunga ko se ki na ku ma to fa ma cha to kasi na to lima ava te o ma dia te la po pa o ta va na ko so ku really ko so pa u ko really ko avisa ta ta no ma to te to na ita to ta ye si ta ta te na se mara fa so por se le
me te siu mai ma oe tau tasi ngā tau vima mātai se pēna walo mo i te whatau. Tā wale nei le aso le te ora pias, ai te lea te tua lote suoni tau chango tā wale se lau lua skulu te mingi amata i le vai aso a uma whate tuna e te fau, tā pau fau uma whenga kari service, ai tolu tau changa le le wanti ka tawale umalawa le mo i tate whata wale si pea, ka teile i whai wiskong, mana tua tate finance, umalawa le whanga, so wale maasi na ITSP, ka te tiki apalai nunga mato finance. Me te fori, o iwaru fitasi, tolu te o iwaru fitasi, tolu o mena tato kisa i te warau mai ai ki le tato whaipau. Ia whakaita vai, mori mato noa, mori o whai watu dina ngarunga te me Taeao, ia, te fuat ni mania whakaita va. Victor whaftai mo le poti le nei Taeao mori fwoi whaiva o le nei aso lulu, le tautua mo le Radio Samoa Sfalima e watolu a mo. Ia, o le tātou maru o le Taeao, nā mo le nei fwoi o ngā tūna vasa o tātou iai. Tātou talfopea tā ia le tula eiva i le Taeao nei, ia ona tu fwoi lo tātou vasa longa sunga te tia, fwoi le twisti tia, ma le pokalame Fiafia mai. Whaua wale tautua le Radio Samoa, walau whaafonga mai le ngata i aukila nei o se tafora nei ke lope. Whafte tele lava i lau te talo mo lau tāpai ngara nei Taeao mo ia lava nei aso. Pata whatu pe nino tia whau, tawananga Solomona, whase fo. Solomona e whatatau i le alofa e le mawhai e vai e tele nā tine ia ese ole e wo i aso uma a ole uso i aso bari now le Samoa to il Samoa fala verame ai fa ano ai olo angana a eita uso tutuila ua ela vita ai mai o Samoa isi sifo e mativa ai nalo ya oe lava mai fado maina Tanata I roa la umalava I'll sit for ole puhai le wamasa I reidea o te talia malo uloto Fiafia se o tele amana ia ai fa ano ai olo akanga a eita uso tutuila ua ela ita ai mai o Samoa isi sifo e mativa ai lalo ya oe lava mai whanu maina Samoa, say tell to another, see a taino, ai mata, e a felele, e mai moa, e mai
tamapoto e fua fua o leana e taualea ai o matua ai whaano anoa ai olo wanganga ai ita uso tutuila ua ela vita ai mai o Samoa isi sifo e mativa ai lalo ya oe o oe lava wai whalo maina Samoa masia na olana ka o sia ie e lava lava e pala pala foi mea e whai ia na tawaka le ai le mea ai tuku apa e susule tira si ana tama tolu masina papagaloa ile mama ai sea e ala wanai tu suelo tau e ana mai metama i moa alele i o mai awane e tawatua i tanata sia taolanga mana tua Samoa ole pena ole masa Baby, lobby! Hey, hey! Oh! Taeao fa whangamai o tanani mai Aotearoa New Zealand. O ante winga mami o whaungani pornography. Samoa de computer whaingaru. Ngana su kom sina talo ni o leo Jevan Max Skimming. Wa whaiane Yesu suenga e peona tua iai o niata mata ngā matautia le taliena. E peona iai mam anga o le tio New Zealand. Sa wha mawai ia Max Skimming o se tangata lona lua pito silo na pao ele tunu ele son fuor vazanei. E peona o ngā tonu le mu iai i le whama sino suenga. Ka le pūlenga tuma oti a mio ngā leo po le Independent Police Conduct Authority whapema leo. E iei le mama anga le Johnny Sila o lana wha mawaenga sa whaia ina ua mai ana whasiringi e tua ingo ni a taleanga. E le talia ina sa maua ilan computer whainga ruenga. Sa te inga e Max Skimming o na whaari sona manatu ina i tua inga te wan mai ilana loia. O le suso upu mora komisino leo Richard Chambers sa i whaalies whaamtala tu sia le Johnny Sila e whapea. E le isi manatu tu e whaali so se vaenga o so suenga whasol tula whono o whasol nei. I se whaamtala tu sia sa whaamtu ina le songa fua le minstau leo Mark Mitchell sa i ta ua o Max Skimming sa whaama vai ai le wha te aina. Ai na te le whaali e fo i po ane tua inga ai Paulo Ntala o le tula whono mo ngā runga wha leo o lo manino le lei. O le sai o stangata e taunu mai New Zealand le maasina tuluai e du sai malongi mo tamaitia o ngai le o te tongia. O se whaati ta inga le e le turi le matanga luenga o tupe whala fonga o nei launi le o toe tongia. Whaali ere matanga luenga e o mai le whai ungo a Brila e se laus ful tolu afe, whita lau tosu matolu. Ia tangata e launi o tamaitia o ngai te tonu o lo wha mautu i e tonu i whafo. E siri amare whitu pasene o lo whaalo o whai le toe tongia o nei no ngā tupe. Ma i tā lafu ai, i le lua tesi ma le tolu piliona tā la. I le sili ma le tasi le piliona tā la o le vai ngā tupe, o sa la tupe, ma tupe tului. O le tusa ma le lua sfuru whaafe o nei tangata, sa ai tā lafu i nei launi, o lo wha amautu e tunu i fafo e ei ai tā lafu.
o silia ma le tai sfuma le lima tau sanga le umi. Ma ua whai ai nei whaatinonga malo losa le matanga luenga o la fonga, e au fiai ma le sai sai o stasi uru whare mai, o se la sanga muni muri. Le piti ai o le tangata sa sai sai le masin tolu ai, ua mai anei, o natoire tongi lana no nonga tope. O se tamai titi lai titi manona ainga na rofo se whare malu luma tai palaloa na matanga luenga o whale le malo, o le ka ainga ora. Sa tau fia le whale mai o tamai te peo na a fia ni mai le luo tau sanga o maaftianga. Ma i wana ina avea lea whale ma whale e le tala whea ngai mōne mautongi ai nisi. Sa whai malanga, e le tinaora ka mai tiki atunga lunga le matanga luenga o whale. Ai ore fō mai le ainga sa o lava, ina ia tā pā ina le whaarabu tonga al malo. E ave ese le ainga mai le whale tai palaloa ma malulu. O le temene e u whātu ese le matanga luenga. Ina wa mai ana mo lia fa masnonga fa le mautotongi po le tenancy tribunal. Le sa ma wai o le o le vava ingo le fale sa fai ai masao i le ai o le ola maroloina o le tamaititi. Ma fa tonu ina ile ave se tau i le tina o le tamaititi e fai te wafe maafta la. Ma maaftianga sa o iai tu pealu ma le telo lo na taimi sa faalu. E tu sa ma le fai unga sa faalu teleine talu i nei le fa masnonga o le tina mana na tama e au fi ai ma le pepe. Sa fa se e tu le fale Freeman's Bay o kilani ia matilu a fima le fulua. Ai ia se tema. Sa manino mai ile ia o se fa fitau le tero le su e vai. E au fi ai le tai palaloa i fare kala valava ka poti i mukuka ma paku le fulua le mukuka. Sa si le officio le matanga luenga o fare le malo mai lo ai se nga luenga e faia e fo ia le fa fitau li. E pe ona mai ona faia ia February le wa fima le futolu. Ai uile ia meo di tau sang lavlea. Sa tau fia i whare mai le iso le whanau la i titi la iti le tina. Ma ia toi longa i whare matanga luenga e winga ni maa e telo le tai palaloa le whale o toi ai. Ai mai se le whainga tā telo tau mwhai wha maafan whanaina. I le maasina muliane sa tu ina toi loa le tina i le matanga luenga. I le tusi mai le fo mai o na ainga o talo sanga inai le ave sea o ai la tau. O whaaloto talina sangata Pasifika i erito mai whaapitoi soi fōmano loina. I tangata to tasi umai whaia tui pui mo le tūma wai o saonga le mua la tu ainga maisi motu i le Pasifika. O Aotearoa wo i nei se wha i loilo le mātala mo le wha mai o le misela talo eis tangata sa wha maoni e kilani la afia le wha mai i le wha ingo le vaso. Sa wha matu e le matanga ruenga o le soi fōmano loina ni sila is wha i loilo le sa. Ina ua maite wina sangata whainga ruenga i lunga o le waala o Pasese e fai ngā runga ai, i ere a fia le misela au ngalue ai, manisi o no whanga fai tele sa iai. O le misela o se wha mai e maurunga tele, le pipisi ma maurunga se tūlanga e whanoiola, ma soifua, se wha mai a fia tele i tamaiti. E ma whai ana wha pisi ina e le tale, ma fatua, a e pole tele no isi. E o lava fo i le ivas pul paseno tangata e le wha sau ina mai e le misela, i la tau nei e le ini tui pui e whai e wha sanga e le misela, a e pele i a fia ai fo i mua. O le a fia pe a whai a PCI. O le rifo mai a Dr. Api tala mai tonga o e whalia. O tangata Pasifika e patino le whai ngō fio na a fia i le wha mai ono le māua lalo. O le numero tangata e whai e tui pui. Ia te sema, e fitse fultis ma le wha pasene o pepe Pasifika sa atu o tole whai iai. O tui pui ta ilua mo wha mai o le misela. Mams, ma le rubella. I le mātu tua e lua tausanga. E tusam wha maumongo fo i numera al soifo maroloina. Wharia Dr. Tale mai tonga. O le mata oporo tangata sa fia le misela e o kilani o sela puta inga mo tangata Pasifika. Ma ia toi whaamana tuai. Ia tala anga o mea sa tupu mai tau sanga o tonai. Le sa whauru whale toi le misela i Samoa. Ma i ua nei le siri ma le varus fulu tamai ti sa whanoiola. Wharia Dr. Tale mai tonga. E tātou te le toi mana nao. E toi tupu mai le atulanga. Ta longa o le pai le vastolu ai sa saufati sei mani pipisa le COVID sa fieta mo le ora kapia le Hurricanes e pitai. Wato o tolo lato te tenunga o le ale pona ti aile lato finonga. Mo le fiata mawino so lato tulanga i ta longa mo le sua ngā champino le supala kapia Pasifika. O le au, o lo tulanga ono le temire le fasolonga au. Sa ilonga na teia le virasi le mai ai o le lato mano i le Chiefs i le amatanga o le Masinton Wai. E peo na afiese numero tama ma whaia onga, ma uti ai i o lato ainga. O le huka le Hurricanes a safo o moa sa i whalia. O le vaenga tele o tamata aloa tue te riu toleninga mo le ta alonga ma le Highlanders i le Safarile i Wellington.
A te tonu I whaia o ngalango Jamie McIntosh, o le taimi sa awhia ta mo le au le COVID, o se tūlanga le lei foile mo le au, e pe ona Fiafia ai, ona sa mamai ta mo le vastor wai, ai leo le vastor nei. O le Hurricanes e tari malo le Highlanders e poras whareile le talonga tau tele mo au mai lua. Mai whoringa mai mo mia le Hurricanes I le leila loifo, ma le lua manu malo mai ana talonga muni muli e tolo le toe, ini e tama waiso lato tūlanga, e le whasolonga o le pa umanofo. Ai o le whaia ino le Highlanders, o le awha ona wha amuta li ai sina wha amue munga lai titi lava mo I lato e ausi ai, so e ngā champini. Ai o whaali e au moa, o le mamai o tama le vastalwai, e lo si tūlanga leanga, mo le Hurricanes. E se fulu tolu e kalapu soka le whaavai o le soka le rolanga le Oceania po le Oceania Football Federation po le OFC, o tau whao ni ea wanoe a veai ma vaenga o le tamanisanga soka wha professor mo mua le whaavai, le OFC Professional League, e au fiai ma aue wha mai New Zealand. O le au whaingo kalapu e luas fulwha ua mai ana wha iloro lato fi a vea ma vaenga o le tamanisanga fau e valu au e a wai. Le ua fuafua e a mata I a Jan Warrior le luafe ma le rufulono. O awes fulma le tolu e whae titia I ale whiwhinga o le a wha awawai I le vaenga o le sene kalapu. E se fultasi e kalapu mai le ono sui o le sosi a wai o le OFC, e au fiai le lua kalapu mai fiti, lua mai Papua New Guinea, a te tasi mai le Solomona, Tahiti, ma Vanuatu, ma isi kalapu e lua mai Australia. O awes fulma le tolu o le a whae titia I lalo le valu au, ia ma le o tula vai le lua I aue wha auruina, ma I sui te o tasi o le sosi o le OFC, ma le tasi mai Australia. O le pule o le polokete o le taamarasanga o OFC Professional League, Stuart Laman, o I whalia. Soska la pulawa e manana o e a waile aliki, e ao o na ausia manaonga, e mo mia e mawai le lei sene. Ma le taamarasanga mo tangata fusu wha professor po le Professional Fighters League po le PFL, o wha laulo ina neisa lato la fowi Australia ma New Zealand. E whailo ai tangata ta alo e whai pilenga whewhiloi po le Mixed Martial Arts po le MMA, I le nei tūlangi ara o Sheina. Wailo ai o le Professional Fighters League Pacifica. Sa whaalau loina le asona na fi Sydney Australia, ma whaalau tele mai ai I le apa le ta amrasanga I le nei tū saute o le hemisphere. O le ofisilo le PFL, Peter Murray, sa I valia. O se wha mua ia I la tō I le awina mai o le ta amrasanga Australia ma I tūlangi le Pacifica. O le ta amrasanga mua le PFL Pacifica, o le awhia le tūsanga fōu I ta amrasanga e wha, e whaasala lawina tu sao e awhi ai tanga ta fusu whai tulangi, ma I ua nei se tamarisanga I tasi o le whai ina manofo, e whao ngai le whātau tonga o le manu malo, ma ngā iatu I le isi la sanga o le whaasolongo, tamarisanga tala nāmal ne yaso, anga le leisi, manu I le so. Ua mawhai ona awina atu le tala o le tau Yaso Taitasi ona o le langolango mai a le Pacific Finance Limited, telefoni o Valselau fitu whawha lua lua fitu. Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mō so se wha moe moe, Malu, whaipuiponga, aso whanau, sa whai whainga malolonga, ba so se wha lawelawe. Apa laine lo le pacificfinance.co.nz, pe bala au le oval se lau fitu whawha, lua lua fitu, e talo sanga sauna no ngā tupe I le bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whailau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz, ai tasi le tu lai whatali e se tali, e ai inga whabitoa, bala au lo le Pacific Finance Limited I le oval se lau fitu whawha lua lua fitu. Oval se lau fitu whawha lua lua fitu. Tasilima I watolu amo. Radio Samoa. Na pata inga lona lua mō mātua o pepe whau. I le taimi nei o lo whaatupula I ai le talibivini I Aotearoa New Zealand. E silon pipisi mai mawhai o lamati ai pepe whau whaatu a whananau mai. Ai mai se lama I le ono vai aso mō mua o le tu se ina ma le tina au la ititi tele mō le tui. O lea a whai o le tina po se tausitama caregiver o le whai o le tui pui o lau pepe mai le whooping cough I le taimi te tau, o le awala sili le nae pui ai mai le pisia, infection, ma whai ti ai a fianga o le wha mai. O tui e le se tutongi mai whai a ono vai aso le matua o le pepe whau, o na tui whai le tolu masina ma le 5 masina.
Ia whaafisotai lau fō mai masani e whaamau pe poka aso mō tui pui pui. A whai o misia le tui mua mua lau pepe po tui uma a wal popole ai tala noa lau fō mai. Tātou pui pui a tātou oloa po taonga sile o le tāua. Tau tua nā le tui pui pui immunize. Tala noa lau fō mai whaatua tuaina i se taimi vave. O fia whātau sau tā vale, po iei fōi sau tā vale, olo e mana o e whātau atu. O e mana o mia se insure, po o sino no ngā tupe tau tā vale. Whaafiso ta ine lo le kāneo. Tanga i hane, ila mātou pera te whailangi mō lisa whamtaranga kāneo.co.nz. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Measles prevention key messages. Immunization focus. Measles spreads very easily from person to person and can make people very sick. Getting vaccinated gives you excellent protection from measles. It means you don't get sick and you can't pass measles to anyone else. Getting vaccinated will also make sure you don't take measles with you when you travel and spread it to people in another country or bring it home to your family when you return. The measles vaccines is free for everyone 18 years old or younger, regardless of their visa or immigration status. Your doctors should know if you and your family have been vaccinated in New Zealand. Immunization gives you the best protection against measles. If you are not in quarantine, you are feeling well, and you haven't been immunized, now is a good time to do it. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitua so le vai aso. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services i Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanonoanga ona ole maliu. Mana tualingalinga Fusi and Sons malana au nanga. Ole a whaamama avenga atu mo oe male a inga. Wala au ile telefoni lua fitu lima tolu o fito. Dasi uma fafine popoto matina elo na fale. A ole fafine valea na te lepeti ai iona lima. Olo sa vali la nami o tonu leo o matau ile li. A e whapio pio o na ala leo o ino ya teia. Olo le ngutu le vale le sasa o le wha maulunga. A olo ngutu e popoto e leo ina ila tong. Ale ni povi wa mamana fa le povi a tele me mo male malo sur povi ole moli mau fa maoni ele be pelo ia a ole moli mau be pelo ole tala be pelo ia sa ili le poto le tangata ta wemu ai le maua ai fa ngo fiel poto ile wala ngona aluia ai lu mo le tangata valea a ele lo ia te ia ngutu le poto o le poto le tangata mafau o le whautauta lea ilo nala. A o le balea o e vale lea pe pelo lea. Ta wemu o e vale lea i leanga sala. A e wheel fani e mua mio sao. Wa ilo le loto lona lavati ngā. E lea ia fo ili tangata ese lona oli oli. E wha o matia le whanle o ea mio leanga. A le whale ia o ea mio sao e uluola ia.
O ia ile ala wa tonu le manatu le tangata a o lona taunu unga o ala ia e oti ai. A o ata lava ma faa ua faa no le roto. O le unga fo i o le oli o le faa no lea. O le ua tu muli lona loto e ma ona o ia i ona lava ala. A o le tangata mi o le lei. Ma ona o ia a i ona lava ala. O le ua whaingo fie talia e ia upu uma. A o le ua mawhauwhau. Ua whau tauta o ia i lona ala. O matau tangata poto ma alo ese le leanga. A o le vale. Wha maurunga o ia manofo wha tala noa. O le i tango fie wa mio wha valea o ia. O le tangata fo i wa whaitonga fiti leanga wa ino sia o ia. O e whaingo fie whai mō lātou tofi le valea. A o e mawhauwhau e wha paleina e lātou le poto. Waifo e wa mio leanga i luma o ea mio le lei. Mai anga sala waifo i lātou i whaita toa o lea mio tonu. Wa ino sia leo o motiva i le lante tua oi. Ai to te leo e alo lofa i le mau oa. O le ino i le lante tua oi wanga sala o ia. A o le alofa i e o tinga ina amu ia lava o ia. E leo wa se e o e whaitonga fiti leanga. A o iei le lofa marfa maoni i e whaitonga fiti lei. O iei le mau inga ruenga uma. A o le upu ala ngutu na o le mativa hi u iai. O le pale o e bapoto lo la tau o loa lea. A o le balea o e vale lea. O le balea la balea. E la vea ina tangata e le mole mau wha maoni. A o le mole mau pepelo e tau tala o ia i me pepelo. O le mata uileri. O iai le wha atua tuanga malosi. O iai fo le malu mo lana whanau. O le mata uileri o le puna o le ola lea. E alo e siai mai lei e oti ai. O le totele o le nuu o iai le mamalu o le tupu. A o leo sange. E iai le malai o le li. O leo whato toa te lelo na mawhauwhau. A o leo waitango fie wha e aina i lunga e ia le balea. O le loto le lei o le ola leo o le tino. A o le mataua o le mea e pala ai iwi lea. O leo o wha sauwa le tangata mativa. Wha lumaina ia le na whaia o ia. A o leo wawa ia teia. Wa lofa o ia le tangata mativa. Wa tulia lea mio leanga i lona lava leanga. A o lea mio tonu e a teia le wha tua pe a hoti o ia. O lo no fa mauli poto le loto le ua mawhauwhau. A o mea waitu tonu o e vale lea e wha iloa ina. O lea mea tonu e vi ia le nu. A o lea sala o le luma leo le nu. O le alofa o le tupu o lo o iai ili au na poto. A o lona toasa o lo iai lea i e tupu o le maa. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fiso soni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele. Radio Samoa, kasilima i wakuru amo.
Ya, luas fu valu bilu talo che nei le tu lai val nau fa fong bali tatu wa tunu inisio pokalame amata mo tanto le nei fo onga tonu le ya solo na solo nei ona yelo upol poto ya wa batu fo mo tanto fa tawino le upol poto mo tanto le mta upol fa oto ile mta upol sumal fa pe ona yele aso sumal fa le nei wa tanto ya vi yele li fa tele to le wa mo fo si fa singa malo si fa le nganga mo tanto e to mata wai ma so swan tatu savaringa nei fo ya solo ona le wase mai le una ngamar tu tatu enterprise modo mo tatu le Taeao nei tatu tali watu le una ngamar tu ya ni si fota mali o tatu watu o lo tatu ina tatu fata bal nei Taeao le nganga fa lalo fata lo fatu ya le nganga Fiafia ya ile tatu una le enterprise ma lo si fo modia le Taeao ya langi mai la utaranga tia ya ma lo fo ile tawata ya wata tu ina se tatu watu ya mo fo nei lao ya fata lo fatu fo to mo ta fe lo inga nei Taeao fo ya le pa taile tua fia le ole o to mol ne no mal ne ya abno matungo fia e se fol ne ya so amo le tua fa wina tu manga luenga i lo to tu nanga ya fo ya vi inga de i mo malo se e se fa malo longa le tu ngol tau pe ona yai la votu le Taeao tu langa le to tu nanga tatu fal tavan ya pa tai mol mato wa no ya mo le fo ia lo faanga ya ma fata lo fatu si tato wa tu no il so lava se lava singo fenga yai nei Taeao ya le tute nga luenga fo iolo fenga yai ya ka lo patu tato au nanga nei ile enterprise nei mankau ya ile lo se tato watunu ya ile oto po mala e fo nei au nanga ya o mala lima full mal tau sanga talu ona tau tuaina se tato watunu ile lo fo i ona vai nga ese ya o tele mana no ai tato ta bali ya o e lua tato lo toa lo paiona ya nei mankau ya lo mawose sto inga ta bali e amata tu lava ile ono afe i bai valima ya se pa ya lava ya tulanga o tau tai tors full ma tai fast full afe lo ya nisi o piki apu ma tulang fa pe ya o tulanga o tato paptoa lo maua ia le afeta la so se ta vale lava ia e fofua lava ile me te tira ngalo ia i tulanga fo le em fai ona whaonga as a discount ia em fai fo i ona fai fa cashback ia tulanga leo tato promotion le so e amata tu le afe anga ili tolu afe o lo ia i lunga o tato ta vale ia tulanga o tato finance ia na mia lava lo laisene ava pe le ai sau internet banking ia lona winga na mia tol masina bank statement na ia bave on fanga yo ia tato finance ava pela ia lava la internet banking am paying access for le link ia sent ia lona winga fayana na license lava le mem na mia en fayon fanga yo ia tulanga tato finance ia ava pe fo ia stava le fo le lo trade in ia fayo fo yo no lo fay ma to trade in ia sala po ia se tulang fo le o ia se tupe o lai tutoe ia fai ona fai fo de tulang ina in fai ona fa mai fo ia le tato payment ia fai ti fo tulang o tupe fa fo le i le spiritual payment ia tulang o le fo ia finance o lo ia sermano no ia tato taval mo ila to fo lo le monia manoa ia lo ia tato website na o enterprise cars .co.nz ia fai lava na access le tulanga le ia lo ia i matato le tato stock i lungo o le website ia e lo ia fu ma le link ia o tafo ta vale tasi te fa pe te na mi se finance ia lo fai fa nai ngai oi mai lungo tato website ia mo tato fo lo fa foto o kilani ia o tulanga lava le tasi lo ia le tato numero vilifua o le o Barcelau o notaciono fata sivalu o Barcelau o notaciono fata sivalu em fai fo ona e sumai le tato address o le lima ono fitu anga ile lima fitu tolu i nei Grace South Road i Manukau ia lo ia se le lo ia macho ia te lua na ia po le ia fo le building lang orange nga ia company
ia fai ona fai ngofia i le saʻiliga foʻi o le mea loo ia i tatou maʻaunaga i nei manukau ia e fai ona fesoʻataʻi mai le suga le lipule ia Jerry Coon ia o le tamā foʻi ia tau o papo ia po tou auauna nei o le ala au kusofia lelei ia mo nisi faamatalaga i laulava gagana ia tiatia manuteleina o fai valenei aso tatuaina sia tatou atunuu faafaitele lava mo le matou avanoa ia lofagia foʻi le atua ia le tapoiga mau sia tatou atunuu tatou toe feiloaʻi se malama o muamua ia o tumau le alofa ma le agaleo le atua mo tatou Halo vai. Ya podia jadi jitu bangaluanga le Taeao a fele. Tai lava mo le to. Apena fo. Ia le lei over se lau on tasiono festivalu, over se lau on tasiono festivalu. O le telefoni na te mo ia di telefoni verifua a le tatu fatawale o le Enterprise mo tatu le Taeao. Nei lima fit tolu Great South Road ina I Manurewa, I Manukau. O le lima fit tolu Great South Road ina I Manukau. O lo ia le tautu nanga nei fit tamadi o le tatu wa tano. Se bari balte belo wati lo telu as fulu minuta talo le tulas fulu. Se badi si de tatu falinga tatu atu lea tatu te sa ili dia tu Samoa ya to fa wa tatu pokalame pe ona yel talanga ile sungal fo mai mal tatu pokalame ngan Samoa pa taila tatu tilo foi se isi vai ngal tatu ngana la tatu fa so ile Taeao nei awone ngali at oil ta ua yo le fa so le sungal fo mai ia na sa ili linga o fa taila ile atua ile tofasa ili ia ai mai se foi ole tau mawhai o nei ta mali ma nei alo ma ta mawhana o tatu watunu ina ia sa ili ngangana sa ili tatu ngangana ina ia mawhai o na whanau tele ina aila o awina na ialo ma ta mawhana o tatu watunu I Samoa ele te maulan tatu whataset foi lea ia ili tatu pokalame le Taeao nei ma le sunga tatu foma I Samoa wale talanga ma le tatu pokalame pena masani yei. Wana o le fetu moana a onga amata po le moana stars ECE le a onga Samoa I Manrewa. To atusi lua tasitolu Weymouth Road I tuane o le ekalesia e whakasai Weymouth. Mātou te tautua ma le whaamaoni mo le whanau. A wale whaatau waina o le ngangana Samoa, anga nuu, whaasino manga, ai meise leo na whaakerisiano o alo ma whanau o le atunu. E tolu sifulu I tula e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga manunga atu. Lua sifulu I tula e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga anga I lalo. E te pena le fetu moana le tia le Taeao. Whapea le tia o le awauli. Nappies, ma wipes e ma wafua. Whafsota I mai loa mo se avanoa o lo walo. I le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Hei, au ona ia vea oe pei o isi tangata e manatu maa I le wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua I le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se e pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa na o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili o na tāua, e le totongia, e ma whai foia na whaile tui le baisilin, e ki lia atoa ai, saula ia Samoa, I le neiva I tau o le tau mawhanawhana, ia tausia le leina I o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tongi fitinga, mo nisi whamatalanga, sa iliana I lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi I lunga le upenga ta whailangi, Stop Sore Throats.nz. Wa ye nei la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangile, a wa whātau molo ainga I Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa whauwhale, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le telo o loa ese. O whātau umai mawhaiona te tongi le tātou ofisa I Mangile, ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau loa le olua tasi 5 tolu whawha, olua tasi 5 tolu whawha, pe I meli le info at tlmarketing.co.nz Moni si whamtalanga. O I sauni malanga I Samoa, mana tua loa mana rentals, e maua so se ta'wale e te fili mai ai, e tusa I malau manao, e mawhaiona piki le ta'wale I le malewa lele I whaleolo po o whangalii, whapealo tātou ofisa au tui ala fua, pe mawoli atu fo I le whaletali malo o loo e whamautu ai ngā whaabitoa, lo i le tātou insurance cover e te fili mai ai, ina rei tupu se whalewelawe ai o loo iai le puipuinga, mana tua lo i le tātou account I New Zealand, pe lafo sa fo I le moana rentals e
whaaonga ai le Pacific Easy pe whaonga fo i lau credit card e whaatiro ai le tongi ina o lo sa. Mo nisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono. Ponu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga e transfer o e i le moana. Pe asiasiane i le Facebook ale Moana Rentals po le tanto upenga te wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupaanga e taitoloina oe a oe malanga asiasi i Samoa. O mo mia se fsoswani I lau whaitau tusi, pole ingilisi. Wofo ina tunei ile life skills, po kalame o le intensive literacy, numeracy, and English language. Ele eisi tutong e fsoswani mo oe. E iai e mātou vasenga o le foundation skills level 1. E whai fua fo ipo kalame o le adult community education, ACE. E fsoswani le filifilina o se vasenga tala whiangai, mo lo o langa a onga. Palau mai loa le o valu se lau, o lima lima. O valu se lau, o lima lima. Life skills made for life. Le ua tari mai le tātou pakalame le teme le Taeao la tātou tari ua tuloa le tātou whaasoa le Taeao nei ina ua se maria mai le sao le sunga le whaiaonga po le whionga whai le po le sunga le whamai ia mo tātou le nei Taeao tau le whailo lava le tautua malaunanga le fo tamali o le tātou wātunu tama whanau Samoa pe na whailo atu ma whaata tātou le Taeao nei le nganga le whaafitai le saidi malo ia ma le lau tele le saidi linga pe ona iai ia le fo I alo le tatu atunu le sunga ia Taeao takta mata vai tutunu ia ona ia fai valo flima e sele mana ia ona o le toma fai fo ile ina ia mafai ona falau tele le tulanga o le tatu ngana a wa alo mata mafana o le tatu atunu wa talo fatu balanga fa lolo le sunga fo mai le sunga fa ia o le Taeao ma lolo si fo manuia wa ftai le tu le to mo le ila o te fa so no tatu kala me balanga Fiafia fa talo fatu balanga fa lolo. Ia, whaatano whaatu I lau whitalinga tia, mālolo saifua manuia, mālolo langi mā, e ui ua saufo itala ia o le lolo wā o le tau. Ia o leanga le leile o le ali, ia mwhai ona au maia le sau Malu e whapenao na tatou mana vaina ile mana vaola mai lana fiu. Ia ile ali ile saifua ma le ola, mālolo fo ile saifua manuia. Ia, vene ia manoa e whaafelo ia tuai pa ia mana mamalu le atunu, whaalongolongo mai so se tafoli ke lope, ile nei por kalame, ia whaatalo whaatu fo ile, nei hainga mau ina I Wellingtone, whaafonga mai fo ia le tamai le manwhanga tioata, I whaapea fo ile tina ia le vanga ufale, mese fo ile fionga ia sua no e maleota, whaapea fo ile tina mutua, o le nei inga le tina ia siala taua mis foi ftenga tau le power mal fanau ia patalo fati se uso o famatua inu tu mo ai ava sa tat pinau na ngalue le universite tole Wellingtone ia fatalo fatu le fionga ia le asili tau sa ba sene ia fa perfo ile fionga ia maleota ba yese ia ftenga ia tu palema ia tina tu ia suai ia ina tu ila ro fa pinau na tina matua ia sina e mese foi ia tina ia kalala ia tina ia Katarina ia fatala fat foi fitelenga ia usi fa kalolo mai ainga laskaro fa penana mai mo mai ia tina ia time fa nau ia male lasi wa ainga ro fa penana mai mo mai ni por kala ia malo sifu mau malangi ma ia fatala fat foi ni fitelenga ia eu te farolo fa penga foi ia le fiong fitelenga ia eu tala fonga ma futa mai ni por kala ia manisi ole ma ole nei vaenga ole Taeao so ifu manuia male langi ma se fu ala le yoi al fataya ile tua pe na mataria el tapo le Taeao ole ia vanu tatu fi luai ma to wa amata ona ma malo si mai ale ma ingi ole malulu
wa makua ngalo si ale ma ia ole pulu ale yaf pulu ale yaf ia ale le ale pulu ma usu fe ngaru benga mo wor sedeng ia ina me foi na ile ulo ma silfi ai ma nei ioi le vai tau le le malu ia to ia ia foi on fa itete ni foi teni wa to le pula wa fa ile moto ngalo le tu e awala ese mai lava e o ino fa taua ia foi le mau le stoina tasia le ola or kai bingi pe kau malu pe kau mafanga wa kongi ale pulari tok ya ya le mana ia la ta fa so le ta pokala melita ya pi ona yele atu angal ta pokala mel ta talanga e se le ta wal vanga le la ta se yai o se vanga ta wale o le ata tala noa i le ngangana o fa suanga matai po le ngangana fo ilea le tele tatu fa longo yai ia mo fa longo fo ia wia ia isuanga matai e pe ona ngangana i telo o matai la to la tu atu la usunga fa ya onga ni tayo ia manu fa tia pe mo manatu fo io nei e fa solo la vale tala no ta fa so pe nei va ia so ta manatu ona o tino e le o mate ia e le tele o matai ai mese a matai la iti e mafia i tele ia matai mai fafo nai matai fo ie la iti nai fafo i winga ma le fa soa ma le fa sua ma le fa sufi a matai e tonu nu mafio ama le winga o le famtalanga o le tele fo io mai tawina fo le tele o nu ia e pe fo ile e se ale tu ai ngana lea e ta ole ngana o fa suanga ia po le ngana o suanga to ia ina ia po le ngana o le tau sua man tu fo ia le atu nu ia o se atu nu e fa pena ona ma ale o la tu finalo ia ese fo ia nga ma wingo fa sua to ina e au fo ia na mate ia mo fie te le o matai light ia manisi fo ia mese fo ia long fa na mo le tu ai ngana le e fa au nga e to ina i te mi ona tu fa suanga e fa winga fo ile o le ngana e mali e mo moli mai ai la ngona o le ata la ngona o le fiafia ia la ngona fo o le tangi pe a fa o tia le loto i le fiafia o le masino le pe o tu ai ngana le na e ta wai fo ile le malama ia o le fa na nei mea ne wa lato le mo le tu ngana le ona ave esea ia pe ave se ina ifo ia fo ngana fa sufi le atu man tu fo tie fur ma le iva nu o le atu nu e fa tanga na matai te mata ai fa sa ona awai ni fono nu ai fa sili atu nu ia ai sa le tali o le mafu angale na ona o le ngana e tele ina fa asua matala noa to e ina ia la to ngana fo ile e fa winga lu to ngana fo ile e ma ale to ngana fo ile le e moni se awala le mali ai e fa lu ma tu ma nga fo ia ele e pe ile tadia mo ti le ngana uma fa samo pe ata pui le vanu no fo ai o ali mata mai tai ia po fa tua matausi ma sa fa inga matai ali te tonu no ma fio anga pe o tu langa na ai o singa ngana e ta o tele le fa ingi le mo ai o le fia ma le fa no fani e fo ionisio o tu pulanga i fa pena fo ia sa fa inga a matai doctor o ai fo ia le market ia tele na ia sa no doctor e tele na tau mafai e asu ai ava fo ia matai matatala no ai ia o le ngana na la tu te fa nga ina pe le ta fa soal na ni va en optaia ia mau ai fa na mau ai e tangata le tu ai ngato mai fo ina male nga va au na yu ta tu tangata o le mo moli mai le ngana o le fa sua ngana o le tau sua ia male ngana o suanga tu e ina mana ia o ha tai me fa ngana le matai a oa fo ini upu lau sungal fa ia onga. E masani ona felafo lafo a iai. Ia po a fo de tua ngangana e mawhai ona tau ai se tu load fa fonga pe ie kau ai upu ko inga.
Ia o taimi fo ina le faila tu fa faletui. O le wingo fa faletui ia o le aba fa sama noa amatai. O le aba le na e asu ma fola le la tu fala. Man tua fo ile ma fuele upu le fa to fala inga. A olo ina fola le fala o matai o na faile o le la tu fa faletui. Ia o le wingo le upu fa faletui o le pe fo ile le fa suanga le to ina e fetui tu ia le tatu ngana mali. Ma le ngana anoa, ma le ngana fo ile e mo ai Fiafia ma le ata. Ai e le ngana fo e alu le fa soale. E fo i teni e si ia le tai. E mo fo ina vivesi ai mise la pe ata fia le aba manos. O na tala mafa le o le tulu. Pero i le masani e una e fo i vesi ngai le fo i vaenga o le fa soa tamali i ma tula fale fo o le tulu. O teimi masani una fatino ai nei vai. Ele ngata o teimi na o fa faletui ma fa suanga ia ma fola le fa to fala inga matai. Ai fa pena fo ina le teimi fo ile e fatino ai le anga luku tali malo le Samoa le ava o le filo inga. Ai mai se lama pe ao mai se malanga mai se sinu. E tali malo ai se sinu. Po se malanga fo ia watu mai faf. Ai tali malo ai ia sinu. Ota mai te wina le tele fo i fa soa to ina fai le tu inga ngana fa pena. Ne ngana fo ile le pe e tau sua. Ya ai ole matua a noa. Ia. Ya fa te tenga. Ole tu inga ngana fo ina. Le ma sani na ba ai o mai ele fa soa a to finga ya ma ete. Mai fo ile fa soa pe telo musu meu. Mai fo ile fa soa pili mane mia. So inga ngana fa pena fo inga le e mo yo lai au mai tala sua. Lai ta o fa sua. E ta o sua nga tanga ta to watu nu po fa sua nga matai. Au le no ia martete o le fi au le e mo boni mai ai. E pe fo ile le tu inga ngana e pula to a. Ia. Ai mata ia fina. Ya, au tu inga ngana fo ile le pe aru ile si teni. Don fatina. E fai to e au mai al fatek ta ingale na mai nei langa le tau fa le tonu le ta pokala a tau mamau le. Ile fatek ta ingale tau na e sau no nei mai a ile ngana fa mol. Ko le tu inga ngana le fa soa mai ai ia tu finga pulai mai ete. Ngana le fa soa mai ai ia pe telo musu meu. Ngana le fa soa mai ai pili mane mia. O le tu inga ngana fo ile le ngana awala mai I fa soa. Ia o le ngana te lero ta ua mana ngal fa fo mai le tu. Pe tu langa fa pe nai mai tawina pera ma pe ai le tu. O le tu inga fa te inga tu inga ngana lina. Ia tau fo yo mate ia ile isi tangata. Ia to ina na luat. Tonu wala au mai malisi to ina. O langa ia va noa mai le pou le tala o le fani. Le pou langa le o saufa inga ni le tala o le ia luatu le tamari I tau. O ia tonu e nofo ai. Ai mea ni. Ua luatu le to ina le leva na mata. Ia va au mai le to ina matua le no. Anu le pou. Aku ada le matai dia la tu sa fa il pou dia. Ia. Ya. Awa tu mala tu to ina. So le pou. Ala e no fole. Na I ua na so an tai le fa tu watu o an so alu no fole pou mo na matua tala. O le pou le sa fa I le lita o le no. Dia vala awa tu lo malesu ina. Sei tango I le pou pe de vela. Kango le I le pou. Ya. Awa do la utu ina. Se ka nga fusi le pou pe le vel. Ngai ua nga ku marco le tai le fai mai. Le pe vel na pou. Pa tu lo martana le stu ina tu lo fa fon mai le tu. Tau mai se ia ma le pou. O tu ai nga la na fo ile le o materia. A ona tu foi o fa o fa so ai si matai ni usi. O kilan. O tala no fo I me o le tanu nga manu tu spai. Manu e o mai tu spai. E fa martala esi. Tele no ile tua po le me fa au el manu le mamoi ele ua e a fa mai o le mamoi fa tu sa ko ia tato wa mio le mamoi ia na au mai ale le fa suanga le ia ua pe foi le
watu ia si manu pe fai mai ele pe o le moe a le foi e tele e tala o tu spai o le fai mai na no ai ngata tu no pe ia foi linga mai fa au le tu o manu le moe pe o ngana na fa sua i to ina yana tu fa sua le fai poi ponga o le uso fai poi ponga na fai na sa o le nu na le o atu fai poi ponga il tala fa sul pito sa to ilalo ile il sa tau le tau o ai ngatu e te me ane mo fai ina le tau le la o atu fai poi ponga a sa lo le uso le nu le fai poi ponga ma tu ai o to ina bala au mai lan tala fa mai o lu mai na o ina le anga asulu isto ina ia ale ina no tala to ina le o le fa ta tau le ili malanga le o pe o tu ai ngana na a le mafai na mate ia le fa suanga ne ile mafai na mo le ato tu o le ngana le mo mo ni mai le nganga o le tulanga fa pena pe o le fa fo mai le ile tu ai ngana le o poe e tau sua ma fa suai ia sa fa inga matai ia me se fa tanga ta sio tato to no ta ua ia ina ai fa fera le matai la lea Doctor, nei te ua i tu tono fa tonga le matai. Ai lala ua fela fla i suanga matai. Ai le kau su. Ia, ole me tamo fai. Ole tari mai fo ia i sanga ia fo tau sua tari ele tau sua le wat. Le vingo fai o fa tala pe wa fa pena le fai ngo suanga to ia ina. Tali mai le tau sua. Ai e fo ni pena na sa mo. E foi tanga tau le tunu o le ma ale ia o la tu fina ngalo ele lo tau sua se e fie wa pe o le tau o le upulo le tau sua po fa sua nga tamali se isi ona ngana fai ngofi o le tau fa ri ia e la tanga tau tatu tunu o fie tau fa ri ai le fai na talia tau sua po tau fa ri po fa sua le a mai fo e isi to e in ona tu o le o ve singa tunu o tau fa ingano ia me se fo o fa la po tonga i o mea fo i tala noa ai le tunu i le tūlanga le o paenga fo i o malolo le aso ma tūlanga fa pena. Ono le lo tau su. Ono le mana lama. I le tu ai ngana le tatano. Tilo i tu tonu pe a ona fai le fa atau le tunu. I se fa lave la su ngal fa yao. O le fai tau fa alongon ngana le. Ia ai mai se ala pa fa pe wala malama fai. Ua uma se ua uma ia se whawhitai ia ua tūla i mai fo ilea al tūlanga fo ilea tangata na tūto lea so mori mai li whawhitai au mai ia selengia lea au mai se seleng pi o tasi le vaenga tata tau whalonga tua i o lewa a matailoa ia whawhikai a sua e whawhela tūlanga fo ilea lau sunga forma e whaiana tau whamanino e lepi e whawhitai ia sanowai po e mata ile maliu le na o lu atu fai o kilani i lu afsu fit ia e foi la sa foi nei sa ma tu mai e foi ia le talenga ia Malu Taeao si fa fine foi le mai fa se tu fa fo mai ale swafa male afio ama o le inga la fa mtala o le fa tita inga le ia le o le meta o le fa suanga fa mtai ia o le inga la fa mtala o le tamfai foi le mai upu malie ma upu e ana le fasua ina ia fai ona mawai le fia ma le o tangata uma mawai le ata mawai le taritari e ma taria foi a umi na fai se mea pe a umi na fai se fa la velave umi na fai se la unga pe umi na fai se fa tau ua iwa fo in ba ai Samoa moni pa mele na o tangata al fa uma le aso tulo ai a mai na tala mali e fa pena ia ole tau ma Fiafia na tangata ia o te masani le fitelenga ia Malu Taeao se tangata foi bolongo ai le tunu i fai wa pa matai ia na tu mai Malu Taeao foi le ia o fa tu lola ia e balanga ile upuna e fai o i tuila ma fio anga sa lele ma sausi ma ele fe ngai papa ila mata le ngai pe o tala ma malo ele fe ngai se pula uma se so mai mit ya halu le towe ya ele
ele i vale tu lima fo ile tali mai a Malu Taeao pa mai ia e tala upea ma ai matua mawalo pute lo pute ia halu le to e tangata le winga fo ile le faso ia to erwa tu malesi tala ia lo fangia ia fatasi pe le ri lo langi ma oe ia halu le to e o le tu anga ngana fasua le na ma le faso fi le na su tatu watunu e atini mo ile ata ma mo ile fiafia ia pe ole tasina na fa ata ita ingo le tu ai ngana fo ile e fe mate ha i ma fe palo ma mo ile nga ole fiafia ma le ata mana ia le ala wa ma watonu mai lava le fesili tau avatu i lau sunga fo mai pe a ona umi ni la unga ma umi ni me fail tatu watunu ia fo tatu a ona fa tau o umia ai ole ala se taua e le wa mo mai le ano le fesili le ano le vatu le fesili o le a sona taua pe a ona umi ia fa lave ma me o me fail tatu watunu o le ata pe le fa tau fo ile le insito ina ia na fa fa tu to ina le fa tau se mai te la uma o matua e fa metana to ina le se mai o te la uma o le mana uno fo e fa tu lo wa fa ana le fa tau a o umia e fa tu lo male sito ina le ia o le tasia la visidi la avatu ya oi a sa o tadi na madie te la ai a fa se la tadi na madie a mai te la fa tu lo martu ina a mai lo visidi mai lo martu ina le o le ana le manu e tasia le ave no le ba mo fo lo martu ina le waki wa nga le lo a o le are ma e ke ro fe mai martu ina le ya a u mai oi ya nga ke le lo o le are ma ai uma ele fa su nga ko visidi ku ka nga ko inga ne fa visidi ala le manguele ave ngore ba a me ka ko eu fo ia ke eu ke lo ko le manguele ave ngore ba tu ai nga na fa pe na e se le ma na ele fa longo ma le fa fo nga le atu ai ole ma na ia fo ile le ni tu la fa le fo ile e fa yo le fa su atu tamata le e tu watu to o le nu po le mana ai fa su mai fo ile tamata le tu to o mai le ile a inga le tu ko le fa la vela ai ma ile ma na ia le le tu o le tadi pe tu langa fa pe na ile tu ai nga fa pe ni te fo i bo ave se le fa na ma fa pe o se nga ele ma fa ai le ai o le nga o le tasi le va nga ta o le nga o ina le tu le ala wa ma wa pu e atu fo le tatu wa tu me se fa na le nga le tatu te va ai o le tele yo va nga le tatu te fo ile ia o le o lo anga ia me se ia ndi vai te o le fa lave ia fa tau ia pe o ma tu o po le tino ia e tau tilo fo ile tau mamoli mai se fa tau ia mal tatu ngangan awa manga ia kele fo ila le so sani mo tatu ia e manga ia le ma tu ngangana ia ma tau tu mai tonu nai upu maliam nai upu suanga fo ia e tau fa te ia le aso ma tau fa te ia awan iba se fa moi pe foi wala nga fo to inga fa upunga ia upu e mo ile ata upu e mo ile fia ya ma olo ela na to ina na walu ya le ale vai na le ta ule vai le tama ia mai e na le patele no sa wa bat mate ola ya le to le ni foi ma to ola pi to bolo le vai na ai i na vai le tama ia mai le ma ngai ia manu ma ko ku la ia le o ke ana fa mai le sito ina na mo fai mai ma o patele por tu la fo no vai le se longa e tongi la uma ai tonu fatu au esele o nganga le ne te iwa e bo lua afia ia foi ila mutu leva e me tele decision ma wale e mala ana watu au se fai fe au no watu pa tele u le ma tongi le nga tonu vai ia le ma ana pa tele ia alu ma to e ngani to inga suanga fa pena we tele ma te ia le fa sua le tu ainga fa sua fa pe ya fa mtala fo ye le si tama fo ye te ye fa to alun fa tu ainga fa to fo ila nga le le remote fo inga le ni em fa ya na tala le remote iya la wala to ina le una fa pakata ba a wosto la fa sto ina le wosto fia ba ma na ia fa le sto e quando tu ina foi ne ma tilo le no mota
o stoina na le fia mata mata to fa bala au mai lor tu ina le yo na fa ya ora le te tala mai lo mo ta se ai te lo fa mai to ina le na fa te lo fa to an e te tau tanga e ai fa to a tau e lo ngo matai tau e mo lo ngo tau le ya ona matala lo la ia le e te ia matala sau lo ma to e ina tu talangan fa to amala au lo ya o lo fa i antile au no forto ina le ona le fa o mi le rimo na man ta ore ngo lo fa i antile amatala e man fa to te i man to ina le na fa le e la tu sia si mai so e ma ka tira ri tu ai na fa le tu ai nga winga tanga manga ma tu ai nga ngana na le tu ngana tu mo na ta ul fa suo tau suo ma le ngana suo ngana tu mana ia elei esele mana ia le telo fa tai tai nga lewa ma fai ona e au mai so sani fo ile mo tatu le tatu ngana ai mai se le vano no fo man le felaf fo inga a ma tai to no ni fa labi le ona le tatai mi o lewa va ia ti ai ala la fatu la sunga fa ia o nga la sunga fo mai o la so ta ua mo tatu mo nei fa nau ai mai se o matai fo ie tupulanga talavou wa o tasi le vai ngata o tapo kala mo tatalanga so swani mo nei matai la iti ia mo ma le to telefo tatou e so swani taimio o la unga o taimio o pokalame ia i tono e kalisia ma tono o la se taua o le ngangana o suwanga na i o tatu tangata ia ne mua i fa fo mai alom fa na mo le tunu ai pu e mo ona tu ai ngana le to ia le atala vola to male anga ia tu luma tau le anga ia tu matai matua mau fo ilo na tu sila fia mal lama awalum fa na wala tu o le tu ai ngana le e fa sua matau sua ia mo ile na mo no le fia male ata le tu no e o le tu ai ngana fo ile le ta ua fo i o le ngana e fo ile le ia fia angana mal tu langa fa pena awane fa pe o singa ngana fo ile ta ua ma singa ngana fa pena na tu no ai mo le matau mai fo i sa fa inga matai o le ta ua fo i o tu ai ngana le ia e mate ia le tu ai ngana le ona ia le mena tupu tia o le fa te inga e le malanga na si ia le university ma te filo ai mala fio anga monono a monono tai fio anga sa lua tu lo fa fo mai le fio anga mo te atula o si te ina nai pule nuku le teimina ia ele i faia so na o ko maliusio na siona fatua a le lai mo te atu male masi si o matu tina tu lo fa fo mai le na ia o le sunga ya si yuri vai fo te mesi le sunga si yuri ia wa vitaya malo lo man malo mai fo i tatu lo mo ia pela ia o matu atu ne mito ia ina ia o matu wa mutiola e fa tala noa matu proketi fai fa tasi o male vaenga mai New Caledonia o le lau o mai nei le uso le nuu o fai le whilo inga ua tumu le nuu ma toia ina matua o sto ina na le ua pe ua lata ile fitu suluman tupu o tausa ia ona o mai lole le matou o fai nei le ava ia fai atu lo man matou au malanga ia mo le sile fiafu ia o le si vaenga ta ua o le matou au malanga ia le matou o mai moli mai se yuli moli mai nei le atonu le tulanga le ia atonu fo'i o le a mau mai fo'i se ama o le fatua nei so o fo'i le wa maliu fo'i na le ia fionga fo'i le il tolu o se yuli o le mea na tu ia o fai mai lo male nu ia o le sunga tofi o nei nu ia o lo fa penao atonu e fetau ai le o le anga moni le nga fai atu nena o tu le mala ia o le mau te fo'i mai ai vili mai sto ina na le university fa mole ape sa o mele tu mai le tu mai mole mai se university fa so o le ngafa le o le ai nga sa mali to anu mali to le university me to ina ba fa le ai o tala ula to ina ia na watu e pe no tu ai nga le le ngai mafi e sa fa inga to no ma fi e ha ona pu e maua ai mai se lava nai matai da iti mana matai mai fafo a wale fa sua to ina to no le tu no mana ia a fua fo ila ia o tailo mai tau upo lista ngata e fua pe a fua ia ile saunoanga lo sunga fo mai ia
ronga winga si ko inga wale wanga kau kari si ai pe a vea ia suanga matai ma me wa ta ma wa de ma fo si ko inga ia ale ta ua tele le fasoa ta ua fo i talanga le Taeao le nei e ma wa ia tatou tangata ia mai se lava ia tatou ia le tala lisi tangata e fuanga ia tala lisi tangata ia ona le tataimi e mo le atu langa faafetaitele le sunga fo mai mo tapo kala me le Taeao le o tao o i mata upu por ngangana suanga e faso ile upu mo ngangana le tatou atunu au mai abatu e tartarie ia ai e tau fo ile o le pokalame o suanga o ngangana suanga ia e se isua ko i marisi makai wala o risi makai mo ia makwale kausua e alo lua ke e alo lua a prepe ala si vai atu fa fo le atu nu ai mo le atu lang fa tai la sunga fo mai ia la fatu ia la sunga fo mai pe si vai nga fa mai ta po kala me mo le nga fa lo ia le ai pa le nga mo voluma mo le atu nga fa tai tia fa tai le pule nga ta tu le tio Samoa lo mo fa yo na wina tu ile nei au na fa tai fo pa nga tu tino fo ia ta por kala me ta talana tala atu ta ua fa soa e ala i tatu ngana ia fa pena fo yo tala mai ilanto ina ia fola lo tanto fala mai ia tatu tala no ia ua fo ini manuia o fa na wala tunu tonu fo ia ngana ta fa soa ia mo le fa la e au ina fo yo le fa matai ia mai sa fa inga ese to no tanto watu no fa tai fo ile mai mo mai fa tai fo mo manatu le le ti ma ia ma mati le nei por kala me le lumana ia wase manuia au i luma ia e aso fo i vai manu i puenga i le liu o tatou sape a fai fo i pa o papa ma sopo tu se ngana le nei por kala ia e lava le tali tununga e ma ngalo so ma fa te va ono lo tu se sila le a fata ia fo i le titi fai tama e ma ngalo ai so ma ale ia pe a fai o sopo tu pe pa o papa se ngana ia pe le tau mali i fo i le fa fo mai le tunu e le nei vai ngole o le tatou por kala le nei vai as ia wori tia me uma ile alofa manga le o le tua ia mo fo e 99 tama ma tutua le tunu e soifua lau le sunga i fa fe ngai ngolo fa pena na tala fa auto i fa fa taulanga e fia o Samoa wa se no nga manu mo le tunu ia mo pea ma ia fa ngana pea o to le tua fetala a wale se awo le tala le nai fa na witi ia manai pepe fo i mo fuwa i te tonu o ainga ia mo pea swa susu le o le tina mo wai le soifua mano ina fa tai se fa matalanga ia manu te reina to te ngune nei vai aso soifua mai manu alo va te tele lava la sunga fo mai mo tapo kala me fa so le Taeao le talanga manu te leina foi fo fanga ni aso soifua mai manu ia soifua mai manu ia le fa tai ia le na fa fonga tato wa tulu le Taeao fo kala me talanga se sao tau fo le sunga fo mai ia Taeao taktam tawa i tunu ma le fa so le Taeao matango fie ai fa fonga iai ile au mai o pokalame o tatalanga mo tantou ia o upula vanei e te whaafonga mo whaangolongo iai pe ao na sua foi ia te mali tu la fale i teime o whaanolave ia po ni whaaputonga tele vaenga te whaafonga iai a leo mwhai on toi whalau tele mai i le sunga fo mai mo tatou le nei Taeao o le nganga Fiafia le na o le nganga whaaftai fo le na o le maua le avanoa leo lo whaasoa mai iai le sunga fo mai mo tatou pokalame o tatalanga mo leit vaenga le Taeao ia taua i o lo tango tusi lalo vaenga o leo lo tu ina mai lunga tatou pokalame ina ia manino mamala le iai tatou ia i vaenga o leo lo taltano mai ele sunga fo mai ia po le sunga fa ia onga mo tatou i lea yaso ma lea yaso ia o na i vaenga na mo tatou pokalame nei te mo Taeao lo se mai le tatou taimi o se fulma tasi minuto te nei ia leitu la se fulu Over too. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Taeao fa fongmai o talani mai Aotearoa New Zealand. O ante winga mami o fa ungani pornography. Samoa le computer whaingaro. Ngana siu kom sina talo i neo leo German Max Timming. Wa whaiane yesu su e ngai pena tua i ai o ni ata mata ngā matautia le tariena.
E pena ia mam anga o le tio ni sila. Sa fa ma vai ia Max Skimming o se tangata lona lua pito silo na pao ele tunu ele son fuor vas nei. E pena o ngā tonu le mu ia le fama sino so swenga. Ale pulenga tu ma oti ya mionga leo pol Independent Police Conduct Authority fa pe ma leo. E ia mam anga le Johnny Sila o lona fa ma vaenga sa faia ina wa mai ana fisilingi e tua ingo ni ataleanga. E le tali ina sa mo ilan computer fa inga wenga. Sa te inga e Max Skimming ona faali sona manatu ina tua inga te wa mai ilan aloia. O le suso upu morkom sino leo Richard Chambers sa i faali es fa mtala tu sia le Johnny Sila e fa pea. E le isi manatu tu e faali so se vaenga o so spenga faso tulafono o faso nei. I se fa mtala tu sia sa fa mtu ina le son fuo le minstalo leo Mark Mitchell sa i ta ua o Max Skimming sa fa ma vai ai le fa ke ina ai na tele fa ali fo i po ani to inga ai Paulo Ntala o le tula fono mo nga nga fa leo o lo menino le o le sai o stanga te tonu mai New Zealand ma sina tu wai e du sai malongi mo to mai tia o ngai le o tongia o se fa te inga le ele tuli le matanga luenga o tupe fa la fonga o nei loni le o to tongia fa ali ele matanga luenga o mai le fa ungo a brila e se laus fu tolu afi, ficha lau tosu ma tolu. Ia tangata e loni o tomai tia aonga e te tonu, o lo wha mautu i e tono i fafo. E si lia mare ficha pasene o lo wha alo wha i to e tongi o nei no ngā tupe. Ma i tā lafu ai, i le lua te se male tolu piliona tā la. I le silia male tasi le piliona tā la o le vai ngā tupe, o sala tupe, ma tupe tului. O le tusa male luas furu wha afe o nei tangata, sa ai tā lafu i nei loni. O lo wha mautu e tono i fafo e ai tā lafu. O silia mare ta isfuru male lima te usanga le umi. Ma ua whai ai nei wha atinonga maro losa le matanga luenga o la fonga. E au fiai male sai o stasi e urufale mai o se la sanga muni muri. Libeti ai o le tangata sai e le masin tolu ai ua mai anei o na toe tongi lana no nonga tupe. O se tamai titi lai titi malona ainga no rofo se fale malu luma tai palaloa le matanga luenga o fale le malo le ka ainga ora. Sa tau fia le fale mai o tamai te peo na afia ni mai le luo tau sanga o maaftianga. Ma i wane ina avea lea fale ma fale e le tala fea ngai mone mautongi ai nisi. Sa fai malanga, e le tinaora tamai titi atunga lunga le matanga luenga o fale. Ai ore fo mai le ainga sa orava, ina ia tapa ina le fala abu tonga al malo. E ave ese le ainga mai le fale tai palaloa ma malulu. Ore temine u fatu ese le matanga luenga. Ina wa mai ana mo lia fa masnonga fale mau tongi po le tenancy tribunal. Le sa ma wai o le o le vava ingo le fale sa fai ai masao i le ai o le ora maroloina o le tamatiti. Ma fa tonu ina ile ave se tau i le tina o le tamatiti e fai te wafe maafta la. Ma maaftianga sao iai tu pealu ma le telo lo na taimi sa faalu. E tu sa mare fai unga sa faalu tele ina talu i neia le fa masnonga o le tina mana na tama e au fi ai ma le pepe sa fa se e tu le fale Freeman's Bay o kilani ia matilu afi ma le fululua. Ai ia se tema. Sa manino mai ai le ia o se fa fitau le tero le su e vai. E au fi ai le tai palaloa i fare kala lava ka poti i mukuka ma paku le folo le mukuka. Sa si le ufficio le matanga luenga o fare le malo mai lo ai se nga luenga e faia e fo ia le fa fitau e pe ona mai ona faia ia February le wafe ma le futolu. Ai uile ia meo le tau sang lavlea. Sa tau fi ai fare mai le iso le fa no la ititi la itil tina. Ma ia toi longa e fore matanga luenga e winga ni maa e telo le tai palaloa le fale o toi iai. Ai mai se le whainga tā telo na tau mwhai wha mawhan whanaina. I le masina muliane sa tu ina tua i loa le tina i le matanga luenga. I le tusi mai le fo mai alo na ainga o talo sanga inai le ave sea o ai la tau. O whaaloto talina sanga ta Pasifika i ere to mai wha apitoi so i fo malo loina. I le tangata i to tasi uma e whaia tui pui mo le tūma wai o sao ngale mua la tu ainga mai si motu. I le Pasifika. O Aotearoa wo iei nei se wha i loilo le mātala, mo le wha mai o le misela, telo eistangata sa wha maoni e au kilani la afia le wha mai i le wha ingo le vaso. Sa wha matuku e le matanga ruenga o le soi fua malo loina ni sila is wha i loilo le sa. Ina ua maite wina sangata whainga ruenga i lunga o le wala o pasese e whainga ruenga ai, i le afia le misela au ngalue ai, manisi o no whanga whai tele sa iai. O le misela o se wha mai e maurunga tele, le pipisi ma maurunga se tūlanga e whanoiola, ma soi fua, se wha mai a afia tele i tamaiti.
E mo whai ona wha pisina e le tale, ma fatua, ai pole tele no isi. E o lava fo i le iwas fut paseno tangata e le whasau ina mai le misela. I la tau nei e le ini tui pui pui e whai e whasanga le misela, ai pele i a fia ai fo i mua mua. O le a fia pe a whai e pisi ai. O le rifo mai a Dr. Api tala mai tonga o e whalia. O tangata Pasifika e patino le whai ngōwhio na a fia i le wha mai ona o le mawa lalo. O le numero tangata e whai e tui pui pui. Ia te sema, e fitse fultis ma le wha pasene o pepe Pasifika sa atu o tole whai e iai. O tui pui pui ka ilua mo wha mai o le misela. Mams, ma le rubella. I le mātu tua e lua tausanga. E tusam wha maumongo fo i numera al soifo maroloina. Whaari e Dr. Tale mai tonga. O le mata opora tangata sa fia le misela e o kilani o sela puta inga mo tangata Pasifika. Ma i e toi whaamana tuai. I e tala anga o mea sa tupu mai tausanga o tonai. Le sa wha uru whale toi le misela i Samoa. Ma i ua nei le siri ma le varusfulu tamai ti sa whanoiola. Whaari e Dr. Tale mai tonga. E tātou te leto e mana nao. E toi tupu mai le tūlanga. Tā longa o le pai le vastoluai sa saufati sei mani pipisa le COVID sa fieta mo le ora kapia le Hurricanes e pitai. Wato tolo lato te tununga o le ale pona ti aile lato finonga. Mo le fiata mawino so lato tūlanga i tā longa mo le sua ngā champino le supala kapia Pasifika. O le au, o lo tūlanga ono le temire le fasalonga o au. Sa ilonga na teia le virasi le mai ai o le lato manu malo i le Chiefs i le amatanga o le Masinton Wai. E peo na afiese numero tama ma whaia onga, ma uti ai i o lato ainga. O le huka le Hurricanes a safo o moa sa i whalia. O le vaenga tele o tamata alowo tue te riu tole ninga mo le tālonga ma le Highlanders i le Safarile i Wellington. A e te tonu i whaia onga langolango Jamie McIntosh. O le taimi sa a fieta mo le au le Koviti. O se tūlanga le lei foile mo le au. E pe ona Fiafia ai. O na sa mamai tama le vastor wai. Ai leo le vastor nei. O le Hurricanes e tari malo le Highlanders e por Safarile i tālonga tāu tele mo au mai lua. Mai fōringa mai mo mia le Hurricanes i le leila loifo. Ma le lua manu malo mai ana tālonga muli muli e tolo le toi ini e tāma waiso lato tūlanga e le whasolonga o le pa umanofo. Ai o le whaia ino le Highlanders, o le a whaona whaamuta li ai sina whaamuimunga le tiki lava mo i lato e ausi ai, so e ngā champini. Ai o whaari e au moa, o le mamai o tāma le vastalwai, e lo si tūlanga leanga, mo le Hurricanes. E se fulu tolu e kalapu soka le whaavai o le soka le Rolanga le Oceania po le Oceania Football Federation po le OFC, o tau whao ni ea wanoe a veai ma vaenga o le tāmani sanga soka wha professor mo mua le whaavai, le OFC Professional League, e au fiai ma au e wha mai ni sila. O le au whaingo kalapu e luas furwha o mai ana wha iloro lato fi a vea ma vaenga o le tāmani sanga fau e valu au e a wai. Le ua fōfua e a mata i a Ian Warrior le wafe ma le rufurono. O au e sfuru ma le tolu e wha i titia i ele whiwhinga o le a wha wai i le vaenga o le sene klapu. E sfuru tasi e kalapu mai le ono sui o le sosi a wai o le OFC, e au fia le lua kalapu mai fiti, lua mai Papua New Guinea, a te tasi mai le Solomona, Tahiti, ma Vanuatu, ma isi kalapu e lua mai Australia. O au e suma le tolu o le a wha i titia i lalo le valu au, ia ma leo atula vai le lua i au e wha auruina, ma i sui te o tasi o le sosi o le OFC, ma le tasi mai Australia. O le pule o le polokete o le taamarasanga o OFC Professional League, Stuart Larman, o i whalia, soska la pulava e mana na o e a waile aliki, e ao on au sia manaonga, e mo mia e mawai le lei sene. Ma le taamarasanga mo tangata fusu wha professor po le Professional Fighters League po le PFL, o wha laulo ina neisa lato la fowi Australia ma New Zealand. E whailo ai tangata e ta alo e whai pilenga whewhiloi po le Mixed Martial Arts po le MMA, i le nei tūlangi a Oceania. Wailo ai o le Professional Fighters League Pasifika. Sa whaalau loina le asona na fi simi Australia, ma whaalau tele mai ai i le apa le ta amrasanga i le nei tū saute o le hemisphere. O le visasilo le PFL, Peter Murray, sa i valia. O se wha mua ia i la tō i le awina mai o le ta amrasanga Australia, ma i tūlangi le Pasifika. O le ta amrasanga mua le PFL Pasifika, o le awhia le tūsanga fōu i ta amrasanga e wha, e wha sala lawina tū sa o e awhia i tanga ta fusu whai tūlangi, ma i ua nei isi ta amrasanga i tasi o le whai ina manofo. E wha o ngai le wha ta o tonga o le manu malo, ma ngā iatu i le isi la sanga o le wha solongo, ta amrasanga. Tala namo le yaso, anga le leisi, manu i le sword. Radio Samoa, tasi mai batolu, amu. Radio Samoa.
Tasulima i tu. Amo. Ia lelei Fiafia nga mai amisi luki su ole nei taimi ole Taeao ina ua lua se fulu male fitu minuti le o te nei le tu la e se fulu pa fonga tatu wa tunu le to awinato tatu tale vai vanua ile tau tu foi bela udanga le na le fionga se uli Malu vi ona yele unanga masani mo tanto wa fol oto inato melo tupu tono le ya tunu o tatu tala mai ima o la langi ile tau tu le na le sunga po le fionga ya se uli Malu patalo fatu disio tatu pa anga umala wale mafutu mai nunga tatu Facebook le Taeao ai toi fa malo atu fo ya to e o lo ngalu du le ni tau malu lu malo lo no sai malo fa malos malo le fa totoa ya malo fo ile lo tu tele
oi, ele fai ngofi le kau. Mero wo i ka ko le. Tulanga le tau le wo i wo fai si malulu. Ai peia na batu datu po kala me li aso male aso. Ele fe siringe pe ka ko ke usu pele ai. Eta tau ona tatu usu. Eta tau ona tatu usu ile Taeao male Taeao. Awa tatu tiu te mangaruenga. Aka puru ngiro ka i afu mo ka maadiri au ka falmoen. Ai mau pe aka populange ava ku la sa fa i melaka se fulu kala i dunga le pusa. O ide ai. Ide te nga mi fa penga. Puru au ka farmasingi. Puru au ka for computer. Puru au ka for ole afu. Puru au ka for ole kiwi. Ka ngore apu ole kiwi. E mau mele se rengi. Patalo fatu ai lai astupu. Olo malo se fo ponuia le Taeao fo. Patalo fatu tatu pokalabe fa wina talielu patalo fatu le Taeao. So ya alam spera alo fatu ponuia fo le Taeao. Lavi yao omi malo se fo lau le. Patalo fatu ya suru matamua pa kulanga lo mafutu mai malainga. Heido vai patalo fatu le Taeao fa pena fo ia Maria Rosa Pio tu ya. Iso tatu ainga lo mafutu mai nai Amerika Samoa fatalo fatu pokalabe ya tau. Ya bali to telefone tatu leo lo mafuta mai lunga o penga te failangi pe lava le te mafuta mai ai ia momoli tu pe fa malo po kalame mo to la to lo fe ngai mo fatu ai ngatausi fatalo fatu ya te to le nei Taeao o tatu baba ai ma tatu tilo le to maon tatu so ta fo ile le tatu po kalame masani ale tanga luenga se fo malo loina ila una mo to le fe ngai ngal mana vai fangalo na seri ya tatu tatanol tu langa lo ye pe ya fa mai ai mai so fulu alu ngala utala fo ilea e yesia wo fai mai so le mako inga so le wa ma fulu ko sanga uma e fulu le ala nga kangolo la fai ai kia la ko inga ole ai kia fai la ko o fa koling fai sao okay roi me anga fa penga ua over na le ai manofo tangolo le tama amata na fai se fata ita ingarele bo fai le challenge foi lia e fa alusi tino la tu wai ma ngai ala e fa la kolu la vai aso la ua o ai martina malfana e fai le la tu challenge na e tipi ele mamafa e kipi ele mamafa de tino fa malitama wa ma fuan ko furu ua overlap po ko kingo le se kolengi ai le fa kai ingarele la le ia afa pengi le manga ia la le la afa ta il tama fai le challenge vai atu fu ile momole o le challenge e fa du si le kingo a ia ungi ko a fia ile tino I mai ia fa pela o fa ngale ko so uma o sa work o malulu ia o sa fu mal fulu wai dia ia fulu wai lele ala la se fa ngai fa ia pa ta ngale le dalia ko lengi fai le fa malstino fai le fa malstino teiro le vave na apolo tino le mai pe ale fese ngaruenga e overlolo la po wa amata na falongo ina tulo tino wa makanga edi wa falongo ko ke lele swinga a le fato a e fase fulu ele ato so lima se e po lima se fulu fo nga ilalo a wa falongo ko fa ku ka wa e falongo ku ilalo wa pe wa le se ua fo idea wa solo ako kau au kari fai se fainga fai la se fainga kamera nga ai lo fa pe e se la po au le o le ai ele au mo ele au le nga fai ele a le fai le moko fai le pula pe te nga ruenga la fa mimika kwa o fa me wa ke au le mai au le ko ya le ai o le me te tau na vai se nga ruenga ai lo fa mai o ka so au le la po la me fa la po a bo le po ya nga misro kisua tole sinona la popo le jole vede sabo sumo limba tola mama po kalma ne table Taeao alamiten nanta bigestinen tankentase misesu desen besontelen first isalenden apa
te pacifique. Iselensu representere. Iselensu representere. Arseniese, Germany. Arseniese, Germany. Persuasion, say Aletius, Annas Frenten. Auf Wiedersehen, die Deutschland, Germany. Titsenchef, Isuminet, der Ramaland. Ramaland, Samoa Surak. Ramaland, Samoa Surak. Nanda bigestinen tanken tasse mi se su desen besantelen first isalenden apa te pacificuen iselensu representeren iselensu representerin. Arseniese, Germany. Arseniese, Germany. Persuasion, say Aletius, Annas Frenten. Auf Wiedersehen, die Deutschland. Germany. Titsenchef, Isuminet, der Ramaland. Ramaland, Samoa Surak. Ramaland, Samoa Surak. Ia lelei ka ngoi fa vasenga ma koi fa liliwang ka ko nganga ia le nganga le ka ko pese nga ai au nga tili mo cha tu ni vai tai mo tau malulu e tau na fai so fa malu si tino ni vai tai mi io e ai a fa piala o le ko inga fu ile va ia kusion ka ko nga po le kinga ole ai nga wo over la ole a fa liliu dar ko inga mai Ua ova kele lo ai ken wa e fefeke Sunga se I fai mase alofa I lo kingo wa e la po wa Vai no mercado lo baku fu ni vai aku dengan ngomong or ko inga Ole se mea e fai e ma fai ngo savari vai no Ai mai kala lo arko inga. Kau kua ngā ma oe kau kuulo ai. Mea lolo.
Wa o wa ai aku ai lo kingo wa kokoto. Afirase di Dutchland. Eke kali ya ila ko inga balau bak mole pese dia. Ola lo far ko inga siang kau konga. Ba mole kala lo makua. Fa amole mole soso mai se yo pipi. Yaku ya. Awa oilo ange uale ai o so fa moi ya vai la ya kipira yo le ai mai ale per koleng se iba ko fa uma ko ka ko pese nga se jatu falinga tadi mo idol pokala bela fiang ngal mana Radio Samoa. Right now, whooping cough is on the rise in Aotearoa. It is highly contagious and can put newborn babies at serious risk, especially during the first 6 weeks of life when they're still too young to be vaccinated. So, if you're a new parent or caregiver, getting your baby immunised against whooping cough on time is the best way to protect against infection and reduce the impact of the disease. The vaccines are free and given when they're 6 weeks old, and then again at 3 months and 5 months. You'll need to book these in with your local vaccine provider. And if you're worried your baby has missed some or all of their immunisations, it's not too late to catch up. Let's protect our most valuable taonga. Immunise. Talk to your trusted healthcare professional today. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le Taeao, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima lima tasi. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga mai le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 575 Great South Road, Manukau pe wala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Ya, leo tali umaltado po kala mele tembo le Taeao le tolu as fulmire to talo le tula sumaltasi tatu se atu tatu balanga le tatu family health group pe ona ele unanga mal tatu masane le fenga mana mai fangalona seri mo tatu tele vai ngam fa fa ilum fa munino mo fa fonga tatu wa tunu tulanga le pui ngol se fo malorina ina ia malti ai tatu langa lewa tatu mai ile tulanga ma ale ia po le vai ngam mafo le tau malulu ia e te tau fo na pui ai tātou. Le nganga Fiafia le Taeao lo se atu tātou pukalame. E la whionga ngal manmana vai whangalo na seri. Ma le tautua le tātou Family Health Group le Taeao. Ma lo se fo mori ngal manmana. Whatalo whatu ma le nganga Fiafia le Taeao fo. Ia whatalo whatu fo i la tunga te tia ne Taeao fo. Ia whamalo fo le tau wata. Ia malo tui pua manuia nai tū. O tātou ngadwenga. Ia whapena fo i ono o whatalo whatu. I le pa ia ma le malu te o tātou atunuu, Samoa i lau whafongaanga i tupu mai sunga i au whainga renga pa ia le atua mau lātou whaktua.
ia e maitele pa ia lasi o se tatou atunou ia talofa lava Ma lo se fo manuia fa te fo le li o lewa ma wa tu ta po kala le Taeao ia o le te fa ta si mai Samoa la tu langa lo ye ta tu tau nei Samoa ngal man o le tau i nei ia o lo fai ama timu la anga i fo ia i man losti fo ia sabili i risi taimi ia ia i fo lava taimi e to a ia sabili wa matuale a ia ma sabili ai le ese timu ia lo pa oli pe ia le langi le o ilonga lava ona la ia taimi ane alua nafi o patumtimu ia whapena po in nei Taeao ia e whaastei nai po ia tangata e pe le tau o le ua whape wato ale ele ese timu ia le umia e palasi timunga a timu po e matua palasi a matua timunga lava timunga ia le tau o lo ia e pe sui ia i la a tonu e whapena po ina ile fesusu ia o te matea po ia ni aso e timu e masavili na fatas dia mel malulu tia an man le nei lai le te malulu i ese me la ngai manga ia ina ya samunda ngale susu ia yo timu nga mal bevela malela ia ai li tau malu o nei la susu ia ile la sau mal le paolo sau ma timu nga le ala wa makanga malu si mai malu le ala wa tau amatana o fasi malu sel malu du Taeao nei ai fa tai o nai o lo mo wala vandoa ia asia to ia inga ma ye fu su ngal tau na ya ta tou o la fotuela fianga ngal man nei Taeao o vaenga te tau o na fa manino ai mai sel so sani mo tata mo le tatu watunu pui nga lava so fo malo lo ino tatu tau na yai ia fa tai tia o le wa ko ia email ia fa ilo mai po yo na wa ia le case o le misela i tono au kilani ta fa ala wiloa o va ya solea ia na sa fa pe na ia sei sina nga ia tui no fuanga ia le fale oloa supermarket o Woolworth di Calston a matai ta se tasti pesiel misela ina pa solo tua yang ai per wa i le bao wa heke rani toto ia mai ngai na ko fai tu ia le ko na fai lo mai ia ai ko na sam salomia na per wa i na New Lynn na tono ole mall ia me na le ke misi i matulanga pa pena tia e mo i ole lava ta te pese atu tau tuanama o tō whai tui pui o misela. Ai mai se lava whanau la iti. Ia, ai pei lava o lo iai lava ni so tato watu no. E la tau te le o amana iaina, ia nisi o pautuanga. Ai mai se lava misela. Ia o lea la le wato o mai i po ia le misela. Ona o lea pe avea ia tangata pia wa. Ai mai se lava le o mai le mai Australia, Vietnam, ia menai tua lolang, o mai anga tono New Zealand, ia ale tātou te mingkol whaatasi tono supermarket, i tono o malls, tau langa whaatau, ia matatou whiwa i lunga o waa, ia ma po wapo ia pasi, trains, o mea umalawa o lo tātou whiwa, o la tātou mingkol lai, mantua o whaamai, ia e whea vea i le pipisi atu pe te mafatua, pe te tale, ia po wafo e lava ia ni mea e tango anga iai, ia e leo pipi, o leo pipi ia i lunga o nā fo ia surface ia le siyama, pe a wha pia tā iai se o lo whea mea ia siyama e tō la tu mo e tā wha ia nanu po, ia me e tau tami e lunga o lau a le whatoa weste, o tasi nā vaenga, e mawhai ona e mawai le siyama. A tono te petilingia. E whawhiwhena o mawai. Au wala ia tātou te pui ai. Pe te whiai tono le potu ai sa mawhatu ai. Pe sa tale ai ia tangata lia. Ia e whiawea ia le ea. Ia nisi o whaua nei tulou whakonga ai ngala tunu. A lo o iai pipi iai matsiyama. Ia nā latu la ia lea. E mana waina i tonu, ia le ea lea, ia pe watu foi
pipi I o lava pipi I tiu lo tino le expose ia tasti la ia wala e te whaalwa ia ma te au ia ili tiama ia ma mau ai oi o lea tatou nofo mataala tatou nofo pui pui wa tasti lava le a wala ma fai ona pui pui ia ia le whaamai o ministela o le whaia le o tui pui pui a wai fai mai lava polea le si a wala pe ea ele ai o le whaia lava o tui pui pui leanga e onga tūlanga mai tela mai mi stela ia pe a fai tātou te mauai o lea ia a whapea e tele o iloa mautinoa whatau no wina tui pui pui o mi stela ia va ai tātou whale mai o i lātou umalava mai lalo tūwata tanga nga I lalo e ma whai ono whai o pua lātou tui pui pui o mi stela tia ai tātou wala o mau e mai le tu mai tu mau o lo o inu whala au I yato uma ia tama whai ia whaale ia lue wa ai po o pui pui a o e pele ai ale ai whai lo tui mi stela o paula vale o le o wala e ma whai ai ona pui pui a mai o a wa wa este po ele ma lo si anga o si ama mi stela le wai ai pe ona o ta ua e lolo fo ia pa mai wa ia vai la au e ma fai ai on te te anga ia la to ia wa pe tap fo ia la to wala to fo I au upenga ina ia au ina I la vai la au ia ta to ti fa nga ina I pui pui ai ta to ia o lea ia o lo wa va no a pe ta to pal mai e fai ia tu pui pui on stella mantua a ta to pal mai e tolu le wai ai o I wai mouse in South Auckland, Monrovia, o tatou whalmai po I Papitoetoi, in King Street, ma tatou whalmai I lava I Penmure, I Queen Street I Penmure. So te whalmai I lava o tatou whalmai na, o lo o iai lava noa e mawhai on whatau no ina aia lau tūpui pui. O tatou clinic fo I lea I Postesei, lea te tala ia sorua ta itasi. O lo o iai e tau tuifua ina e whaatau no ina ai a tui pui pui nei. So se tui pui pui lava o le pulo, misela, ia ma tui pui pui o tamai a ngā ia ina e whao ngā ia le tatou awananga na e leia le pisi ai te lele awa noa e mawhai ai o na paai oe. O tau tuifua po ina ina wa iai le tomai e mawhai lava on la te siaki nai ia lo toto mawalunga, lo suka, a whai lava e iai te whale tonu. Ia o la tau e la so ta I lo po mai. Ia ma advice lo o e te anga ia vai po mai wono o leo wa vai atu. Ia wa tu whale tonu ia vaenga lai e tau na iai. O leo o tato o nanga ia tia e le ngata I po ina. O lo o atu lava lau whai ngā luenga pe i o le sto na intua na ia tuni. Ia sai na le o whai ngā luenga I takanini le whakata. Ia le fo ia tāpena ia iste tātou event. E ma whai fo I o na o atuanga ia I na le o whai ngā luenga. A whai ia le ma whai o na e o mai a tātou clinic. E whaatau nu I na ia tui pui pui ni. E ma whai o na e vili mai va an tātou numera. O le over te lau. Tolu, lua o tolu. E mawhai ona e whaasto taima iai. Va ai mawhai iai o oele mawhai ona e o atu. Ona e le aiso o wala ia pi. Le ai po se se o vatu. Ai me se lava tato matua. E le mawhai ona o mai clinic. E mawhai ona o atu lau whainga ruenga. E whaatau no wina lo tui pui pui. Ia pe stiaki po I po le ale tui o lo e mana umia. E whaatau no I tono o mauta malawa. Papea po ia tina. A papea e to tolu to whaata mai te whaapengita ia te oe o na avatu le clinic. Ia. O na wili atu fo ila ia le wa ial tato au o nanga papea na. E mawhai ona o atua ial tato mobile van. I lomo I lo whale. Ia na ona whai iaila ia leo o tātou tui pui pui. Wa whawhai ngō pia o male. Whai ngō tui pui pui tia. Ina ia mawhai o le mawhai ia tātou o malama o na pui puia.
whakaingofia ai ona pui ai tātou mai nei whaamai. Ia e whawhitai. E le o te Pasifika lea na maua mai nei lea na maua ni tela. Ai i tātou tonu lava. O tangata lea na tau man tiama mi tela. O lea lava whea luai. I mea o lo whiwa ia i o tātou tangata o lea. I tātou nofo pui a whai tele o motinoa. O whaistui mi tela o lautama. Ia po oe poi. Ia alu e tātou whaimai na whai te mana o tiak. Pe ma whai e lautino. I o puipuinga whanatura o na te atu te amanu stela. Ia whai atu e le ai. Ia whai lau tui puipui. Ai a whai lava e te mana o lava o e tele o mautinoa. Ai ia puipuia. Patau nuu a tātou tui puipui. O tau ia malanga mai tā moi fontanga tātou e ka le ia. Whai lau tui puipui o furu. O na le po ia whetu ia i le tau i nei. Ai, e vela e a tele vave le aku. Ia ale whaia lama sui le ofu limiti aku pēa. E va te iawa e pulu, te iawa e taltale, e te ua e latu pa mai o ewa ni monia. Tasi le me tele, le whanga lave. Ta uni au whala au te tau ma oe. Whailau tui pui pui o fulu, mantua le po ia besti le tenki piwa i nei. Ia, tau wa aiste mea wha insect repellent lea i wha tolaia namu. Ia awani tu namu ia te oe, ia mai tau tai namu e te moe ai, ia tu langa uma ia tato nofo pui pui anga ia, ina ia tato malos ia teimi tato toi po ia tuai i New Zealand. Ia ai leo tupu tuwhala ulawe ia tato i nei, mantua po i ai ala vea pe maosia, ia pe tu ia lau vai nei, vave vai, fufulu, kava, ia ma e ando i vai fu mai. Leanga o siama ia nei, ia siama lava o siama, e ngata mai ia ai tātou, ia walewa tātou te le i expose ia i tua ngā siama papia, e vabi o i tātou ki ngā ina e lava, ia lea a whai o e sauni mai, wa ai wha lela first aid kit, tanoa oi wa ai ia te container tu uma i ai Panadol, Band-Aid o mea uma te lua iau ngā sau ma oi a wal tau tai o nā mea nei. Iol whatuanga le tia. Mol tato watu no, ai sauni mai, ia. Pai, lem tato sauni. Pai umau tupui. Ia. Nei, sa wela ia le atu foi atu. Ai whaalongo atu. Wa iai sina tuwinga o la whaalongo e iai nei. Wa ai lufo ma i. Ia, whaale le whaalongo oe. Awe te whaalongo atu lava pai, ia whapele ini au Panadol, me maroro le whani le ai, anu le whaalongo o il po mai, ma waile mau tinoa, po le almia nai te ia mai tu, vave osto lunga whaalele, ia ma tu fo ia tu le mea te loa te taonga le muai, pēa whai le whai ane o tui pui pui, ia mani tu langa ma whapea nā, ia te pe, ia te ta stili, Le va tai ma tango fiel fa so ma fa manatu wa lo te loa ya le fo sa no mai to tele tatu lo tape na tu sunga fono mo le nei tu sanga pe ona yeli tatu e kalisi e fakasa fa solo atu la isi sunga fono ya fa te sim fa blave ma me tu pitolo tatu wa tu samo le malanga tu e tatu tangata ai fa tai o le wa mo ta so ta ingo ona ti samo o fa manatu fo ile mo tatu a me sel tatu ma el misela o leua iai le whaamai tonu ia tātou nei. Pui ngala i e te tau ana tātou tilo iai. Ina ia mawhai ana fisosani tele mō tātou. Si wangana wa si whaenga lo whionga ngal mana nganga whaaloalo. Ia, nei mantua, e tātou o wak te lau, tolu, lua o tolu. O lo te le lava noe wa ai o e tātou pō mai i Weymouth, ia Papatoe, tato clinic fo ia po pen miwa really atu numera na ona tuula ia leo oi po fiel me te mana o i te alwe va ia po mai awa te no fo awa te no fo Patamala ai fa nga uma va no o lo fa ia fua uma ne ia pa inga tia o le mele na e o po lo ona o to telo tato e o i si po mai e te ton o nanga i an Paprika
le avatu I tato whalmai le tui pui pui nei ia e pai ia fua o mai le se tongi ia o le toi whamanatu lea ia ai ia manuia tele la whasau taunga Samoa nei ato tato whenua I vai aspo ia soifua. Alo va tai mo lau tau tua le nei foi Taeao mo so sane le tatu wa tunu ula fianga ngan mana anga le foi le tu tu manga ruenga o ia le tatu wa tunu fa mo la tatu tu filai I le vai as fo le lo fa malanga le tu sei fo mai manuia. Soifua. Lei ole tau tua mo la nanga na le tatu Pacific Family Health Group mo le tatu poklame pe ona ye le Taeao nei o le tau longo lava ma fa manatu. Ina ia mawhai o na saunga le mulu seifua, maisi tātou I whemalanga inga leolo tāpenai tātou malanga I Samoa. Maana ia tēlo le whamanatu leolo tuina mai, tautua nā oe, ma ai lau tui o le fulu, pui puinga o tātou ale ma ai le fō mai tēli malanga I Samoa, ma ai au talabai, ma ai au whala au, ma ai I au kulimi, ioe, wa e tēla tu Samoa, kero koe tēlo toe masani whangu Samoa, se wangana mātou o le ai masani whangu Samoa, ai mo tātou la ia o atu Samoa ua le masangi le kingo. Taula na elu le wale fo mai ma mangi o kulimi fo le ke arako e pui pui mai o le ngamu. Ma kou I o lai o ke ia e. O akua fitau I ma le ngamu. Ai si whape fo mana I whanau. Tau tuanana I whanau atu fo I Samoa o le tu satino na I tamaiti. Ele le ia kako ma kuku o la ea kua la ea fo I. O la e ngafakia. La e ngafatia o na te ia ma ngafatia le tulanga le ola I Samoa ai pe nei tatu whanau ta wona pui pui le leila tō nei te ua ai se ngamu ia pe te ua la vei Samoa ia o me ongo va vea afia I lantou o vaengala na le whamanatu me ngana mana mo tātou ai mo kako ua ia mana ta mama le tina mātutua vai le leila tu tala vai pe te umalanga I Samoa ai mo tātou ua ia le ke whaalongo kua o ia ia o Samunda moi Samoa monia e ke la ko le Samoa pe le mai ale pupu ngamu e ke kanga kwa po fari po ngamu ya ale mera le fai mai wa e se aro kingo mo mai ngamu ma ko po pe ngamu apa ku fangu wa nga pui pui ai tatou fangu Samoa le lolo lo matua ya sola nga makwa I lai kako mua ulu, ma I lai kako ulu. Ia ma I lai kako vai, ma ui kako kingo pe a kako ulu. E fai mamole tau whangu Samoa. E umalona whata ele le pepe. Fai mai mare tala lo matua, wangere le whangu e uar kama. Wangere whangu e uar kengi. Wai wai le makau kia, pui pui, o le whakwa akure so mai nge ya lausen. Ia ale whangu Samoa, ai nga fofo ai oema. Le wa maloki ya ai ngi ya ko ngu wa I da ngi ngamu mangi kau marulu vai alu de ako ta todo le tula se for para chasi Talofa, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. In this update, the teenager accused of murdering American student Kyle Worrell has pleaded not guilty. The 33-year-old victim was attacked at a bus stop in Auckland's Meadowbank last month. Jordan Dunn reports. The 16-year-old, who has interim name suppression, appeared in the High Court at Auckland charged with murder and aggravated robbery. The public gallery was packed with the victim's teary-eyed family, including Kyle Worrell's mother. A 32-year-old woman charged with being an accessory after the fact appeared via video link and also pleaded not guilty, appearing tearful at times. The pair were remanded in custody and will face trial next August. David Seymour is standing by his contentious regulatory standards bill as the Waitangi Tribunal conducts an urgent inquiry into it. The bill is expected to be introduced to Parliament next week, proposing to reduce unnecessary regulations and give the Ministry for Regulation more power over future legislation. Those opposing the bill, 88% of submissions, disagree with the lack of a specific treaty clause and a lack of consultation with Māori. Seymour says the legislation will remove
red tape. The Regulatory Standards Bill is there to protect property rights. If we'd had it in the 1840s and 1850s, we might be a much better place now. But Te Pāti Māori co-leader Rawiri Waititi is glad the tribunal's looking into it today. The Treaty Principles Bill was about changing Te Tiriti o Waitangi. The Regulatory Standards Bill is about absolutely annihilating it. Assurance that every New Zealand school will have access to an attendance service. The government's investing $140 million into tackling truancy in Budget 25, with most of the funding going towards a new offering. David Seymour, with his Associate Education Minister hat on, says the country will be split up into 80 regions with a single attendance service contracted to each. An unidentified material containing asbestos is washing up on Auckland's eastern coastline, found at Glendowie and Karaka Bays, and teeny amounts up the Tamaki River. That's news. In sport, in the makings of a redemption tale, former cycling doping cheat Lance Armstrong has come to the rescue of Sir Bradley Wiggins. The 45-year-old Brit has admitted to a cocaine addiction. As a multiple Olympic track champion and Tour de France winner, Wiggins says he has only become sober in the last year. Armstrong offered to fund Wiggins' therapy for mental health issues and counselled his son during the process. A blow for the defending champion Boston Celtics, who are 3-1 down in their best-of-7 Eastern Conference NBA basketball semi-final series to the New York Knicks. Forward Jason Tatum suffered a ruptured Achilles tendon during yesterday's loss. And Masters golf champion Rory McIlroy will play the next two editions of the Australian Open. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafia, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua lima whāwalu, ovalu selau, lua lima whāwalu. Right now, whooping cough is on the rise in Aotearoa. It is highly contagious and can put newborn babies at serious risk, especially during the first 6 weeks of life when they're still too young to be vaccinated. So, if you're pregnant, getting immunised is the best way to keep your baby safe from whooping cough. You'll be passing on your immunity to them. The vaccine is free and safe for mums from 13 weeks of every pregnancy. And for all you dads and partners out there, make sure you and any other kids at home are up to date with your immunisations well before your little one arrives. Let's protect our most valuable taonga. Immunise. Talk to your midwife or trusted healthcare professional today. Talofa o o waleni o se electrical inspector Samoa tolsu 5 tausanga tautua ma o resta leino fo imole waino lo mota fal sam fatfainga luenga fa peli peino vai vela ma o ngaumu fal au mai lo waleni o amos electrical il o fitu luo no tolu no fitu no luo o fitu luo no tolu no fitu no luo. Talofa Samoa o Ateshna Ryan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. O le Taeao fau po se ia o ngā amata, ua se lia ma le se furulua tausanga o lana au nanga I to tonu o au kilani nei. E lua o na la lai to tonu o le ai o mangele, o lo o au na ai whai a o ngā whauina, a wale a o tawina o alo ma whanau, e le ngangana Samoa ma le ngangana Peretania, a wā le silafia I le tū maanga whaale anga nuu, whaapea le tusipaia. E talia whanau a mata mai le tolu masina, se ia o I le ono tausanga. Tolu masina e a o ngā fuailo walo, pe a resi tala I le taimi nei, e iai ona ia inga whaapitoa, e 5% le whaapitoa mo au ainga. E mawhai ona o ngā fualo walo, pe a atoa le whao tausanga. E saunia e le a onga mea tau mafa, mo le whanau I aso taitasi. Olo o iai fo I le au nanga, mo le pikiina matoe mo moli atu o lo walo, I le taimi e tu ua ai le a onga. Resi tala nei loa, lo walo I le Taeao fau pua se ia onga amata, mo nisi wha mtalanga, fe so tai mai le numera, o lua fitu, lua fa, lua lima. Po le emaili info@taeaofau.co.nz.
Awa o le tama e tusa maonala, a o ina matua e le to e te aese ai. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. 6, 5, 1. Just like you got a girl, me oh my. They got a girl full of heroes down the bayou. They see Vaughn, the sweetest one, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dope, found new places buzzing. The game folk come see Vaughn by dozen. Dressed in style, they come walk wild, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this high and feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Down, far from town, get in the field, and you'll catch all the thieves in the bayou. Swap these months by a bomb, what's new? Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this high and feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. They kicked off, feel for jar and the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this high and feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. They kicked off, feel for jar and the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll
ia vea oe pe o isi tangata e manatu mā ili wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua i le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa na yo walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili ona tāua, e le totongia, e ma whai foia na whaile tui le baisilin, e ki lia atoa ai. Saula ia Samoa, i le nei vai tau o le tau mawhanawhana, ia tausia le leina yo tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tonga fitinga. Mo nisi whamatalanga, sa iliana i lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi i lunga le upenga ta whailangi, Stop Sore Throats.nz. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Measles prevention key messages. Immunization focus. Measles spreads very easily from person to person and can make people very sick. Getting vaccinated gives you excellent protection from measles. It means you don't get sick and you can't pass measles to anyone else. Getting vaccinated will also make sure you don't take measles with you when you travel and spread it to people in another country or bring it home to your family when you return. The measles vaccines is free for everyone 18 years old or younger, regardless of their visa or immigration status. Your doctors should know if you and your family have been vaccinated in New Zealand. Immunization gives you the best protection against measles. If you are not in quarantine, you are feeling well and you haven't been immunized, now is a good time to do it. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quote i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga mai le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaonga ai le Zip, Smile now, pay later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road, Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. I wanna make
mai lau karangoa. Rue mai se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Rue mai se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Tatu Fiafia ngana mo tatu le nei foi te le uli no se bari bari te le wati le wolu se mo tolu minute o te nei ia le tu la se full maltasi le na tau fai atu la unanga mo tatu tatu wa onga fo ilo ignite mo tatu ya Erika ya ole mo se wono Erika ono le pisi te lo la tu le Taeao nei awala ngani atu ole unanga mo tatu fo ya nei ya mo tau fana o tatu wa tru pe ona ye ile la tu unanga ma sanil tatu wa onga ya wala wana le tatu telefoni lea ale sunga ya Erika ole olu lua lima favalu tasilima limono olu lua lima favalu tasilima limono pore over se lau se lau tolu falima over se lau se lau tolu falima ole telefoni na tumo ya Erika tele ia o avanoa leolo mafai ona faso mai pea ia nei yalo tama fana o tato ya onga nei Rono binga, afa pe ole te sau nei New Zealand wa e nau e falau tele le poto sala lau, falau tele le mamlama i tulanga ya onga, o avanoa la ia mo tantou, le fatapula a. Le winga le tala fo ilea, e maua le avanoa e so se tasi. E le faita usanga afa pe wa e fiku se fulu, pe lima se fulu, pe fa se fulu mai, e kere koe ha onga, kere koe anga wa maku oile ai. Maua le avanoa mo tantou, so se koe nga vangoa, o avanoa fo ilane. O awa noi te tau o na tatu whaongaina. Aso tofi Taeao, whaafofonga i se tasi o moli maua se tasi o tina. Na malanga mai sa mo i lunga le pokalame tu asina sina le aso Taeao. Mana ia. O le lui fo ilea mo tantou. Lui fo ilea mo tantou. O se mea na moe miti iai. O se mea na nau iei le loto. Sau wa ingei, whai tau nuu. Malanga mai e New Zealand fai taunu. Awala te misia le tatu pokalame tu asina sina le aso Taeao. O leo le atala tala ia i le tasi fo i lea tu asina sina. Le mana onga sailona loto a o nofo i Samoa. Mababa aito tonu olona ainga. Mababa aito tonu olona ainga. Mama fau fo pole ase mea. Tau ono ufaya. Molo u ainga. Ina ua tilo tilo i lona vai taimi. Ma wawa ai lona vai taimi. Oka ele fai ngofi. Ma fau fau lola ia lea. Oka se mani. E whaalau tele la le tala le aso Taeao. Pea e whaafofonga le pokalame tu asina sina le aso Taeao. Pokalame tu asina sina le aso Taeao. O ina la la wha matala i loa. Ia le langona. O lea fo i tua. I lona nau. Ia manuia lona ainga. Awala te misia tatu pokalame tu asina sina le aso Taeao. O nai manongi ia, o le lolo, o lo tau mawhai e toi ao mai, i nai e tatu mātua mātutua, se i toi tapu e ma tatu toi wawa ai e tatu le nei vai taimi. Ma tatu toi tilo i ai tatu, o leo tatu wawa ai ua le lei ngā ruenga, ua manuia lau whanau, a o ha maila le paketi ina o lau tupe tono lau ainga. O ha maila u whaasoa. Pe a fua i ai pe a whapea o le te turi mata i a le pokalame tu asina sina. O lo o latu whaamatala ina mai le whainga tā o la aso, tau sa ili se leni, i le whainga o fia le suenga ni ngā ruenga, o le tae o le oe whaatau ia momo, o loapi, o le tauia, o le vaisalo, whaatau savali. Ai sa ola Fiafia. E tautua le ainga, e tautua le kalesia, e tautua le nuu. Ai ala nei vai teimi. O leo tatu wawa ai wa matua tele tupi. Tele ngā ruenga wa le lei. A o leisi ainga. O leo ngala utala. O leisi tangata. O lae maua tupe i lima. Lae maua le tupe. A le oi ia. O e oi, e whaiakulua. E se mai, oka e oke o fo, i arwa ai mai fo i ringi kau wha asoa soa, e wa ai mai fo, lai oi, ala i le tupe, tu sa ala i le se fulu tā la, ma le lima tā la, ma le lua se fulu tā la, o la fo i le tupe i tutono le saving, o la i le tupe i tutono le card, ai whai ak mai oka e le le ya oi e le le,
ia a ka ikangi o so o le kau fa so o sia ka fa ngau o si o ka ko alua o la le alu o kelo le me wala mai a la le xering le kan mo le tanga tu oi matuale ia ma se me ide luinga la tala fu ila o le tanga ta fu ile makwale ai ma se sengea le ai fu se fa mo wale ai ma se me ko ka poki e ai e tamaiti me ka ka woi a o tatu o le tatu te baba ai atu te tono ka poki lai ku mai le chips wa ia ku lunga le lau la ka ke mo le falawa e ki ka ngoko lau ka le se fu tala e le se uila le ngamea ya nga ki fer wo ka vali o le winga la utala fu ile pe atatu toi tepa ia sola ile mana ia le toi tala nei matua o le latou vai taimi e toi fatu sa tu sel nei taimi kai milangi wa kele kako wa kele kupi o lima mamaua tatu i mamaua me tono tatu in ale kako ke oia ya ilunga ngoi fa pe kako maku i laso ai ko inga manga ilu maku ya asa wa mere ngu fa merkala ko inga malo maku vai se sua vai ale Fiafia vai se du se furu kalanga ingale ile ako e lo maku ave e fa le kako kaulanga le Fiafia ya fu akole ima se sua vai ale Fiafia nga ola ile ave le ale me maua ai fa me fa mole se ama se koma si mangale fa fika kili ale fa alo ala fa kai anga le fa fitawa inga tatu sai ilaso luas fulu va minuto le tene ia le tula se football tasi tu mana orang ngarwi de Samoa football liba tolo amo ole taua la vaenga ia tatu te fa soai male aso Taeao tatu fa ngolongo iai ile pokalamel tu asina ena to ole la ofisili le ia toi ile taimile nei leu tatu o mai ai o isi fana wali liu mai hala na mai o le mai Yesu ese la tu mana i ma va ese lu mana i manu o la tu matu o mainga o la tu o le o mai ngalu nga fa vai taimi ia e o mai fa nga le le avanoa fa nga le taimi le o tatu o mai o la fa talanga ile vaenga ona o le tau o avano i tu tonu a onga lepi ona ye tau tu ma nga ni yalo tam fano le tatu a onga le tatu ignite o le oisi a onga o le alo ye tam fano le tunu fa nga tau fa nga tau avanoia mo tatou ina ia mafai fa lo telelo mamalama mo se nga luenga sili ona lelei ia lava i fa so mo ai male ainga Oh,
tang yusu fesu ya inga ole tau fonga chai se tu o se tu o se tu chaule musu inga le vai ai ono sha ilava ono le mafofa umai I ai no mole ofa amule vai voi atu ifanua ua maua o se ai tinga tabale fo ma se fale fine ai ole tafe ole isuele o se susu tafe ai tinga le vai ai ono sha ilava ono le mafofa umai Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa. Ua mawhai o na awada tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se halo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Malu City. O kalame leimo o he tālo whalawa. I saia fast furu o lana whai ua tōru si furu man tasi. A o e whaatari I le alii. E toi whaafowina lo lātou malosi. Lātou te si ia e apa au. E pei o aeto. I le susuenga I le manu lele le nei o le aeto. E whaatusa le aeto o le tupu o manu lele umma o le vani manimo. O le si malosi iai le aeto. O le aeto e mawhai o na lele maua lunga lava. I se maua lunga e le mawhai e isi manu lele o na o iai. Vapela iai le manu lele lea e whai mapale tui o le aeto, o le manu lele lea o le o reva, o le ami o le o reva. E lele le o reva nofo I le tua ua o le aeto, ma tui ma tongi, pe ia futi le ulu o le aeto. Ai vapela e le popole iai le aeto. E tu ua ia le o reva e whaila na amio. Pau le awala le aeto e whai e alu ese ai ia le o reva mai lona tua ua po lona tua. O le lele lea I lunga I le maulunga. A luma lele I lunga. E o lo I le vane manimo lea ua le maa na vai le o reva. O na oso o se loa le o reva mai le tua o le aeto. O le winga tonu lea o le olo tuisia mai e le profeto Isaia. O le tangata ono sai ma whaatari tali a o whea ngai ma ti ngā ma whainga tāo le olanga. E le vale ase taubi. E iai le saurotonga ma le manuia I lona muli pea ma whaatari tali I le atua. Ia e tā ua lo tātou mataala ma ono sai I tamai o reva ia o loo lave mai ia te oe, ati ngā mai, vai loto mai, po a malava ni winga o loo te mai ia tātou, mai ia te oe. Ia ole me sili o tātou ona whai. Tātou pipi a Yesu whaatari le pipi apa au Yesu. Ona tātou whele le iai le maua lunga lava. Lata ia Yesu. O ina, e le mawhai ai e le whili. O no so whai ma toi wha lave mai. Ia te oe. Whapipi ila I o apa au Keruso tātou te while muai. Ma manatua e le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingatā o na o le malanga al maliu ma le oti. E mawhaifoi o na lātu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi. Mala auno le ese tātupu Funeral Directors I le lua no lua toru fitu o. Lua no lua toru fitu o. Pea fiu ane ele se fulu ma le balu Norman Spencer Drive in Malu City.
pena le malanga Sauni lo tangata Pamama lo loto Palomo ma e matapoto Palo ile bala al Opule oputang Matala matalo Avega ia aua negalo Tula imai tato tau le taua Ia manualo Yesu Keristo tato tai tai Efe so ani Tula imai tato tau le taua Ia manualo Yesu Keristo tato tai tai Efe so ani Tula imai Pamalo simai Tula imai Yesu e malo ai Tula imai Pamalo simai Tula imai Yesu e malo ai Soli pala le tili Le ali I faito ngā piti I le suafa o Yesu Lo tele ma ia mautu O la faa tutua Le apionga le atua Le sulo tato vae Male mala mala mayo wala Tula imai tato tau le taua Ia manualo Yesu Keristo tato tai tai Efe so ani Tula imai tato tau le taua Ia manualo Yesu Keristo tato tai tai Efe so ani Tula imai Pamago simai Tula imai Yesu e malo ai Tula imai Pamago simai Tula imai Yesu e malo ai Ta pena le malanga mai alama moa o le pese o fama e tol pokalame le mo oile nei foi taimi o le tato pokalame ina ua toe se football fitu minuta tala le tula se football lua tali tula se malua on toe fasalawina le o tato tala mai Samoa wata si mari tau tubra danga to fai a fonga mua se Manu Francis yone ya ua mane fo le lui tau le mo tato le upa famar se au mane fiong pa ia le tua pa fitai le ava no fai one fa fonga mo fa ngolongo yai Bo ila to uma lava le sa fa fonga mai matatu fa ngolongo fa tasi le upo le tur de yaso malo fa taili fa avroino lo taimi ia te tonu o ngalua le nganga o le li so soniatu lo nganga pa ia fa lo tere le upo fola lewe fa fonga mo fa ngolongo ia tau le tapa sai de tatu folanga ya ba so tatu tiu banga ruenga e ani te wa ru tatu sa varinga de yaso o mai ni fa fitauli o mai ni me tupu ni fa so songa le fa longo le pokalame le mo oi le sunga fa fenganga ya so ria lo longa yosua e fa pe vi ia le li fa fitai o le fitau di sa o upo le tua ia o mai foi matoftofonga o nala ti toi manu malo ai na o le ufa mar sa o mane feng pa ia le tua lo toi mount out of so ta ia tu le tau tu bra sunga ya tong sia tau dang tau tu masane le tatu omega kan Papalote di sola tatu watu nu leo lo mafto mai la fu wanga tu la to ia imalo longa la to le uli bi o fenga itu te manga luenga le Taeao di sola tu leo tape datu mo nga luenga le uli se pa e fu stable pona nei apele mamalo la tu saunia tu mo nga luenga le Fiafia ia o le tu ala lo lava le pokalame mo tantou tau tu na ma tantou la to yo nga du le po faisi malu lu o le Fiafia ia ba ai le la ai o fa mana tu ai o le so so ne tu mo tantou pe foi tatu a vitabali
tau tu anali saonga le mui lunga ala tele vave le wa tulanga malu lu lava le tatou ai nei whana wa onga tau ona vave piki nei tamaiti la onga ina ia mawhai ona o vave o la tu le whale whaisi mea onga ia ma vave fo i ona leua whaisi malu lu o le tau awa re ngali ati o le tatou sumpa le whale Fiafia na nei tatou wha malastino pai le sumpa maanga i o le sumpa le songa fua so wha malastino nai taun tatou iai ia te la tu fu oi ke mingo ia oi au ke ngau kele ke sawa pa wale mea o le o tau malu lu fa ngai yoi lo tino o lima o vai ia ngai yoi lo tino a toa a Fiafia na nei tale tu la ono to e fai tatu fa marstino na tatu sumpa ina le tatu fale ie ina i marukau tala mo tatu timo tatu aloe suatu au ki maalili wa ke maalili ke ngofo ia e ke maalili ina i lo fale ia ai mani le fai mai tu lunga fai sino fa marstino le ala ia le tatu fa marstino le Fiafia na nei sumai tala mai au le Fiafia na nei tali tu la ono fa mata lo matato Babaloti disi au nanga matau tu alam tapa whanau o tātou o atunu. Leo mafuta mai le Taeao nei, por nei fwoi te meleso. Polynesian groceries. I nai le tātou maketi. I whia tasi ono iwa pui nui. Tua whina maruia mo le tātou wa whanaloa. Ia lelo whaatasi mai ei le nei fwoi te meleso whaafuteni mafuta mai. Ia le tātou oloa na fwoi te ono le tātou whanaloa na. Ia manisi au nanga matau tua tari le Evelina. I na i o Tara whapea fwoi ma o i Glendale. O le San Peli o Tahuhu, whapea fwoi mai na i o Tara, ia rodu toa i o Tahuhu, ia ma o i Avondale, tui sa mau, whaatalo whatu le sunga li pule, e whalato i Alice, ia ai maise fwoi tatu whanaloa, ia fwoi tatu whalainga ina i Avondale, ia ma lau nang malatau tua tatu Manhattan, lewa mai to wino to telo tatu watunu, lo o anga ia tu ma whaangaina fwoi, ia nisi ia vanoa, po au nanga matau tu alam tama whanau o tatu tui sa mau pe ona iei po kalami whanga solo i lea vayaso mo le vayaso Tess tiva whatalo watu le mafuta mai nai au se talia te au ngā uputo muri whatalo watu po kalame pa tele mafuta mai lunga o tatu tau tua le te melo les funu minute sfunu minute talo li tu la se furbale lua Ita wale mawa toko mana Fai ngofi, fai ngata Lo fai de para Atunua Sele motu Mafuta Solo mayan Olanga Ayalo na lele Kele tama Via avea, poi fai sei Neta wai, aruba ai Tau na fai sa umai Nanu o aso, te iane Fuitu mai Kele mana ate na papolonga Oye se tasi bueno fai ai Awale fefe fai mai sorbanatu Ua e fulitu a mai au Tatu inatu ai e alu Te tamu kuna o mana ona Ule pea oi lo sauna tona Anu nei mafatia Ise ua fai doe matia Ole leto fa Italia
atamai. Ya fa malulu atu fa fong bal tatu wa tunu nei fa Fiafia ngona lo se mai sa o le una foi mal tatu o tatu o mega cancel nei time le aso no polonga mai ya di se te fa le moe ina ua to es fu minuto tale o le tula se football lu fa talo fa tu sia balo se football ni vai ngal Taeao ya langi matafi ila sunga le fa salau ya tinan foi fa fong anga Samoa fa malo se fu malu fa malo ta wa ta I te tia ya le bi nga fa fo ya te le ne po to mo la bando lo me ka ka wan fa salau ma fa business fa malo se fu malu fa malo ta wa ta ya abe le ne abano ya introduce to fo I ba ye la uswatau ba ye fo ia ta se fo alo o tanto hatnu la manga lu fa jansi titulang se tani umi yo e po esa permanent ya fo ile ole tupai to mai tai e teno ya roof fui mono yo mango ngalu ne ya a mo se tenu tele ya ngoi ya da ko to ko te fonge roof fe fa so tai mel malu la tu fa malo se fu mo bien ni tai a o ke tia malo fa ta via le ya onol tatu te bila la fa tuia o nga tono le vayaso fa si malulu te lolo ia nei vai nga tau on fa ile mo fa fonga tatu wa tu ya mo se pola se tu langa sa ile a sa tina nei fa nga me alo fa na tavan ya ai le I se lo la ba alo me kas ma tongo fiera sa tina yo na uma fato ese tong sia tina le ainga yo ya te fato ese tong sia le tamale langi ya ngala le ata mai langa le sa tina na to ma tongo fiera ma to wasa ya to no fa pe fo le tu langa ile ya to ma fa tua tetia le ai on fato se langi tong sia oi te le fato ese ya to ia ranga o te mamaya to ai do kai ko do fa ko se yo la me anga de nei pa wal me anga ke ba mala ma pe fa pe di pa wal me ka wo ai do ka kingo ya le la patuia le nei Taeao ai pa te ma via le nei ya nga ngara ba fa tai da sumo fa mo ma to no fa au ya o di ngara ba fa ya te ia po ia fa talo fa tu la fa anga Samoa po fe la be ma o meni fa salau ma fa business ia fa talo fa tu tong sia ia ma roof e pa ia ma lu no tatu atnu nei tu la le Taeao fa malo se fu ma via fa malo to wa tai fa malo so la ma via Samoa ia mo terminei ia o la si la fia fa ma malo le atnu fo le tu fa ta ba tatu fa ta ba le be ka kas yo tulanga uma yo e mea nama to finance fa nama tulanga me to finance ina e nama tulanga uma ina e mai le lei sai ninga lo konkalante o e nama fo ye tulanga yo e ma faino fa mtala te o a mata mai la baile ya fo mata tusi mo mua o la konkalante se yo le mata tusi muli o la konkalante e ma fai no so ni te o ya ne tula Samoa malo fila ya fio maya yo ta fa pe wa ese to fa te o ta mama tina la inga fa tau se ta vale ya su mama sala mai au ile mega cars ine ile lucia la kemeni drive ni man ka pu pa tu toi ya te na ne po yo ta tu ta vale amata mai la amata ile ta tu tu fo ile ne ya so amata mai la ta tu loli Toyota Dinos Nissan Atlas trai pa umata yo no pa ta po cap ma single cap pa pe fo ia tanto family vans for tele tanto family vans tono tanto lo toa e foi tanto commercial vans pa pe tanto mini vans e fai lo filinga pesu mai mantala mai au eu mai la bela tanto pick up tanto for renters Toyota Hilux ala Mitsubishi Triton maleni Nissan Navara pick up ia po do UT ele tono tanto lo toa 4-wheel drive, but 2-wheel drive, mo so si tu ainga, mo fo ile tanto manual, mo terminate, yo ai su mai matala mai out, tele foi tava felo filinga tanto SUV la po, o tanto Toyota Highlander, le tanto CX-8, CX-9, o tanto SUV la po, le fa per tanto Toyota Land Cruiser. So mai la ia tanto SUV to lolo mai lalo. Ya matanto hybrid cars tabai kisas cars muito planga talabau tele tabai faila filinga pe asu mai matala mai au mana tu ale lava fa tamo ela tanto promotional por tanto refill fee yo remember the refill fee o tu pele ele tu stongi ele tu stongi o tu pele tu pe faimado fai sort of just a piece of token
again to thank you. Mo le whaongainga o tau tua le meka kāsi mo le refer mai oi la tō ia i o fan refer tau refer fi ia o le whainga mea alofa le al tātou whare tā bale. Mana tua au ni ngalo ele tolu tau sanga na tau te tau sia i lau tā bale whapepa ino lau tā bale le stala ino lau tā bale ele eisi te tongi ele eisi te tongi mo le tolu tau sanga o le pāsia ino lau tā bale po le whainga leo lau wauna fitness ele eisi te tongi mo le tolu tau sanga o le service ino lau tā bale ele ai se tongi mo le tolu tau sanga mana tua e iona ai ingo ni fa salonga fa business nisi tu langa te fi mamla mai su mai matal mai au le fa tu refer Fiafia lima selau so se ta vale e wa fa de o an to piki apu ai su mai matal mai au fa tu klinga ta fa so net tong sia pa mama tu langa uma ai le fa ia lo fa dunga fa wa le tau sanga pe fa tau sanga bo se sa ole ainga su mai matala mai au le lu se lau ke me ni stai ni papa tu po manukau na foi mi fai foi na bal au mal tatu len nine ole o iba lua fitu lima balu ta silua o iba lua fitu lima balu ta silua ole telefoni lo so antau manga lu nei na matele so ole mai ta ia roof fui mono ole olua lua ono lima lua ta silua o tolu olua lua ono lima lua tasi lua o tolu al telefoni tungsia ole olua tasi papitu ono lima vatasi olua tasi papitu ono lima vatasi e mania fai vale neas te tia e mine pato paha tsoe fua asia ako e te whaarua ko gisi ako e te ka mai kiki lei ole tau tua bala udanga ni sina o tatu tama whanau pole sunga fwoi atu sia le pule tatu o meka kāns pe ale whafongo yei ole lua fitu ni mawalu tasi lua ale olua tasi whawhiti ono ni mwhatasi telefoni ya ia sunga ya tong sia ele tai suia ele suia lavanga ia Tau tolu milita tale tu la e se fu male lua to lunga to se tau tu masa udanga mole malo tatu wa tunu ole atatu to e feilo ai fo ile aso Taeao lunga po kala mel Fiafia mai ya bale tau tu fa wa pe al video Samoa se fu male lima iwa tolu amo ta pena baile to faya fonga mua se umanu Francis Yohane awale fa wa win on tatu po kalame manuia tele le yaso tu te foi mangadue ngalo fengai mo to telo tatou ya mai se fo tapo ingane tatu tu asin sina ya balolo tatu wa tunu fa manuia le tu fai valo filimo to toile nei fo yaso lulu awani ngal po kala masani la so Taeao la mfai on tu na tu tatu po kala metu asina sina la so Taeao tau tinonga fo se taso tinam tua tono lo na inga ya mai se fo fa manuia ngapi on malanga mai le nei ya tunu lo tatu yai taua yo po kala metu asin sina pa solo foi lo tatu po kala me mo tatu so ta inga ma America Samoa le to fa ya lo menga por to fa ya pa au sangi le so Taeao manuia tele nei yaso so i forma ia manuia. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. All together Auckland. Tāmaki Turiki. O le aho nanga le sabe mawai o loa nanga tae peo TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moenga Sleepwell, City no 4, pusa aisa ma o loa o ngā i leo mukuka. Maua foi o lotu aisa, vai tau mawha maisi. Tutongi i nei New Zealand ai piki alo ai ngai Samoa. Fauso tai mai le Facebook po le Instagram ale Sapa Pia Samoa, pe emaili mai i le buy@sap.ws. Sap, lau fale o loa numeratasi i Samoa. Wa ye nei le la le Bluebird Lumber and Hardware i Mangile, a wa fa tau molo ainga i Samoa. E mawhai ona whai umai oka o loa faufale, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le telo o loa ese. O fa tau umai mawhai ona tutongi le tātou ofisa i Mangile, ai piki i whale o loa o le Bluebird i a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le olua tasi 5 fafa, olua tasi 5 tolu fafa, pe i meli le info@tlmarketing.co.nz Moni si Talanga. Oceania Career Academy Saudi. Kako hoi kaule kaua. Hei ana fai. Wāte lumangai maguia. A whaia sa ili se la asanga fau moe, a waloe te no whai. O le OCA e au tauina ai oe im tata ese. Maua visenga fau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei awa noa e anga wa ai tangata no fo mau masiti seni New Zealand o loo halala i au kilani.
Le sitala nei loa i le OCA i le go.oca.nz/apply po le vili mai i le o Varselau ono lua lua valo fitu tasi. O Varselau ono lua lua valo fitu tasi. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi ono valu whawhitulua. Po le olua tasi ono valu fitulua tolu o. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya su taitasi. Ua au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Whatalo whero tātou watunu u wheroa ina nei aso fau si mai alau whaafonga. O le whainga paanga le pūlenga o le swa vai e le malo ma le kālesia Jesu Keriso le aupa ia o aso e ngatai. Wa mawhai ona whaatupea i le tau e sidia le lua se lau ono sutasi afe tā la. Le ngā luenga o le fausia o ni tāne te tele te wai le swa vai ma whaasoso atu. I ainga o le tū malo o whale alupo. O se tasi leo i tū malo whaapalota i lea vaenga o le motu tele i sala whai e whaale tonu le swa vai. O le talaina o le ngā luenga na awai le minstao ngā luenga te tele ma whela wa inga, e au fiai ma le pūlenga o le swa vai, o le sui whai pule o le tū malo, ma sui o le kale sia sa ngā lurue whaatasi ma le pūlenga o le swa vai, i le whaatupeina o lea ngā luenga tā ua. O tāne vai e whae ma whaiuna te wai le se furu a felita, fausia o whale tu wai ia tāne vai, fausia o le pā wai a whaataamilo le no fuanga o ia tāne vai, whaapipiina o pāmu vai, fausia o solar panel, e mau aile le tise o lai pāmu vai, whaapea le taina o ofe paipa mo ai ngai sifuru tolu ua fausia, i lalo lea ngā luenga. O le matango fio le nei ati nai, ua whaongai nai me tutia whaanei ono pō, o lo mau aile e le tise. O le pāmu vai, ua pāmu aile sua vai anga i utatu, nai o tātou a inga o le mana fia maua sua vai. Sane mawhai ono o atu iai le malosi o sua vai. Ua whaola ina mai nei i le elitise maua mai le ave malosi o le la. Ia le tātou masini lea. E whaira ngā ruenga le nei. Tu salavala pe mo tusia le elitise le IPC. Le matua whaia ia o tangata. Ai o le alea whaina lea. O le aola pe le tātou pamwai o na le elitise maua mai le la. O le whamanuianga mai le tua. Whamawina le whamalo le company Consale Elevation Engineering. Sa ngafa male o kaina mai ma le whapiina o le nei pāmu vai. E lua te si 4 kilomita le umi o laina paipa sa whaata oto ina mai. Tāna i uta ma o loo whaatuina aini tane se wha. E ta isfuru a felita le tele o le tane tasi. E whaaputu ai le sua vai mwhaasu atu i ainga to tele. O lo o lana papa au yuta nei i lo tato fiuanga. O le nganga whaaftai, o na ua mai a foi o na tutongi ina i le kālesia a mamona a la to restala. E koneti e sua vai nga ili vai ale tato malo makua ia ufaamu ia kako ngu ua whaifua ngai vaenga ma le ngei ngā ruenga tele whaftai tele le e kālesia. O le whatupeina e tusale ma le lua se lau ona su tasi afe wha se lau iwa su whata la ma le vana su iwa sene. Le tino i tupe sa whaatupeina ele nei ati nga e tahaua. Ma sa whaatupeina e le whainga pa anga le pūlenga sua vai. Whapea le kālesia i Jesu Keriso le aupa ia o aso e ngata ai. On behalf of the Prime Minister and the people of Samoa, especially the people of Falealupo, we wish to express our deepest gratitude to the Church of Jesus Christ of later day, our saints, and we are truly thankful for assisting the Samoa Water Authority
and everyone who played a role in making this vital development possible. O naunu tainga, maman tau siap tatu whainga malo. O lo teita ia pēr lana fionga i de South Apito tamai taipa mia. E ui na uwana o le toa sifuru lima mātou, o toa manu, i le taimine teita ia le tatu malo, a o le angango le tatu whainga malo. Ia mautinoa o atu suavai o mai au na wha maina. I o to maota malawa, to salava po fea le tu o le atunu. E awhifio ma papa au ai. Tato nu ma le whaafonga Samoa, lo whaasolo lava tida. Atina e uma lava le tato malo e o mai lava le so. E au noa masitulanga e ono to ai. Ma ua tili ai le sosolo le leo ngā ruenga. Ai mai se fufuanga mamau e pei o na whaata o to mai. Le mistau ngā luenga te tele mwhila wa inga au fiai le pulenga le suavai. Le tō wha olo fiti a fuava ai le saunuanga le te tala ai le ngā luenga o le suavai mo le tu malo o whale a lupo. Au whanga solo i le whonu tanga wha minsta mo atunu e sfurulimo le Pasifika le nei vā yaso. Le olo au tū le tala no ino mata upu. Mo le atina e le ola o uina, le puipuinga ma le soifua manui o whana witi o le Pasifika, le Pacific Early Childhood Development Summit, wa whiriwhiri e le whalaptonga malo au whatasi, le olo ngafa ma porkalami mo le atina e o whana witi le larolangi le UNICEF, le tamaitai sa avea ma tau salo le atunu, whapea le Pasifika ia moe moana sa whatoa swanki, e avea mo lato ampasa i le Pasifika. O se tofinga e tau avea i e moe moana le whaalawi loa o porkalame le UNICEF, mo le si tia mre una i o le atina e o whana witi i atunu te tasi. O le te tai o le tātu malo le fionga le tamai te ipālemia, le fionga fia me naomi mata afa, na ia te talalo ia lea whaata singa tele, o le teimi mua mua o tali malo ai Samoa le nei fōn tanga, sa masani o le atunu lava o fiti e tau waufi ai. O le sosaiete lo ia lo tātu utunu, o tau nu ia i se wha sea wha sanga ini lo ia te lavou se to'lua, e mafua i se TikTok na la whaia ma wha asara lau, i lunga o le apio fōringa, ma o lo wha tūtua i se wha ngau le maria o ia lo ia i le wha masinonga. O lo ia to'lua na whaia le TikTok e ngā ruru e le official le lo ia siri le malo, ma ua mai o na whaia se wha salanga i le lo ia siri, e pe na lipo tia na wha malo lo le tu mau le tasi o lo ia, e au noa ma le maua o se totongi. Pei tai na ofisiring ia se lo ia sini a lo a vene ima Palestine, o le sosa iete a lo ia i lo tātu o tanu, le sunga ia Alex Sua, na ia whae lo ai watu ina atu nei le council a le sosa iete, o le tu tino le sueina le wha sea, ma whaia se whae unga. O se ofisa lo ia tu maoti le tunu o le awhina wina mori a ngā leo leo, whasanga le tamaitai o Lise Marie Schmidt, ina wale ma whaia ia leo leo na whina wina, e mafua i se so tanga wāwāla lata o leo leo manisi o mōri mau, mō le tu tangi. O le asuru o le vāia so nei na toi wāla uai mōri anga o le nei mata uputau whaamsinonga, ma o leo o whaatula ngaile so tōru o le masina fōwa uni, e toi whafonga i nai mai e tatau, ona o atu i le wāla aunga leo o whaamautu uma mōri anga leo leo. O mōri anga ia e mafua i le tusi na avelise i le ao le malo, whaapele tusi, i le lo ia siri alo tātou malo, na whaelo aini tua inga i ni aafianga o le tamai te ipāle mia, i le maliu o le tamai te ipolofesa o Dr. Caroline Sinavaiana Kabat, o le angai o inga soli tu la fono lo o mori ai e leo leo le tamai te itusi solo, ma talafatu i apapali i sia fi keaul, e peo na nofu tau fi ai le vai ngā leo leo le teminei, tanu mai le masina o meo le tausanga o mawae. E le tu inatu se tali alise i mori anga, ai o te maita i lo ia i a tania to i loa, ua tula i nei mō le ua mō lia. O le tōru sifurwalu tau sanga ua mawae na asiasi mai ai i Samoa. Le unungali i mai me le pone i Australia o David McCarroll Williams, la tele i vai ai ni fale te i tonu whunga fale. O le lava inga le tau sanga e awhi se lau walu lima na malanga tāwha whao mai ai, i se meri lau pasese, mana nofu ai mo le wha aso le la honeymoon, ina uftoa uma no whaapa ia le sakala meta o le whaipoiponga. O le atau sanga na mua i asiasi mai ai i Samoa,
Sa tele ina sa vavali tangata wai le to tele ni se yei ni ta vale. Se ia vanga na pasi sa malangai. O le taimi nei na ua toi a whelo tātou wa tunu e leo runga li. O te lele swinga I whale maa wala o whewa inga, ai mai se wheso ta inga. Pei tai o le la mori mau, e le o suia lava o lo tu mau, winga tau Fiafia ma le alofa o tātou tangata. O le meri lau pasese o le Norwegian Sun Cruise Liner, sa whea pia I le asorua le vahaso nei, le ana toi malanga asia si mai ei lo tātou wa tunu o David McCarroll, ia mao se fiafianga lea ia I la ua, o toi wha manatu le talavoa leo langa sa iai, ina ua fito a wha ipo ma tāwha mai I Samoa, ina tōrus furu walu tau sanga taruai. Ai o leo ua toi wa aima sida sida le au le leima le mātanga o fia le tunu, ai ua mātutua le soifua. E awhe walu se lau de pase se le medi o le Norwegian Sun, sa awhea Samoa I le neiva yaso, o se tasi leo ala ngā tupe mai le atinae, o tangata tāwha mai I lo tātou o tunu. Tala nao le ne yaso,